положение хир йолчу. А вот эти гуры, они тоже будут прозрачными? Гуроны, гуронаш бу уьш, гури, гуронаш. Мор яьлла, 40 лет Ӏаш волчу, 2080 лет просто аш мор бохуш Ӏаш волчу цигахь. Когаш качать делаш этаж. Халиф, 70 коччу хир ю аьлла дара цигахь боху, хаза ца хезара суна. Цо Макрон ца кхетта, просто цунна дукха чӀогӀа и кӀай йолуш, 70 тӀехь коч хиларе, белизна видна боху, дукха чӀогӀа кӀай йолуш. ТӀаккха хӀинца представляешь, ахча яцара буй хьакхарчий. Хьо йогӀан вайн тӀелеттача, хӀокхарна вайн зударий гича, шаьш ялсамане кхаьчча моттам хир ма ду йоккхарна, ден докъа йогӀуш. Цундела бац те цара уьш кӀай бу бохуш описать беш, шайн ружа эхар бу. Кху шайн йоццаг юкъ, шайн йоццаг юкъ, именно женственность хӀунда дуьйцуш ю, ойла я, пайхамара 6 шо долу, 9 шо долу берашна тӀаьхьаваьлла лелаш волчу хенахь юкъахь йоӀ санна карор йий хьуна цигахь? Дела да, иштта и хан муха бийр бу, и оццул воккха саг ву, и оццул мажа а ян, и хӀуманаш муха дуьйцур ду, ма къаьхьа де ду и да. Булат, хьо реза вац и цуман? А? Дела, са ожиданеш иш яца, бакъдерг бакъ ду, Дела да, яца, суна цкъа а дага ца деъна. Ас никогда ойла а ца йина. Нормально, больше стагана лууш хӀума ду и. Акцент ца го цо еш йолу. Ца типично. Суна ца хаьа, цхьа бош волчу гучуваьлла хӀума дац, бакъдерг дийцича, цкъа и хӀуманна ойла ца йина, ас иза къаьхьа де ду. Не, до, семс гури аьлча дац, стагана лууш хӀумаш ма ду уьш, мо, къамел дан хи ца. Базар ма йийцалаш шуна, чуьра вадар ву шуна, цхьана цӀенна ва а бийхина, даккха ца йийца, базар ян ца гаьнаш. Халиф, со хатта гӀерташ ма вара ас базарах лаьцна, цигахь цхьа дегӀанаш царна обмен еш йий, муха базар ю? Обмен еш яц, хьо до аватар чохь санна чу волуш ву цигахь хьайн гӀуллакхана, ду образ йий, чу волу. Лаьтташ зудий, тегий образ ду. Тегнаг хӀун дан деза суна ца, зуда, там, специально, там, гӀуллакхана луш ю, хӀинца зуда хила локхалахь доцца дезаш. Ну, хьо вохуш, охьадилла дезаш ду. Короче, иш положение, боху, боху. Халиф, хезий шуна, хӀинца и фантази очень развивать еш. Вообще, и зуда йоцуш, и ша ощущение, и телмек яхти бесплатно. И вообще цуьнан участие йоцуш. Если на то пошло, ба, эза. Порно фантазия ши иш йоцуш, Ӏарбоша. Зударий ялсамани, зударий ши хир йолу ялсамани, гури йоцург, кхин ялсамани я ю церан, зударий буьйцу ялсамани, жоьжахатам, оцу жоьжахатахь берш зударий буй хаьара вайна, ша гахь бен, бохуш стаг воцуш, ша бен жоьжахатахь хир буй хаьа вайна. Вуьшта, я хьадис хуьлий иза, я шарӀица хуьлий, цхьанна меттехь яздина, и зударий хир йолу ялсамани, зударий цхьаннахь иштта буьйцуш бан а буй цхьанна меттехь, хаьа хьуна. Цхьа аз кху нана йиш, йоӀ хьахош, цхьа аз нана йиш, йоӀ хьахош, цхьа закон единственное, цхьана меттехь упоминать еш, цхьа хӀусамнана ю, иза и ду цхьана, хьо вокху массеран гӀуллакхаш листина, 2000 шарахь, 2080 лет, хьо жирой марадийтина, короче, хьо гӀуллакх листина, тӀаккха тӀекхочуш вац хьан цига. Короче, цхьана хьахийна, цхьана чохь дӀавача ну. Халиф, иштта хьахийна бу хьуна уьш, дукхаберш жоьжахатехь хир бу аьлла, иштта хьахийна бу уьш. Иштта, закъ суна. Хезий шуна, и 2000 лет аьлча, короче, хьо хьайн зудчунна тӀекхочу, хьо хала атта, прорываться деш через гури, через отроков, отрокаш ма буй. Свобода, свобода, сих ма вала, сих ма вала. Нагахь хьо вала а велла, и зуда кхечанхьа маре йогӀу, иза и цунах вовшах ву хьайн гуре ца вуш. Тешам бехк бу буй? Дукха сих ву. Сих ву. Хьо велча, и зуда кхечанхьа маре йогӀу, всё, ваьлла хьо, и кӀентий, и жирой буьсур бу хьо, вехкаш. Веза дӀа и. Представь, йиъ зуда яьржинарг вац. Иза шен йиъ зуда царна Ӏайго, нагахь санна шен леш хенахь йиъ зуда кхин маре ца йоьдуш, цуьнан царна ял дӀайолахь. Ну, мега, хьо пайхамар вац, хьо пайхамар ма вац, хьо пайхамар шена иштта ма гина. Цо дуьхьал кхаьчча, хьо стенгара вогӀуш ву аьлча, нана Зайнап дӀанисйина вогӀуш ву, стен олуш ву ма. Цхьаьнгге янза, цхьаьнгге янза долуш, ма ву, нана Зайнап дӀанисйина вогӀуш ву. Да, юха муха эла. Вай, зе, Кара цӀока йолуш. Да, цӀока. Медведи цӀока начала войной там газбалова. Да, дуьнен чу кхоьллина, са хила хилли цу Зайнапе. Мо дуьнен чу са кхоьллина хилли. И цӀа, и цинца, и гуш. Цинах хьадаьлла доьзалхо волуш хилли, бахара аса. Не, и цхьайтта зуда яц цуьнан, и велчий цуьнца хир ма ю, тӀаккха гурич хир бац цуьнан. Иза цхьа а маре ма ца бахани цул тӀаьхьа. Шиъ наложница цуьнан, иштта виъ лай ву, тӀаьхьа хьовсур деш бац. Цундела бац, уьш цуьнца хир бу-кх, бер. Не, цуьнца а не, массо а цуьнца ю, ас дуьйцург цхьа гӀийла миска вац, и цхьа гӀийла цхьа зуда яьллина Ӏаш волу цхьа миска вац, иза цхьа ший дагахь вогӀу води цхьана Иерусалиме чу а эккхий, гӀазотехь велла-кх иза цхьана агӀор, короче. А зуда йисана цунна, и зуда кхийча мо хьаяьлла. Зуда яьллинарг вац, цо йиъ лохь хьаяьлла-кх шена и зуда, короче. ТӀаккха и сага а ле, и саг хьан зудчун царни, ший кхаа зудчун царни, ший ялсаманехь 72 гури, 1000 юный отрок царни, короче, оццал толпа шен гонах яьккхина Ӏаш ву, а хьоьца царни цхьа а зуда яц кхийта, а гӀийла хала лелийна, и цхьа зуда а хьуна луш яц-кх. Потому что кхийчуьнга маре яха кхийна иза, хьо валлахь, хьо валлахь аьлча ший еллахь, ялсаман чохь малх хӀусамнана ю, тӀаьххьара ший марехь хиллачун, хилларг вуй цуьнца царни, ялсаман чохь хуьлу ший хӀусамнана. Цуьнга кхин особо выбирать дойтуш вариант яц цигахь. Первый муж царни хиллой, второйчуьнца хиллой, там, последнийчуьнца хуьлу шуьйра. ХӀара маре Ӏаш йолу дуьйцу бохуш ву со, и точно деш яц иза, ну, суна иштта со кхеттиг первый и маре хир, цо ялийна зудчуьнца хир ву олуш иштта. Суна, хезна суна. Суна последнийчуьнца ву аьлла еш ас цхьана, можно повторить, в принципе, хьажа ме дохьужур ву со. И 1000 юный отрок вац. И те шайн жизнь хир йолуш яц, яц, и чисто суна служить деш хир бу. А, дӀаваьккха цу юкъара 1000, 2000 ву, уьш 1000 ма вац уьш. А, дап аьлла 1000 юкъара дӀа ма ваьккхи. Цига воьдучунна чам дӀабаккха волуш ву. 2000 ма ву уьш. 1000 ву бохуш Ӏаш ма вара со уьш. Короче, и ша берш суна бечу Ӏийр болуш бу, буй? Иерусалим хьаяккхича баьхир дац, Иерусалим хьаяккха хьажа веза. Пока 1,5 миллиардиг хьаяккхалуш яц иза. Вай ца яккхахь, цига дахана. Цига ялсамане сатесниг вуй, цо вахана ца яккхахь, 1,5 миллиарда болу бусулба наха яккхалуш ма яц иза. Потом рейд в Будённовск и захват больницы, в которой находились женщины и дети. Наш народ никогда за свою историю не знал такого позора. Чеченцы никогда не захватывали в заложники женщин и детей. Он нанёс огромный ущерб имиджу чеченского народа. И дерриге дина даьллачул тӀаьхьа, цхьа бахьанах бахьана а хӀоьттина, Будённовск бахьана долуш, Дала иштта и бахьана а хӀоттийна, оцу кӀентий ка а даьккхина, тӀом сан переговораш дӀайоьлхуш. Цхьа бахьанах бахьана а хӀоьттина, Будённовск бахьана долуш. Цхьанна хьахош ма дац, цхьанна цхьа хьахо дац. Ас цхьанхьа ешна, силу скромности женщин церан ялсамане не описывается. И уду. Ну, суна цхьа цигахь иштта ешна ас, но ас оьрсийн маттахь ешна, силу скромности женщин их рай не описывается. Получается, церан хир ву цхьа 70 гурман. Имма ца хаьа, со деш стаг вац, ас иштта еш ас оьрсийн маттахь. Гугли тӀехь еш а, я Тори тӀехь еш а, мичахь еш а. Фу. Ду шуьга, Дела маршалла хуьлда, Ибрахим. Аца Тамерланас аьлла дерг, ас деш ца деш а бакъдича, но деш нах, цара суфиш белахь, салафиш белахь, массара иштта олуш хеза суна, иштта Дала, иштта ларам бина зударшка иштта дукха царах лаьцна хӀума. Ялсамани иштта цу чохь дагадуьйцуш дац аьлла. Цхьа силу скромности аьлла дац иза, силу, а? Женский обрезание церан сий деш еш хила хир ю-кх церан, оцу. Язйина. И важа яза ца деш, церан сий деш, важа описание ца язйина, но женский обрезание язйина цара. Цундела язйо хир ду. Иза Къуръан чохь ду моьттуш вац со язйина. И церан скромно, и тӀаккха ма чӀогӀа хила деза цигахь, и накъош дан а дара. И ше йолу, и хӀун ю иза? И хьаюьйцуш хилча, и 70 гуриш, хӀун яра сан. Ну, короче, и ю-кх и дом терпимости. И ше и хьайийцича тӀаккха и скромно, и вообще сийна цӀа ма ю цигахь хила езаш верг. 70 гури ю цигахь, цу тӀехь дерг вайн ницкъ хьадийцар, вайн хезар, чӀогӀа скромность ю. Цхьа нохчаш дуьххьара вайн и дин хьадохьуш, вайн и дин хаза деш, цхьа нохчаш юкъадаьккхина хӀума далахь хир ду хьуна иза, цхьанна меттехь яздина хир дац хьуна иза, вай эцу нохчаш жайнаш тӀехь карадахкар вара хир ду иза. ХӀинца и цхьаболу мальчикашна, безбородый мальчикаш, масса бу тысяча ву иза цигахь. ТӀаккха и гуришна безаш ян, короче, царна, иштта хир ду-кх и по-скромному, скромничать деш. Цу чохь бехк биллиш сиха волу шуна, чӀогӀа бухалуш, хала веха шу тахана. Къамел деш ву со. Цу чохь буьйцуш берш, как бы, кху дуьнен тӀера бахархой, женский пол бахархой бац, вроде бы, со кхетарехь. И гуриш. Вайна шун со стал. И хаттар ду сан, и юный отрокаш бац, берш нахана бийцина ма буй уьш. ТӀаккха, справедливости ради надо и юные отрочки сделать, кхетий, для женщин. Для женщин, чтобы ещё безбородые женщины были, кхетий шу. Не просто гурманы какие-то, мужики, но и другие женщины для женщин. Жемчуг сан тоже желательно. Кхетий шу. Или оцу Ӏеламнахе хатта деза олий, хӀума олий, Ӏеламнах, и толкование, оцу Ӏеламнаха яздинехь и толкование, и хьадис дерг, и жайна дерг, и шадерг оцу Ӏеламнаха яздина дац иза, обязательно цара олуш ма дац иза. Ӏеламстаге хатта деза олу иза, мел чӀогӀа дешна волуш ву. ТӀаккха муьлш бу те Ӏеламнах, дӀаловчӀина бу цара уьш, гойтуш бац цара уьш. Уьш муьлш бу, цхьа а вевза шуна Ӏеламстаг, вевзаш хатта, цхьа Ӏеламстаг вац цхьанна. Ӏеламстаг, масала, Салахь Межиев ву, масала, ну, по категории хьаэцча, с этой стороны, вай цӀахь, официально, неофициально. Дукха берш, Бола, там, Бола бохуш, Элстан же, Бола, Дела гечдойла цунна, цара жамаӀатчиг шу йира моьтту суна. Если я не Хида ву, ошибаюсь. Иза чӀогӀа деш вохуш хеза суна. ТӀаккха гӀала вара кхин цхьа Бола бохуш, шай тӀехь маьждиге рузбане лела волавелча, цо иза рузбане лелача сецира, Дела гечдойла, иза а воцуш ву. Шай тӀехь дуьхьал. И болалучохь жима волуш шен, ну, важа болам воккха, шайда жела дукха воккха стаг вара. Ну, и волчохь иштта шен жима волчу начинание цигахь и волчохь хилла цунна. ТӀаккха иза новр, масала, вай Нохчийчуьра иштта дешна нах хилла, старейшина хьалха хилла, иштта кхетабо уьш, Изнаури, Дауд-Хьаьжи, Изнаури, Жамил-Хьаьжи, Докки Жунайди. Цу Ӏелам нахаца никогда в жизни и санна долу хӀума хьахдичи, цара юьхь тӀе шеташ тухур яра хьуна, цара и хӀумаш никогда дуьйцур дацара, цара нохчийн Ӏадатца хьуна тӀедиллина долу пхи фарз дуьйцур дара цара хьуна, кхидӀа дерг шайга нохчалла яра цара юьйцург. Хезий шуна, и Докки Жунайда вайша ма хилла кху чу, дешна нах, нохчийн дешна нах бойуш бу-кх всё-таки, суна бицбина моьттуш вара сан. Ас и ца хьахош, со кху чохь ладоьгӀуш Ӏаш дуккха а ю автор, хьо суна вистхуьлуш хезаш ву, Докки Жунайд, Изнаур-Хьаьжа. Изнаур-Хьаьжин гергара нах бу кху чохь, уьш бос дуьйцур дац. Уьш хазне санна чӀогӀа мощный дешна нах хилла аьлла хеза суна. Ара хьан церан жайнаш ахь тахана дешчи, церан жайнаш тӀехь, тахана ахь церан жайнаш дешча, ахь бусулба дин чохь хьадис дуьйла, кхидерг хуьйла ахь дешча, цхьа хӀума цу тӀехь схожий хӀума дац, цара цу тӀехь хьахьоьхуш дерг, цӀена дерг, хаза дерг доцург, церан жайнаш тӀехь дан а дац. Цуьнан йоӀа, оцу, цуьнан лулахь Ӏийна ву со, Изнаури йоӀ. Иза цхьа ши шо, кхо шо ду, и дӀаяьлла, Дала гечдойла цунна. ТӀаккха уьш действительно дешна нах бара цара вайн, цӀена дерг, хаза дерг дара цара вайн хьоьхуш дерг. Я хӀара хӀун ю ца хууш, и газа чу и аьлла, салам далар деза ду бохуш, и къамел динчул тӀаьхьа галдаьлла ду вай шадерг. И хьалхалера дин хилча тахана хӀокху чохь вай деш долу къамелаш дан вай дахьар дацара, Делах дахьар дацара вай хӀара къамелаш дан. Вай, Макрон, а деш юкъа дала. Вай цу тӀехь кхиъна ду-кх, оцу Ӏилми тӀехь. И ду бо, и дин ду-кх вай, кегий вай дайша лелийна дерг, вай дерг лелочара, вайга кхаччалц. То вот тӀаккха вайна юкъахь, вайна, вай хенарчарна юкъахь, цу жимма уже разбил бела, разбил беш болуш бу. Цул тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение уже разъяла. ТӀаккха ду-кх ас шуьга, арахь дерг дуьйцур дац вай, вай цӀахь. Ваша шен ваша волчун, шен ваша волчу ша чохь воцуш веанийра аьлла, хӀун гӀуллакх ду, со чохь волуш, ва, хьан гӀуллакх дац со волчу бохуш, нах бойзар-кх суна цӀахь. Болуш бу-кх уьш, хӀинца а вай цӀахь бу-кх уьш. ТӀаккха вай олу, вайга баха ма ца, вайга иштта ма ца бохий, бохуш, хьоьхуш важа дуй, тахана оцу чохь вац иза, маркхетарий, Ӏадат дӀадаккха дезий, важа дӀадаккха дезий бохуш. Цара ладугӀуш нах ма бу, цара ла а дугӀуш, царна следовать деш нах ма бу тӀаккха. ХӀунда хьоьхуьйту цаьрга и санна долу хӀума? ХӀунда ца олу, тахьажахьа, тахана и хӀара хӀума дуьйцуш хилча, цхьаммо деш даго нохчичо хаза Салахьа хӀунда ца боху, кӀентий, хӀара иштта дац, вай цунна тӀегӀерташ дац, вай хӀара пхи фарз ду, кхидӀа дерг тӀеоьцуш дац, харц цӀе ю оцу АллахӀана тӀетосчиг ма ца олу цара, кхечу агӀор отмазка хӀунда лоьху цара, вайна отмазка а ца лохуш, боьха дерг боьха ду, цӀена дерг цӀена ду аьлла, хьан юкъахь бан къастам бу, хьан Дала хьекъал делла хьуна ца олу цара, цхьамма и ма дуй вайна, вай тахана вай кегош дерг и ду. И олуш стаг валахьара, тахана оцу динан луьйш стаг хир ма вацара. Каждый долу элпан тӀехь подписано ву со, цу тӀехь даг шадерг нийса ду бохуш, цхьа элп хийца йиш йолуш дац бохуш, дуьйцуш ма ду вайн тахана, хьалха вайга иштта ма ца дуьйцура, тахана вай цӀераш мел яхна болу вай дешна нах, и къамел дан ма ца дина вайга. Арабский, окхара буьйцуш болу Ӏелин нах, Фавзани, Сазани, Фалайджи, Мулайджи, хӀара хӀинца последний поколение ю. Царал хьалха дукха бала белла уьш, церан учительш иштта хир, цара Ӏамийна хьадала хир ду-кх царна уьш, иштта Ибн Таймин тӀекхаччалц, Абдул-Ваххабин тӀекхаччалц иштта. Да. Цу тӀехь тӀегӀо, короче. Уьш бу-кх кхара буьйцуш болу учёныш. Касири, бухгалтери, Ибн Касири. Хезна шуна, на самом деле, Турпал, перебить йира ас хьо, ваьлла. На самом деле, цара и ялсаман описывать яра, иза дика ду шуна, и дика хьадуьйцийла цара, и шаьш хьехам беш хенахь, вай нохчий хьехам беш берш. Цхьа жимма ларло шайн олуш долу дош дац, хьадис далахь, аят далахь, цхьа аккуратнича дан чӀогӀа, лишний раз, лишний информация ца яла гӀерташ. На самом деле, окху ваххабисташ хьабеш болу хьехам бац. Дика ду цара иштта хьадуьйцуш, потому что шайна цхьа иштта когах тапча тухуш санна вариант хета суна цара еш ерг. Вай дайша хьадийна долу цхьа хаза бусалба дин теша а ма ло хьуна цхьа иштта, дог царна теша хьо кхета, хьан дайша хьадийна долу цхьа дин царна, потому что цара хаза дог цӀандеш, можно сказать, если это изначально цӀена ца хилла, цӀандеш, цхьа вай нохчашца царна догӀуш дерг, цхьа чӀагӀдеш, хьаийцаш, цхьа пайхамар иштта хилла шуна олуш, цхьа жимма вайн реально вай кегий долуш хьалакхуьуш хенахь, и пайхамаран инзаре цхьа чӀогӀа саг вара иза, хаза саг вара иза, цуьнгахь долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, цуьнгахь цуьнан амалш пример для подражания йолуш хьалакхиъна-кх вай. Пока акхара хьа а баьхкина, короче, шайн ма хетта, короче, изложить. Ма хетта аьлча, ма дара ду цара дуьйцуш дерг, цу Къуръан чохь дерг мара дуьйцу цара. Цара вай дешна ала деза, кӀентий, гӀумнах хӀара хӀума вай тӀеоьцуш дац шуна, вай дайша хьадеаниг ду шуна вайн, вайн кхин совнах дерг дац шуна, и далахь дац шуна олуш, къонах ца вели-кх вайн деш, стаг тахана дийна балахьара, Дауд-Хьаьжас эр дара хьуна и санна дерг, Изнауро эр дара хьуна, Жамил-Хьаьжо эр дара хьуна, тахана дуккха а бу-кх уьш хӀинца бийца баьхча, цӀераш царна бийца баьхча, и деш нах цу заман чохь хилла болу. Цара, хӀинца ахь цаьрга и санна долу хӀума хаьттича, хьерам ца ваьлла, дера ца хилли, и санна долу хӀума муха хир дара, и санна долу хӀума муха хир дара аьлла эр дара хьоьга, а тахана иштта хилла, иштта хиллехь тӀеэца деза ахь боху, кхетий хьо, и ду вайна юкъахь долу дов, и дов ма дуй дерг. ТӀаккха Макрон, со нохчи ву со, бусулба ву олуш беттехь, хӀинца бусулба ву со, тӀаккха нохчи ву со бохуш, нах бевлла вайна, лицемераш бу уьш. Макрон, Дауд-Хьаьжа, Дала гечдойла, Бухун-Юьртара вара ахь хьахийнарг. Ацерца ВантӀаро вара, дика стаг вара, Дала декъал войла, Дала гечдойла вара. Тахана дезачу дийнахь цунна хьехам, цо хьехам беш, маьждиг чохь адам ца гуллуш арахь, цунна хьехаме ладогӀа нах боьлхура, до того дика стаг вара, Дала декъал войла иза. Мичурин посёлкера вара иза, уьш цара ЦӀонтаро вара иза. И вай Бухун-Юьртахь ма вара иза, тоже вийна моьтту суна, я ца хьавийна, ца хаьа суна, жамаӀатчигаш вийна, я аскъаш вийна, дага ца догӀу суна. Мичурин посёлке дуьххьара маьждиг чу ваххабисташ баьхкинчу хенахь, коьрта хӀумаш етташ, Мичурин посёлкера маьждиг чуьра даьхкира-кх уьш, Дауд-Хьаьжо, чӀогӀа ларло бехара цо, чӀогӀа цо дийца а дийцара, хӀинца тахана хӀара хин долу хӀума дийцина хӀумаш ду-кх хӀинца суна, вот, хӀинца тахана вай дуьйцург хезча, цо цу заманахь, цо бина болу хьехам царна ду-кх хӀара тахана вай лелош долу хӀума ду иза. Цунна хаьара хӀара хьанна тӀе догӀур ду. Шу гергара цхьа а Хьаьжа цӀа вахча, иза цигара хьавеча, цунна цхьа молчание, цунна цхьа иштта хьа ца ала гӀерташ, ала ловш, но хьа ца олуш, цхьа реакци гиний шуна, Хьаьжа цӀера цӀа вийна волу саг вац. Мел чӀогӀа иза бусалба дин дезаш валахь вац, цхьа цигара хьавеча, короче, цхьа шена гинарг дийца а лов цунна, но цхьа дика дагмем ца дийца гӀерташ, цхьа иза гина суна. Почти мел волу тхан гергара саг вац цигара хьавийна волу. Муха дара цига, хӀун дара цига олуш, а дӀахаьттича, цхьа кхо-йиъ фильтр наложить йой, коьрта чу обдумать дой, ответ дац, цхьа юккъера доккхий, хӀа, иза хаза дара цигахь, олий, цхьа важа а хаза дара цигахь. Цига шайна гина долу хаза доцург дац, и хьалха дуьйна и Хьаьжа цӀа лелла болу нах хьадийцинехьара. Цхьа намного атта хир дара, и хӀун меттиг ю, представление хир яра. А то цхьа замалчивать конфликт ца хилийта, цхьа Далла дуьхьал ваьлларг ца хила. Оцу баккхийчара ма-дарра, хьуна ден Макрон, хьан аьллехьара, шо атта хир дара, хьовса шайн тхо дахана хьадаьхкина. Цигахь дерг, шуна моьттуш долу бусалба дин разница йоккха шуна аьлла. Вайга шарӀ дезаш ву, шарӀ хӀун ду хууш вац, тахана хьо Европехь беш эр ду, сайн бойуш болу накъост ду бохуш, чекхдевлла ду тхо, массо цӀергӀа, массо меттахула чекхдевлла. Вай шарӀан дуьхьа дацара боху, дӀа жайга шайн кайф тухуш ву, хӀинца хьалха санна. Вай шарӀан дуьхьа дацара, суна шарӀ дезара-кх бохуш. ДӀадешахьа, хӀун ду и шарӀ, мичахь ду и шарӀ, цхьаннахь а де ма дац и бохуш, дац. Ӏаш бу-кх уьш хӀинца шарӀ дезаш. Вай шарӀ деша а деш, хӀун ду техьа, шарӀ боху, хӀун ду техьа, и бала бац церан. Хьалха йогӀуьйтуш пиво а ю, йогӀуьйтуш косяк а ю, дӀабохуьйтуш маха а бу, молуш молха а ду, жайла кайф тухуш бохуш, шарӀ дезаш бохуш. ЦӀена Афганистане бохкуш бу-кх уьш, тӀаккха Афганистане дӀабаха безара-кх декъаза ма-бовларш. Цара тӀе бесплатно Австрехь телефон номер эллера цу ИбрахӀима, хӀинца волуш ву иза, и Австри кертахь, Страйкерхин кертахь ву иза, цхьа адвокат волуш, юрист волуш, цхьа афганец. Цхьа а проблема йоцуш, цу Афганистанехь квартира а хуьлуьйту ша, сразу афганский кехаташ хьало ша, хьан веанчунна цига воьдий хьо бохуш, даже суна предлагать деш вара-кх иза. ТӀаккха дезаш верг цига дӀаваха мегар дара, нохчийн халкъ хьийза а ца деш, нохчийн халкъиг гӀуллакх доцург а ца дуьйцуш. Шена дезачул, шена езачул метте дӀавахчахь ма волура иза. Тахана юха а вай кийча дуй вай бохуш. Дац, дац, вай кийча дац, тӀом бан, тоьар ду. Вай хӀинца ручкица, листокаца бийр бу. ХӀоккхул хӀаллакдича тоьар дац вай. Тахана 15 ду, 14 тысяч ву, вийно и жима стаг. Каждыйчун кхоккха доьзалхо дуьнен тӀе ваьлча, 50-60 тысяч халкъ ду хӀаллакдиниг. Уьш 14 тысяч вац, 15 тысяч вац. Минимум 50 тысяч ву уьш, а могло бы быть и больше. Тахана вай семьяш а нохчий всё равно дебаш ма дуй вай. ТӀаккха хӀокхара и ялсамани а юьйцуш, оцу ялсамани дӀахьежош ду-кх и бераш, и хаза, и ца хаьа суна шен яхь, юьхь егам, цу ялсамани ваха гӀертар вацара, нохчичо суна хьан хетарехь шен ялсамани жоьжахатин хьайилча, жоьжахати чу гӀур ву-кх жима яхь йолу нохчи. Оцу ялсамани чу ца ваха, цара юьйцуш йолу ялсамани ца ваха ма вур ву, по крайней мере. Вай дайша йийцина йолу ялсамани ваха мегар дара. ХӀунда аьлча хьайн нана гур ю хьуна, хьайн дӀаваьлла волу да валахь, деда валахь, деваша валахь, хьайн безаш болу нах гур бу хьуна, хьайн дуьненахь газбеш гур бу хьуна. ТӀаккха оцу ялсаманин сатесна хила ду вай. ТӀаккха тахана хьан юьйцуш йолу ялсамани я ма яц иза, тӀаккха оцу ялсаманин дуьхьа муха гӀур ву жима яхь йолуш, ша нохчи ву бохуш верг, оцу ялсамани сатесна а муха хир ву, сан цецволу бакъдерг аьлча оцу хӀуманна. И вай хьалбина болу тӀом, гӀазотти, шариӀатти, цхьа тӀетаса гӀерташ санна хийца суна, тӀекхосса гӀерташ санна. Цхьа яц оцу тӀеман цхьа Ӏарбой значение тӀекхосса гӀерташ. Ас сайга хаьттича, олу цхьа а шариӀат дуьхьа бина бац и тӀом, Делан дуьхьа бина бац и тӀом, даже если на то пошло. Первый тӀом Делан дуьхьа бина бац. Халкъ освободить дан бина тӀом бу олу ас. Тут на двух стульях не надо сидеть. Либо Делан дуьхьа тӀом бина, а дин даржош. Вот, Дала дин ца даржадина, Дала дин ца даржадина, Дала даийтина Къуръан дац, Дала даийтина элп дац. АллахӀ ву, АллахӀ ду, АллахӀ, вай хӀума определение хила еза, тӀаккха ма французаш ву Дела, вай санна Дела олу кхара, хотя уьш копуркерш бу. А Бога вержа, кхеран Бог ма вац, кхеран Иисус вац, кхеран Бог. Дела ву кхеран. ТӀаккха, как это получается? Французашна дуьхьа тӀом бина хуьлу вай? Ца хуьлу, Дала вайна даийтина цхьа а Къуръан, цхьа а хаам бац вайна даийтина. Дела ву, Дела элча а ву. Нету там. Делан дуьхьа вай бина хилчи, вай нохчийн халкъан дуьхьа бина бу иза, цхьа а шарӀ гӀуттур ду аьлла, суна-м ца хеза, шарӀ ду, хир ду аьлла ца хеза. Тхуна, например, человек 200 юккъехь ламаз дан хууш, максимум а цу юккъера ваьккхича, ну, 20 стаг цу юккъера ламаз дан хууш хир вара. ТӀаккха иза и ламаз дан деш а дӀагӀуьттуш болу нах, хӀинца и Хаттаб веанчул тӀаьхьа, хӀинца иштта аьлла, цу хенахь буьйлабелира и ламазан дӀагӀуьттуш болу нах, ламаз оьций, ламазан дӀагӀуьттуш болу нах. Окончательно ламаз до бохуш, 6 августа долуш хенахь гина суна жамаӀатца ламазаш деш. Хьалхаваьлла молла а волуш ламазаш деш. Иза 48 часов ма деллехь, и молла воцуш а дисарх тхо. Хьалхара и ламаз дан. КхидӀа тхуна ламаз дан хууш вацара тхуна юкъахь. ду ала, къонахалла йолуш кӀентий безара вайн просто, кхин хӀума дацара шаьш чекхдевлига, хӀара иштта ма дара, вуьшта ма дара аьлла, признаться деш болу. Тахана хӀума дац, Делан дуьхьа ша лелла хилчи, ша нохчи халкъан дуьхьа лелла хилчи, жоьжахатахь вагахь вогур ву, бакъдерг дийци вагахь, всё равно хьуна цу, оцу Аллахо хьуна охьадиллина ду, хьан бехк болуш цигахь хӀума дац, хьо дуьненан тӀе а валале дуьйна дӀа 40 лет назад, ахь лелон дерг, ахь хин дерг уже дӀа а яздина, тептар юкъе хьарчина охьадиллина ду иза, ахь цу агӀор и даьккхичи, хьан бехк болуш, хӀинца ас деш долу къамел, даже бусулба дине дилчи, ас деш долу къамел ас деш ма дац, суна хьалхара хӀара къамел дийр ду ахь, хӀара дуьненан зама а йоккхур ю ахь, а меттехь дӀакъевлина ахь тептар аьлла, дӀакъевлина дуьненан тӀе ваьлла ву со. Сан бехк болуш хӀума дац, даже оцу ислам дин чу воьлчи, тахана шарӀе даьккхичи, сан хӀун бехк бу? Суна хьалхара уже Аллахо решить дина ю-кх сан вопрос. Делера деана дац, цхьа хӀума Дала вайна хьекъал делла, ши бӀаьрг белла, вайн и Дела хилар вай теш ду, хӀаваъ дерг, кхин дерг вай массо а хӀума Дала кхоьллина хилар вай теш ду. ТӀаккха корта бу-кх хьуна, хьекъал ду-кх хьайн, Делахь муха ду техьа аьлла. Тахана вайн Дела гӀо дан вогӀур воций вайна хаьа, хӀунда аьлча вай багина болу, оцу чу а бахкина, оцу конюшни чохь багина болу нах, Аллахах ца тешаш бара уьш, Делах ца тешаш бара иза. Ва Дели, орцахвалахь бохуш, мохь ца биттара цара. Я Аллах, орцахвалахь бохуш, мохь ца биттара цара. Байа ма байара уьш, бага а беш, дӀа ма бегӀара уьш. Цхьа а цхьаъ ма ца веара царна орцах. Вай циц вийна волу 350 тысяч стаг я Делах ца тешаш вара, я Аллахах ца тешаш вара. Уьш а ма байа. ТӀаккха тахана кхетам хила безара-кх адаме. Хьуна делла хьекъал ду, хьан хьекъал царна чекхвала везара-кх. ХӀинца потихоньку хьан гучудолуш ду яра, Ӏумар мо къонах саг хилла, хӀу иза, Ӏайша маша хилла. Дуккха хьан гучудийлаш цхьа интересный факташ яц вай нохчийн къоман цӀа хеза йоцуш йолу. Массаьрга дӀахазийта дезаш факташ ю ерш. Факташ аьлча дийцарш. Йоза, вот йоза. Йоза кхуза чуболчарна, керл-керл чуболчарна, короче, информация дӀахайча, цара цхьа жима ойла егу. Кхин дукха ойла а ца еза цига, чтобы цхьа тамашийна хийта дуй. Даже ойла а ца еза цига. Эмоцеш юй, хьан чувствош муха хуьлу хьаьжжина ду цига. Хьуна дегаза хийта, значит, цхьа жима хьуьйцу догӀуш дац иза, всё. Вай хьехам бечара ца дуьйцу, хотя бы кхуза группа чу ваьлла, диа группа чу ваьлла. Хезарг ду и бакъдерг маца хеза. Кхетачу маттахь вайна яза дина, амма хӀара ду, хӀара бакъ ду аьлла, охьадиллина ду-кх иза. Тахана гӀазкхийн маттахь деша йиш йолуш ду иза. Тахана чу а ваьлла, дуьйцург дош ца хеташ шаьш далахь хотя бы и деша къонахалла тоъа еза царна. Деша а деш, Делахь хӀара ду техьа хьо наха дуьйцург аьлла, вай кортанаш даха сих ца луш, хаза чу а ваьлла, цу тӀехь дерг вай дуьйцуш дацахь, коьртанаш даха мегар ду вайх, эхь дац вай коьртанаш даьхча вайх. Если цу тӀехь доцург дуьйцуш, оха чохь стаг валахь, цу тӀехь дерг доцург вай-м дац, шийгара хӀума дуьйцуш, оха чохь цхьа даг суна-м ца хаьа велла, и дин шийгара дуьйцуш стаг. Перевод дина, охьадиллина дац, толковани, кхидерг, Ӏелам стаге ас хӀун хоттур ду, Ӏелам. Ӏелам тагахь бакъ бац, Ӏелам нах ву-кх суна, Ӏелам стаг ву-кх суна нохчалла юьйцуш, сайн пхи ламаз, ламаз муха дан дезий, марха муха кхаба дезий, гӀурба дан дезаш дагий, сагӀана хӀун меларий дуьйцург суна Ӏелам стаг и ву-кх суна. Суна кхин Ӏелам нах бац-кх сан. ХӀунда аьлча гӀурбано всё равно хьайн нах царна цхьа вовшах тухуш, цхьа праздник санна хӀума ду иза, цхьа хаза гӀиллакх долуш хӀума ду иза, хаза ду иза. Марха, мархи бутт, вай всё равно хьайн газ беш, шо газ беш юха шарахь, мархи баттахь бен ца гуш гергара нах бу вай, примерно, тахана телефон тоьхна хаа йиш ю иза, но хьалха уггар халчу заманахь говранаш тӀехь, шарахь цӀа воьдий оцу мархи баттахь обязательно дара вай иза, тунцхойца особенно къийсалуш ша-ша, нуц хьалха ваха гӀерташ. Оцу тун де, тун нена церан марха къобалдан ша-ша хьалхе кхача гӀерташ, къийсамаш долуш лаьттана ду вай. А тахана муха хир ду иза, кхо зуда ялае, йиъ зуда ялае, магийна юй бохуш долу хӀумаш, иза уже ойхьазло юкъахь, ойхьазло, гергарло дӀадоккхуш хӀумаш ма ду уьш уже. ТӀаккха оцунна ши ла а дугӀуш, охьа а хевшина, чохь молларчий а хилла, хьоьхуш Ӏаш бу, церан корта баккхалуш цхьа а цхьаъ вац. Уьш вуьйр ву олуш цхьа а цхьаъ вац. Ша верг вай дайа лууш ма бу, дехьаниг вай вен лууш ву, сехьаниг вай вен лууш ву. Вай цкъа деша а деший, оцу тӀехь дерг оцу бухане а хьажий, делахь хӀун дуьйцу те хьуна, хӀун ду те хӀара дуьйцург аьлла, деша а деший, тӀаккха баккхийша, корта баккха, тӀаккха шайн дагадогӀу ца догӀу хьовсийша, нохчи валахь-м догӀур дац хьуна. ХӀокху чу а ваьлла, ладогӀале хьалха цхьа, например, ши бутт хьалха хӀокху чохь ладугӀуш кхоьрара-кх со. Ва нах Дела, хӀара нах Делах бевлла адам ду-кх хӀара бохуш, ойла еш, ладегӀна аса. Тахана Делахь хӀун ду те кхара дуьйцург аьлла, сайн язъеш долу хьадис сайн, хьадис иза ручка тӀехь дӀаяза а деш, листокаца дӀаязъеш, юха дӀа чу волуш, юха доьшуш, доцург ца карадина-кх суна, кхин ирчам карадина суна хӀокху чохь дуьйцучарел, Пхьармато дуьйцучул а, цо халифо хьагойтуш, хӀокхо хьагойту иза ша ма-дарра, дуьйцучара дуьйцург. Тахана ахь дешча кхин оьзда доцуш карадо хьуна иза даже. Даже и дуьйцуш а хӀокхара мелла а цӀандина дуьйцуш ду-кх иза. Оцу Пхьармато мелла а цӀандина дуьйцуш ду-кх. Представь, цо дуьйцург нохчийн матте а даьккхина, нохчийн маттахь цо иза дешча муха хир дара иза. Хьажа веза, дин диц ца боху, цхьамма а шен дин леладе, нохчи а хила леладе, хьан нохчи а хила ахь леладахь, хьо всё равно хьайн нохчалла хьалха дилахь, дин хьалха даккха а ца гӀерташ. Динан довр дацара, и далахь довр дац иза. Но хьан нохчалла ахь дай, ахь нохчалла довр ду, нохчи а бовр бу. ХӀун довр ду вай? Тахана дуьнено лара а лоруш, дуьненна а деза а дезаш, къам дац вай, вайгара пример а веш. Хьуна бакъдерг хаалахь, нохчаша бусулба дин дитахь, хьо дуьнено а дуьтур ду-кх и бусулба дин. Бусулба нохчи хилар бахьана долуш лаьтташ ду хӀара бусулба дин. ХӀунда аьлча нохчаша санна хазий, оьздий и лелош цхьанна меттиг яц. Ваьнначу ван лийча а лийчина араваьлча, юха а кхузза оцу меже тӀе куьг хьокхуш, юха а ламаз оьцуш Ӏийна бац вай дай, вай ламаз деш верг, иштта дац вай, инца и ламаз дечо иштта деш дац и вай нохчаша. ХӀокхара бисмиллахӀ аьлла тӀе а вахана, хьайн харт аьлла, дӀачекъваьлла, мача тӀе гӀо куьг хьаькхна, хьайн дӀа а хӀоьттина, миччахь лаьтташ вала хьайн ламаз а деш, хӀокхара атта даьккхина, вай-м ца дина иза, оццул атта ламаз дина, суна-м ца войзу цхьа а цхьаъ. Пенах хьехалуш ламаз эцаш нах а бара. Цхьа любой латта дац, цунах хьакхвеллачарна ламаз эцаш, короче, цхьа эманаш юкъа девллера, царна юкъана вай нохчий тӀехь ма ца кхуьу цара лелошчунах. Вай нохчий юкъахь бара уьш. Пенах кхуьуш. Бевлла бац уьш, после Первой войны тӀом конец иштта, конец дуьххьарлера тӀом бара цуьнан, иштта тӀом чекхболучу хенахь, вот и тӀом дӀабаьлчи. Ду иза, дуьххьара тӀом баьлчу хенахь, тӀом боьдучу хенахь, и хӀумаш дан ма дац вайна юкъахь, и хӀумаш даже хьуьнахь Ӏаш хенахь, шайн паьтта йоккхуш, шайн йогӀучу, косяк йогӀуш, шен дечу, шен кайф тухуш, шайн вовшах ду, приходаш еш, шайн. Просто единственное, хӀун дара, къаркъа а мелла, тӀам юкъа воьдуш кӀант ца хаавелла суна цкъа а нохчи, мелчи а, маламаш а отрезвить дина, гӀала шайн дӀа а боьлхий, садоӀа бахча, шайн гӀалахь, примерно, шен са а вери, ну, трезво хьан вора, мел таг ца валара, хӀунда аьлча оцу гӀазкхех мел болчарех а, охьавоьжча цунах йогӀуш йолчу къаркъана хьожа, и шайн квартал, къаркъана хьожа вора оцу дакъах. Ткъа Делахь иштта цхьа бехделла оццул боьха хир ду-кх вай дакъа а олий, оцунах ларлуш дала, мала а мел тӀаме вахар, и отрицать деш дара единственное. Ну, йогӀучу комал йогӀуьйтара, йогӀучу важа йогӀуьйтара. Цунах хьожа ца йогӀун дела, хьожа йогӀуш ца хиларе, мала мера а хила хир дара-кх, может быть. И дара аьлла, юкъахь вовшан тешам боцуш дацара, ямарта а бацара. ТӀаьхьа бевллара, ямарта нах бевллара, дӀавоьдуш хийла, тӀаьхьа автомат дӀаяккхо, виъ хьалха а волий, тӀехьаш гераш тухий, ве а вийна, гераш дӀадаьхьна меттигаш хаалора цу хенахь, кхин дуьххьара тӀом болчу хенахь. Вайн юкъе барт бохо, юкъе яхкина шакалаш цу хенахь яра, бакъдерг аьлча. Ну, в общем, йолу положение ша верг нохчи вара-кх цу хенахь. Керла тӀебаьхкина ма го суна кху чу чат чу хатта интереснаш дийца кху чу болуш бу шуна хатта вопрос дала. Первый кху чу ваьлча са дара дукха хаттарш, ас хаттарш царна заваливать вур массо. Здесь собрались только ждуны и молчуны. Слушай только. Кто собрались, ца хезара суна? Ждуны и молчуны. Ну, цхьаверг хатта, цхьа эхь хеташ хила мега, это цхьа эхь хеташ верг хир ву. Хаттар делла, шен аз довзарна кхераш верг хир ву, суна первое время чӀогӀа нагрузка хуьлура вистхила, потому что суна сайн цхьа мало ли кху чу войш цхьаьна нисвелча, ла ма ца лой цхьаьна аз довзийта яккхий хилийта. Маршалла ду шуьга. Призываш ма яц цхьана, у агӀо еш. Призыв яц, отзыв йоцург, цхьа а призыв яц кху группи чу. Цхьана стагана кхерам болуш хӀума дац кху чу дуьйцуш дерг. Маршалла, торнадо. Скажет, тот сеет, кто слушает, тот собирает, бохуш Ӏаш хир бу хӀокху нах. Муха, торнадо, вай муха элира? Там Муцураева олуш цхьа илли дацара: кто скажет, тот сеет, кто слушает, тот собирает, бохуш. Суна мел хазахета Макроно дийцича чӀогӀа и зама дагайогӀуш. Макроне ладугӀуш хир вара со сутками, бакъдерг аьлча. Дела реза хуьлда хьуна, Макрон. Цо дуьйцуш хьайна дагана догӀу, цо хьайна хилла долу хӀуманаш цац. Цо кхин хьан дуьйцу, вай лун догӀур ду цуьнан. Дела реза хуьлда шуна оццул тешам суна баларна. Просто больницехь ву со, иштта лоьраш чу богӀуш, ара богӀуш, цхьа иштта постоянно, иштта вистхуьлийла, ца ву ладугӀуш, постоянно ладугӀуш Ӏа со цхьа. Пока цхьа метто шу бахкара, больница чохь ву со. Дела реза хуьлда шуна. И хӀума аса алийна, цхьа нехан керта а вуьйна, тӀехула тӀекхидуьйтуш. И хӀумаш долуш дара, уьш хӀума хӀинца а ду, цхьацца йолчу хӀинца лелош ду хӀума уьш. И хӀун ду? Скоро, бакъдерг аьлча, в скором будущем дӀадийр долуш хӀума ду и. Поподробнее объясните, Гали, и хӀун ду? Люди просили у Бога дождь, чтоб Бог, короче, ниспослал на землю дождь. ДогӀа доьхуш, тӀехь чу баханчу, тӀе ваханчу хенахь кӀеда дӀахӀоьттинчу, цара ара доккхий, цхьа воьдар хи дина туттар, и шийла а хуьлура иза. ГӀунчуьра хьан ве- Адаман тӀедоттар хи. Бераш хилар, бераш хилар. Гали, царна тӀе, не по порядку, Гали тӀе доьгӀна, догӀа доьхуш дац. Цара ара бу, тӀе хи дуттар. А конфеташ хӀума лора. Хьо чӀогӀа гӀийла хир шуна, чӀогӀа яьккхина йолуш яц, микрофон чу ца дийцахь ца аса, дика яц я. Хьалха йиша, марша йогӀу. Нептун бохуш праздник дуй. ТӀе галий кхуссий, и ведар хи тӀе кхуссий, шоколаш гонда ваха кхуссий, бовдий дӀабоьлху. Нептун. Кхетий? Да, да, иза. А мац хилла и? В каких годах? Постоянно это даже и сейчас у нас в некоторых местах люди делают. Вот недавно, пару лет назад буквально я видел, ходят дети, обливают их. Это сохранилось, где-то забыли. Дийла хино даьхьна долу, адам даьхьна долу, Делиг а ца доьгӀар, Аллахиг а ца доьгӀар, хино адам даьхьча, хийла нана гина-кх суна. Вахуй, ва хин нана, хьан лохьа сан доьзалхо, ма ваккхахьа иза тӀепаза, ма вайахьа, дакъа доцуш ма вайахьа, ва хин нана, хьан лохьа бохуш. Оцу хин наниг хьан воьхуш, дукха хеза ву со, со оцу хин йистехь Ӏийна а ву со, доккхий а дара тхо долчул хьадогӀуш, оцу Орган хи тӀера хьадогӀуш ответвление яра иза, водопад йолуш хи дара иза. ТӀаккха оцу хино, оцу хи йистехь Ӏаш волу, хӀинца тхо долчохь Ӏаш волу цхьа семья яц, хино доьзалхо вахьаз. Я велла, я ваьхьана галваьлла, цхьана агӀо, цхьа агӀо йоцуш, оцу хин йистехь Ӏаш болчарах цхьа а адам дацара, сих-сиха оцу хин йистехь суна цу заманахь гора кхин нах, хин наниг шен доьзалхо хьан воьхуш. Цхьа Аллахьиг ца воьхура, я Делиг ца воьхура. Такие красивые традиции. Макрон, а, бах. Да. Ва хӀун яра, тӀом болчу ханна Аллахе кхайкхар, Деле кхайкхар, Деле кхойкхуш нах бар. Устазаш, эвлаяаш кхойкхуш нах ма бар. ХӀунда бар? Цул боьха хӀума со йолун дера. Ас сайга устазе кхойкхур ву, сайн Деле кхойкхур ву. ХӀунда? Цунна доӀан, цо доӀа дийр ду, цунна са дуй хӀинца, мы не знаем, и велла, и дӀаваьлла и дуьнен чуьра. Делахь а надежда, вот с надеждой, ай, сан устаз, орцах валахь хӀара, сан гӀо болх хӀоттина, со Далла герга кхаьчча, со кӀезиг хӀума ю, но хьо Далла герга кхаьчча, Дела ойла а хилла, иштта цунна гергара стаг вара хьо. ТӀаккха ахь доӀа дича, цо хьан доӀан иштта жоп лур дарий те суна, орцах валахь бохуш. Иштта хилла ду и маьӀна. Шу эвлаяаш, устазаш кхойкхуш, шу зиярташ дина, шу хӀун динарг дина, шу Деле Аллахе ца кхойкхуш, цхьана деге ца кхойкхуш, шу устазаш орца доьхуш ду. Дац. Дац. Кхетий? Дац. Вай хӀун ю? Со хӀун ю? Со боьха хӀума ю. Таханлерчу дийнахь, 21-й век, электрический век, хьо солярке, къудуге зама дӀаяьлла, говре зама дӀаяьлла тахана, хӀун ю, уггар тоьлла машенаш ю. Дин ду, дин ду. Говри зама дӀаяьлла боху, хӀун къамел ду хьан? Говри зама дӀа ца яьлла. Дин хьанах олу вай? Дин, дин. Нохчийн маттахь динех хьенах олуш ду вай? Дин. Ну, им дин бо, ас говр ю. Ӏуьллу бусулба дин ду ахь боху. И тӀе Ӏатийчан со ваьлла, бусулба динне кхайкхий. Ислам ду. Дера, ас бусулба динне ца кхайкхина, сайн тӀе гӀо. Ну, бе ду иза, ахь бусулба говриг кхайкхина. Исламе ца кхайкхина, ас цхьана деге ца кхайкхина. Бусулба говрне кхайкхина-кх ахь. Нохчий дин, нохчий дин дуй, нохчий дин. АхӀа, нохчий дин, опять же, ас хьоьга хӀун боху? Ӏуьллу ас вай разборка ма йира, нохчий цхьа дош шина-кхаа маьӀне доьду, хьажал, бусулба диний, нохчий диний аьлла. Со сайн динца хилла-кх со, суна цхьа а кхин хӀун ала деза. Я был керст мотт бийцахь, японский суна ца бой, буддийский ца бой. Ӏедал, нохчий Ӏедал ду, нохчий ши охьадиллина, ши болх болуш Ӏедал ду. Бах со, да, Ӏедал, Ӏедал ду. Власть яц, да, Ӏедал, Ӏедал ду. Власть долу Ӏедал дац. ТӀаккха ас дуьйцург арабский дин ма дац, ас хьоьга дуьйцург Ӏарби дин дац ас дуьйцург. Сайн нохчий дин ду, сайн дайша сайга хьаделларг, сайга хьакховдийнарг, тӀе а лаьцна, гӀарчӀ а яьлла, хаза боьрша къонах хьалаваьлла ву со. А таханлерчу дийнахь церан разборка ян йолийша арабский динахь, дин ду-кх, сан дин, цӀена дин ду, как бы, сайн къам ду-кх аьлла, чу лаьцна ас, сан понятие. Такое было. Это мне так влили. Все вот куда ты б не пошёл, в садик, в школу, там, не знаю, в институт, в училище, хьо мичча ваьлча, бусулба дин, бусулба дин, бусулба дин. Бусулба! Ладно, бусулба аьлла. Дика волу, разница ю хаьий? И вай дайша бохучунна тӀехь берш буй, со нохчи ву, тӀаккха бусулба ву ша бохург вуй, иза и нах бу. Уже ли вай, ахь любойчуьнга, хьайн бойшачаьрга хатта ахь, юкъахь кхетар ву хьо, со боху. Цо хьоьга нохчи ву, бусулба ву ца олу цара. Дуьххьара бусулба ву, тӀаккха нохчи ву олу цо. Кхетий хьо, эццахь галдаьлла ду вай иза. Коьртани бусулба. Вай зударий чу гӀолин хан юьйцу ас хьоьга. Вай зударий чу гӀо. Ахь хӀун дуьйцу? Дера чу гӀо болий. Хьажал, дика волу, вай шимма дуьйцург, хьо метта чохь наха ладугӀур долуш хӀума ду. кегийчу наха духур ду, воккхачо духур ду, делахь кхара хӀун дуьйцу те аьлла, и хаийтархьама бохуш ду аса, хьо ца кхета бохург ма дац сан иза. Тахана цхьа а хӀума вай бехдеш, вай ислам дин бехдеш, оха чохь цунна хьада ца войза, хӀунда аьлча дан ма-дарра хьан доьшуш хилчи, если иза дан ма-дарра дийча и бехлуш и далахьа, изначально боьха ду иза. ТӀаккха хьан нохчалла юкъахь хилчи, цу юкъахь верг цхьана а агӀор ислам дин бехлур дац, цхьа а дин бехлур дац, хьо нохчи хилчи, хьо уже цӀеначу кхоьру гӀиллакхехь. Вай дай, иштта олий, тӀелаьцна волу стагига шарахь цӀа ков тухий, хьайн дай биц ма белахь, хьайн дай лалалахь олий, хьайн дай биц ма бе олуш хилла бу вай нохчий, кхетий хьо? ТӀаккха и хӀума вай нисдеш, цхьа шен цепочка, шен метте вай дӀахӀоттош ца хилча, нис ца ло иза. ТӀаккха аьлла-кх, ас цундела ма боху, вот, ахь нисбан, Дела реза хуьлда, Дела дуьхьа, мел нисбан. Цундела ма боху, вот, мы не просили, тахана вай бехке до, цӀахь хьо валахь. Хьо зиярте хӀунда вахана? Хьо устазе кхойкхуш ву. Деле, Аллахе хӀунда ца кхойкху ахь олу, Дела а ца олу, Аллахе хӀунда ца кхойкху? ХӀей, сан Аллах орцах валахь, хӀунда ца волахь? Аллаху акбар, хӀунда ца волахь? Хьо Дела воккха ву, хӀунда ца волахь? Как бы ихний Дела. А сан Дела ма ву цул воккха, сан Дела, сан дайша хьавелла сан Дела ма ву, сан даг чу. Понимаешь? Вот поэтому тӀаккха оцу Далла цӀена, со тахана сигаьрка ву, хьуьлла цхьа йоьда йохучун, сан хӀун ю, къинош хьерчош ма лаьлла со тахана, со боьха хӀума ю ма хаьа суна. Это надо признать, хьо мела боьха хӀума ю хаа ма деза хьуна. Цундела дуй, хьажа, хӀей, сан устаз, хӀей, сан, ой, хӀун ю? ХӀун ю? Сигаьрка ваьш боьха хӀума хуьлу. Вай, ас сайн лоьхкаш баьххина, дера ю. Ас бег ечу ханна суна сигаьрко мел новкъа ло. Со лечу ханна, лечуш вуй со, цхьанах лечу ханна, кхаа-виъ тагах со цхьанна. Сан дыхание дӀаяьлча сигаьрка новкъа ма ю, боьха хӀума ма ю. Не, дегӀан ца юьцу ас, хьо боьха хӀума хуьлу бах. Он писать. Сан дегӀан боьха хӀума ма ю, сигаьрка ю. Дера ю, сан дегӀан боьха хӀума ю. ХӀунда ю? Малар а ю. Со хьуьлла даже йоьда йохуш зудабере хьаьжча, Дела хьара еларх бохуш, сан ойланаш хьуьлла могуш йоцуш йойла, лелаш валахь. Понимаешь? А вай ойла. Волк, ас цхьа хӀума ала, массо а хӀуманна шен цхьа золотой середина ю. Хьуна мала ца хаьа, ахь мала ца оьшу, оза ца хаьа, оза ца оьшу, кхетий хьо? Доцу от крайности до крайности дӀагӀерташ ца хуьлу, короче. Сигаьрка оьза хьуна тӀехь цхьа а дац, или хьо боьха хӀума хир йолуш хӀума а дац. Например, бах, дика ду бохург дац сайн. ДегӀан вредить до де цо. Ну, хӀора хӀума цхьа шен лело хиъчхьана, короче, да, шен цхьа золотой середина латтийчхьана, гений ца волуш, ас мун бах. Массо а хӀума шен барам бу, бара. Ладно. Да, и вай цхьа Ӏедал дуй вай, да, вообще, вай боху, жин доху, хӀума, да. Жин харцахь лелла аьлла, дӀо хӀума ма аьлла. Я имею в виду, вот как бы, кхин хӀун ала деза, я не пойму. Хьажа, аса ма хӀинца дӀо ваьлла, яхана миномет, снаряд чукхаьчча, цхьана ког лазийна, ах ког тӀера а баьккхина, зуда ю, некъа юккъехь ваьжна. Юха догӀуна, цунна хӀун орца хир дара те? И дӀо ваьлла, паника даьлла, вукху бер карахь дадийна беран куьйгах, пхьаьрсах осколкаш еттелла. Вай тӀаккха тӀаьххье снарядаш гӀуб, гӀуб, гӀуб олий дӀа хьачу хуьйцу. ТӀаккха догӀуна кема хьахьод, важа хуьлу, кхин хуьлу. И в этот момент оцу зударша хьоькхуш болу мохь хьахас. Ва усташ орцах валахь, ва усташ алар хӀун дара цу тӀе. Вай боьха хӀума шелахь, и усташ, и ойла еш, хаза Делан гергахь цӀена дин вай хьаьрчина къин хьаьрчош лелла нах ма бац уьш. Вай санна оза а уьш, вай санна мела а моьлуш, вай санна хьуьлла зинаш а деш лелла нах ма бац уьш. Они чисто вон шайн латур боцуш, и солярка дала меттиг а боцуш, боданехь хьа а Ӏаш, дийнахь малхехь а Ӏаш, Ӏийна нах ма бу уьш. Из-за уважения их они кричали. Я это видел. Аша усташка лаьаш хӀунда мохь бетта хьуьлла Деле, не Деле, цара, Аллахье кунцал мохь бетташ, бохуш, хеза суна и хӀумаш. Цунна баха ас, кхетий хьо? Хьаьнга ахь мохь биччи, хьо мохь беттала, орца деххала, орца далийша аьлча, ахь орца хӀунда доьху хьайга? Орца хӀунда ца доьху, эр ма ду соьга тахана, кхетий хьо? Эй, хьо тӀехваьлла дӀавоьдуш ву-кх со хьуьлла, там чу урс диттина вожинехь. Ваша, эй, сан ваша, орца хьолахь суна хьайга аьлча, соьга орца ма де, хьайн Аллахье орца де, аьлла, хьо тӀехваьлла дӀагӀур ву-кх хьо. Всё, и баха ас, кхетий хьо? Бехкаш доккхуш, Ӏуьйла и сакхташ лехьош, цхьа хӀума даккхаьрча, вай къомера цхьа хӀумаш лехьош, цхьа хӀумаш егош, я муьлхачу агӀор ноткъа чу юттур яра техьа. Суна ца, мича гӀерташ ву? ХӀун дан гӀерташ ву? И бара аса. Кхин хӀума дац цу тӀехь. Аса-м понятие юьйцуш. Нийса кхета хьовса, нагахь со нийса воцчохь, аша аьллачуьнга аса ладугӀур ду, Дела дуьхьа, Дела реза хуьлда шуна. Аса мел хаза ладугӀу шуьга. Аша нийса дерг олу, дика, Дела реза хуьлда шуна. Волк, муха ду хаьий, разный адамаш долу пачхьалкхехь цхьа универсальный решение еза. ХӀавва мелла хӀара бехам ю, хӀавва хӀара дин, хӀавва ламаз ца до, хьуна хӀара хила бохуш, цхьа всякий хӀумаш дац вайн юкъахь долу. Уьш дӀадаха деза. Молуш верг хир ву, кхидеш верг хир ву. Та, кхетий ас боху. Хьан немцой, например, шайн мала молу, кхидерг до, ну, алкоголь ца суна нагахь по праздникам молуш хилча, обязательно вутаг хуьлуш вац и. Со молуш вац хьуна, да, со хӀума защищать деш вац, ну, вообще албас. Со кхета ахь хьайн цӀахь волуш, цхьа а ца хууш день рождения я зуда ялийначохь, 50 грамм, 100 грамм дап аьлла, хьайн беснаш цӀе йиллалц. Цхьа стопка яьккха, хьо алкаш хир ву, хьо боьхам хир ву, хьо террорист хир ву, хьо убийца хир ву, хьо головорез хир ву, террорист, сепаратист, ша мел вара любой цӀе кхуллур ю хьуна. И хаьий? Вела кхо. Всё. Сигар кӀуш гайта, насвай гайта. Всё. Шайн луъург хьуна тӀедожор. Шен луъург. Сидят и как дети друг друга караулят. Ужас. Это что за привычка вот эта? Ахь и хӀун до, ахь и хӀун юх. Вообще какая-то инфантильность. Дела да, бакъ ду хьуна, действительно. Вовши контроль яр, и хӀума чӀогӀа ду вай. Цкъа а бала ца хилла, со кхечо лелош долчун. Цхьа сайн лично касаться деш дац, цхьа цо лелош дерг дац, цхьа со Ӏамо гӀерташ. Вот, вот. Цундела ма база дӀадуьллуш дуй. Суна тахана ахь лелош дерг-кх. Хьо сан доттагӀа ма ву, ас хьо бахьана, ас любойниг дац, гора вогӀуьйтур ву, ас вуьйр ву, воккхур ву, бохуш хьуна хьалха къамел дой, хьан кисанара, валан кафе гӀой вайши, олу сок-мок, кофе, хӀума, чохь жир бу, аьлла, вайши кафе ван, ваьшна чӀипалгаш дин, кофе, чай мел. Всё, дӀасавели вайша. Хьан кис дасдели. ТӀаккха ас хьо хьаставар ду хьуна даг чу доьжург. Хьажа со бахьанехь тӀехӀуттур ву бах хӀокхо. Делахь ма къонах ву, ма бошаме. Всё, аьлла, хьо цхьа кхин цхьана хӀуманна тӀехь. Юха кхана Ӏуьйранна, юха сарахь вовшах хаза ваша хӀу бахь. Юха оцу кафе гӀой вайши, ма хаза Ӏийр вайши. Давай, да. Воло. Капек цхьана хӀуманна ойла йина аша. ХӀинца вай цӀахь запретный ду-кх малар, да, цара. А я чё заметил, это Дагестан, да, ахча цигахь оьцу вайчара, да, санна молчо молкъе а динехь вайн карагӀочи, да. И нохчий чохь далара, и нохчий киснахь дуьсур дара и ахча, во-первых, да, а молчо всё равно мер долуш ду. И ахча хьарам ду. А? Нохчашна хьарам дина ду и? Хаьа, Дела, суьйлаш-м духкуш ду и. И хьарам ца дича, Ӏама ца е, слободни. Дато, и хьарам ца дича, Европе тумсо хӀуш бацар, и чӀай малар мегаш ду, хӀара мегаш ду, веш мегаш ду, возврат бохуш, и хабарш дийцина дац, вукхо тӀаккха. ДӀадаккха деза ша малар, аьлла, дӀадаьккхина, кхетий, кхин бала бош даьккхина ма дац и. Вай и хабарш йийцар, вай ваьш, и Балтовля йили, йили, йили дац. ХӀинца Дагестане дӀа а оьхуш, малар а оьцуш Ӏаш бу. О, со дукха Моздоке, Пятигорске. Аьллар лента, да? Дерг ба, дерг ба. Ленти чуьра-м со ара ваьлла, велла вац. Ара ваьлла, и коляска юьззина, и цхьа къена яра, и цхьа мечка, оцу Ханкала чохь цхьа синех хилчах тера дара, цунна цхьа офицерский зуда яра, и оцу лента чуьра, и ара йолчарна пекъар сайна и цхьа шиш къаьркъа а эцна, «Пожалуйста, сестра, поможешь?» аьлла. «Проблем нету, я тебе один ящик подарю». Цуьнгахь ма ю ялх, ворхӀ ящик, коляска тӀе кӀелваьлла. Машен тӀе а, паргӀат и араели. Хьан верзан баккха хьо камера чохь гучуваьлла, хьол ахь цуьнан шиш чу диллира. Ай, цо хьан да аьлла, шу диллина-кх аса, аса сайна эцна дац-кх. Хьан валла аьлла, и йолчу. Цо-м просто оцу и до дац, дӀабешира-кх оцу вай нохчийн бераш. Эхь ца хийтира-кх царна. «Пошли вы туда и туда, к вашей матери», баьхна. Кхин а, аша цхьа а ма аьлла, хьан чу хаьлла аьлла, тоьхна ши машен чу хаьлла, тоьхна со Ӏуьллу, сайн цӀа а вигина Ӏуьллура. Цхьа яьшка, ша эцна долу къаьркъа а деллира цо суна. Короче, цхьа жима ахча а деллира цо суна. Зуда яра-кх, яха а яха, хьере а яьлла. И цунна маьршо ю-кх сан Нохчийчохь паргӀат шена луъург эца а оьцуш, шен дӀакхехьа. Сан оьшур яьшка дӀаяккха бахьана, всё. Цул мегар ца мега цул бахьа. Дела да. Представь, цул мегар ца мега суна. И юкъадаьккхина, и закон бахьана, хӀинца хӀора шарахь маса миллион, суьйлаш шен дӀадуьйцуш хир ду вай чу кисдар. Ойла йилий цу бара. Дела, гӀаза. Бамба, хьо хезаш вуй? Шен Европехойша Ӏам ца Ӏийта, и тӀаьххьара лета дӀакъовлалц, и дуьйцуш, и дуьйцуш. Сих-сих хьадаш. Турпал, аша, мел аьлларг, аша ма делла, шу хӀинца дӀа а къовладелла, шу вообще, иман чу даьккхина, дӀахӀиттина. ХӀокхахь цхьа хӀума ду, аша кхунна тӀаьхье повторять до. Зато самогонка ду, гнать деш, самогонка ду зато. Хаза аппарат чу хӀунца. ДӀадо, вай ваьш вайн зедеш нах ду шуна вай, действительно. Суна хӀинца интересно ду-кх вай Нохчийчуьра чисто малар, хӀинца хӀокхахь малар ца хезча, тикий хӀума дӀа ца йоьдий хаьа шуна ресторан хӀокху аренца. И малар бахьана, мел йоккха вред хир ю, я еш. Малар, кола меттана пиво ма муьйлу, яме вахийчи. Дера муьлхха вино, тӀемо, че хӀума хо. Нахчий вара кхузахь, русский магазин хьайиллинера цо. Вначале малар мел дерг долуш, конкретно чӀогӀа воккхавеш Ӏаш вара иза. Юха цара, яра хьарам дуй, хӀун яздинарг дуй бохуш, дийцина, дӀадехкий, всё, кхин дан хӀума ца хилла, дӀайиркира цо и туька армянашна. Иштта ца вита-кх, дера яций, иза доцург. Аба, хӀокхахь вовшаш суна цхьа накъост ву, нохчий, ши ресторан хьайиллинера цо. Цу чохь цунна малар дуй бохуш, цу немцо бахара, малар ца хезча дӀабоьлхура, представь, да? В итоге дӀакъовлийзира цунна, типа, и хьарам ду бохуш, эцу чохь и охьа ца дуьллуш дац. Цундела и хьарам ду бохуш, кхечуьнгара дӀа а оьцу-кх вайчара. Да, то аса-м хӀокху Европехь дерг дуьйцу, хьажа, дика ду, ахь ма мала, дика ду. Ну, и немцочун дезахь, цунна мала де, цо всё равно мер ма ду, дехьа а вон, да, цхьа ресторанехь цо ца малахь, эцу кхечан хьа а вон. Накъост вообще цаьрга ла а хӀунда догӀу, я вот это не пойму. Шайна ца лаьцна чу ца баьхкича бовла кхочуш. ХӀун дагадо цара, вуьг ву цара, я хӀун дагадо цара? Абат, и ша ма ву зуда дӀакъовлаелча, ша чӀогӀа ийманехь ма ву иза, кхетий? Валлай, ца хаьа тахана. Ша вег Ӏарбой хӀинца бу-кх, Ӏарбой туьканаш ю-кх, ночной туьканаш. Массо а у-кх оша дуркаш. Ца дуьркуьйтуш, лаьттаг, дан хӀума ма дац цунах. Аба, хӀинца вай нохчий муха бу гӀан, кхин тема йоцуш санна, кхин дан хӀума доцуш санна, ша вег иза религиозный теман тӀехь ву, тӀаккха хьо чисто зударшка хьо хьаьжча, 10 зудчун юкъара дӀакъовлаелла йоцуш цхьаъ-шиъ бен яц хьуна, статистика иштта ю, ас на глаз хӀоттийна. Ша вег и хӀуманна тӀехь ву, хьо долу накъост цхьаьна кхетахь, религи ю юьйцуш, или и ца хьахош де долуш да дац, момент ца йолу. Трамадол тӀехойшина Ӏаш бу ба? Иштта. Короче, иштта цхьа тамашийна да. Цхьа базарш лелош ду-кх вай. Трамадол дуй, дуй? Трамадол, савдел трамадол, димедрол, трамадол, цо наб. Ӏуьйра Пятигорске, Кизляре, Дагестане, оьшуш шу яра. Реланиум, во, реланиум, дагадеа. Во, и таблеткаш даже подкидывать деш. Хеш ву. Ре, ре, ре. Суна цхьа накъост ву юьртара моллиг ва доьгӀна, и ипотека хьарам ду хьуна аьлла. Уже почти 20 лет живёт Россия, цхьана квартира снимать деш. Уже давно мог бы себе купить квартиру, хӀинца снимать деш Ӏаш ву. Дукха хьарам ду бохуш. Бага ма динера цхьа уже, мегаш ду ма баха ипотека эца. Вай, гучувалахь цунна хӀун ду? Ипотека трижды ваьлла езар ма ю цунна. Он дальше должен жить, выживать, шен снимать деш квартирка. Конечно, умный человек так живёт. 5 миллион ахча хьа ма яц. И хьан чекхдаьллачул тӀаьхьа хьайн карабой хьажа, хьайн накъостий. И чекхделехь, всё, хаьхкехьа цхьана эха шарахь. Всё. 5 миллион ахча. Эха шаре волий, цара шина-кхаа батте валахьара. Цара хаьхкина, хаьхкина дац, хьан дерг киснаш дац, дина хьан ипотека шайга, шен ден мера а яхийтина, ваха а ву. Всё, бац кхидӀа. Орца довлийша аьлча вац-кх. Хьайн АллахӀе деха. Кхузахь хӀинца балха а ма ца оьций, иштта дӀакъовлаелла зуда балха а ца оьцу. Массо а зе ду-кх вайн деш и цунна. Хьан клиенташ балахь дац цига нохчий белло вайта вариант ца хуьлу, царна яийта ца лаьа иштта зуда. Кхетий? Бакъ ду-кх аз. Цундела ша йолу зуда цӀахь болх беш ю, вовшийн тартиш йохкуш. Все кухарки. ХӀинца и бахьана долуш дацара, ас ца белча, бан болх бац хьуна зударшна, на самом деле. ХӀинца вай фирмехь болх беш бу зударий. Уьш ша беш, тера-мера цхьаберш вообще дац коьрте до, кога кхаччо цхьа деха цхьа, хӀун аса, нихабаш ду уьш, хӀун ду уьш вообще. Ойла еш Ӏаса дац, уже сайна неприятно хӀо суна. Уьш ша кхера ма ло тӀаккха. Не, хьажа, ойла, хьан даш юкъадалахь, ойла е, ипотека я пенси цхьаъ ма дуй. Тоже ипотека. И стаг могуш вацахь, меттахь вала, дика. Кхин хӀума дуьйцуш ву, ипотека юьйцуш вац со, вообще идеологи юьйцу, ешшо вред юьйцуш ву со. Например, хьажалахь, собаре, например, белло хьаяло еш ю, собаре, белло хьаяло еш ю, хьажалахь. Вроде бы хьан ненан хеннара зуда ю и. И хьан хьаяло йиш яц, цуьнан цӀийнда реза вац, типа. Кхетий? ТӀаккха цӀахь а еза йиш я. Сайн ненан хеннара зуда хьаяло йиш яц. Или юххе цхьа хаийна волу. Хьуна елла газель ю, рабочий. Юха балха дӀа ца Хьуна газель елла ю. Ай, хӀора урамера доярка хьа а оьцуш, хьайн чекхваьлла уьш ферме вахьа а баьхкина, конторе вахьа а баьхкина шайн балхаш тӀе. Хьайн чай молуш Ӏийча хьо ваьлла. Всё, уьш нехан зударий бу, ас и ма ца баха. И дац ас дуьйцург. Со реза вац, например, со меттахь валахь баьнна, ас сайн зуда балха арайолуьйтур яц. Сайн чохь са мел ду, со ара мел ло, араваьлла, мел ваьлла лело, ас сайн зуда шен чохь Хьажа, ваша, ой, хьажа, ялал ара балха. Балхара хьабалур безаш. Во-первых, баккхий зударий бу уьш, дац, кхетий хьо. Во-вторых, эс машена, там, минут 10-15 дӀаса буьгуш бац уьш. Проблема создаёт, и цунна кхетий хьо. Или айхьа бан беза хьайн боху, действительно, хьайн зуда айхьа та беза. Проблема. Хьо реза вацахь. Кхеташ вуй хьо? Да. Ахьа дийцира, уьш баккхий бу олахь. Уьш кегий балхьаре, уьш молодёжный, мехкарой балхьаре, иштта дийр ма дацара, и схьахетарехь. Уьш къамел баккхий зударий бу олахь. Ма ала иштта. Нехан зударий бу уьш, Ваша, ненан хеннара зударий бу, сан 30 лет бен дац, ваша. Сан 30 бен дац. Кхетий хьо? Молодой балахь хьо Ӏеса вала. Ай, уьш молодой балахь хьо Ӏеса вала кийча ву, галвала кийча ву-кх ахьа дийцарехь. Со хӀун дан ву Ӏеса вала кийча? Со сайн зуда бераш долуш стаг ву, хьан веза? Со сайн семья йолуш стаг ву. Нийса ца кхеттийта йо, просто цхьа шайн хилларг лелларг дуьйцуш ву. Ну, Не, хӀинца хӀокхо дуьйцу дерг хӀун ду хаьа, собар де, собар де. Нехан коьрта чохь дерг ма дуй хӀинца хӀокхо дуьйцург, на самом деле. Интерес яц уьш, къен балахь, молодой балахь, суна интерес яц. Вообще мне это не интересно. Уьш къен балахь, сан ненан хенара, сан ненан хенара. Подожди, он тебе говорит, как чеченки помогают Путину. Путин создал для нас образ террористов, а чеченки помогают ФСБ. Он про это говорит. Иза ца кхетий со, або. Говорит, но сан къоман зуда. Они покрывают, этим они помогают ФСБ покрыть. Со кхеташ ву баха ас. Уьш къен балахь, къон балахь. Они даже своих племянниц будут. Понимаешь? Я сколько их развозил по ресторанам сегодня, снимают в городе Грозном квартиры за 20 тысяч. Им от 7 утра до 12 часов, чтобы в ресторане там прислуживаться или быть поваром, им только дают 1000 рублей, и всё. А 1000 рублей хуй там просто цхьа сом ду-кх хьалхалера. Цхьа сом ду, цхьа сом луш лаьттош, уьш хӀора баттахь 150, 200, 250 тысяч шайн зарплата долуш, хьа а боху, эй, эй, хьо нисъелли, хӀара дуй, хьайн племяннице суна зало дийций, ма дийций, шу развоз, такси ю, хӀара Рафик ю, хӀара хӀуна Газель ю. Что это за жизнь? Люди мучаются, особенно женщины мучаются. Хьан йижарий, хьан къоман йижарий сегодня работают до 12, до часу, до 2, вторая смена, до утра, рестораны, хӀунда аьлла кафе. Их я развозил, я лично. Эхь дац и? Он говорит про ситуацию в Европе. В Европе долу хьал. А, в Европе, а? Да. Кхузахь нохчийн зударий помогают. И хьехош ма яц вай. Мы говорим, что в Европе массо а нохчийн зуда дӀакъевлина ю, и помогают ФСБ, понимаешь, этим. Путин нас превратил в этих, исламом превратил нас в террористов, а вот эти, а эти вот печать вот, да, я террористка, вот у меня вид террористки, я проклятая. Всеми проклятая. Они доказывают миру, показывают, какие чеченцы. Понимаешь? А Россия, она, они как, чистые, как бы, а вы террористы. Ага, как будто наоборот шапка горит, как будто её с какого-то притона, и она доказывает мужу, что она чистая, что она порядочная. Это тут при чём? Я хотела поговорить про Россию, как она выступает в роли сутенёра. У России три девки: Сирия, Дубай, Саудовская Аравия. Она сутенёрша этих трёх девок. И вот я сейчас смотрю на ситуацию. Россию они разлагают Дубаем, искусственно раздули из Дубая, такая она вся эта, всех звёзд шоу-бизнеса заставляют врать, что они там покупают недвижимость, дубайский шоколад, всё. Каждый день русские девушки пропадают, уезжают в Дубай, и там на этих их пати, биопати. Там их, ну, в день по 100-200 убивают, пропадают вообще. А Чечню, как они используют, для Чечни держат Сирия, это мясорубка, а Саудовская Аравия, чтобы разлагать этой религией. И я смотрю, думаю, какое распределение труда. Своё русское население Дубаем гноят. Вы видели про вот эти вечеринки, чем занимаются шейхи? Сейчас одна там выжила, даёт интервью в подробностях, что на ней делали. Они её избили, думали, умерла, а она ожила с поломанным позвоночником и дала полное интервью. И вот так они разлагают. Россия, она как сутенёрша. У неё три вот эти девки её. Аюша, ты права. Это уже стопроцентная правда. А когда молодёжные девочки, да, вот подростки, да, вот уже готовы выйти замуж, шайн хаза семья создать еш, шайн, хӀун ю, тӀаьхье рождаемость, шен къоман долу. ХӀунда, поэтому сегодня телефоны, ой, тут чего только не увидишь. Вот дуьнен чохь мел долу Ӏесалла. Хорошо, а вот тут Аллах и пророки, и чистота. Понимаешь? ТӀаккха зудабераш ойла, хӀан, хиджаб, хиджаб ю, и тӀеюху, и цу. Леррина исламский туькан йоьду и оьцу. Юха Европе ара а йолий, со бусулба ю, вежарий, йижарий, со бусулба ю. Пайхамар цӀена ву, ша дерг ду, дика ву. И бандит вац, террорист вац. Аллах ву. Да, для чеченцев Саудовская Аравия. Конечно, она потом. Вот. ХӀунда вай ближе к сердцу тӀелоцу. Хьуна цӀенниг втирать дой, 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 а потом дела, ну, хьай нохчий. Ва хӀун бахти хьо зудчо? Алло! Ja, okay, okay. Gut, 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 alles gut, ja. Раздули вокруг этого Дубая заторможенные арабишки, извращенцы, зоофилы. У них там уже давно известно, что ни в одном здании даже канализации нету. И вот эти звёзды шоу-бизнеса врут. Это вложение квартир, дубайский шоколад, всё. Но так раздуто для русских вот этих дур, малолеток. И как мясорубки их каждый день их там истребляют. Вот эти зоофилы, шейхи. И вот я вот смотрю и думаю, вот что значит не знать базу, какая ориентация у арабов. Если эти девочки знали бы ориентация арабов, они туда... Вот. Слушай, Мабарас, вот о чём я начал. Хьекъал ца кхочий, хӀокхун миллиард. Так плюс, знаешь, кто им помогает, чтобы выйти за этих же дубайцев, арабов, там, ихние сёстры, ихние матеря. Понимаешь? Вот в чём проблема. Она-то не знающая, ищущая семью, там, чтобы... Ялсаманчуьра санна хеза. ХӀара мелла бери эздек санна дуй догӀу, переходняк кхечу. Иштта приемлемый ду. Ялсаманчуьра аьзнаш санна хеза уже. Иш хьалла те, хӀунда чё-то. Тон дик, дик. Не, не, адамашан ялсаманчуьра аз дуй кхечу кепара ма хеза ба. А, бизнес замутить еза ма цунна, как раз радикально мила ву, датчик хӀоттийна, яра вопрос луш дац. Чу ма волуьйту, чу олуьйту, ара волчун дац. Вы должны пройти тест, сколько процентов вы мусульманин. Ахи, если хотите, короче, показать грязным кефиром, насколько вы мусульмане, ответьте на наши вопросы. Не, хьаяли, вопрос дал деза, уьйтӀа волчунна. Это бусалба динера вопрос ду, дин дойзу а хьожуш. Муьлхачу волна тӀехь ву а хьожуш ду, мазхӀаб хоттуш. Динна Ӏамор ма дуй цо шен как раз. О, дика машен хир яра шуна. Призиш хир ю 99 баллов яьккхинчун. Скидка там. Ю. Тесла чу-чуьра 99 яьккхина, цхьаъ вовшахзар ву бац, вац цунза. Цундела боху аса, джекпот хир ю 99 яьккхинчун. Ӏарбочунна хаттахь, тешна баьхна хир бу вайн. ТӀаккха нохчий баьхна хьуна, 100%. Да, Макрон, Ӏарбой лелош ма бац, Ӏарбой вообще беш ма бац, цунна Ӏарбошна хӀун ю хаьа. Вообще цхьа Ӏарбой дин лелош вац. А, вац цунна вовшаш ма цхьа Ӏарбо. Они это знают, и хӀун ю. Цо, ну, Сюли может клюнуть. Пройти йийр ю испытание всё равно. И массо а хӀуманна реза хир ву цо, ша ма-дарра тӀеоьцур ду иза. ХӀинца вай дин къамелаш дац? В Европе Ӏаш волчун шанс яц всё равно. То есть он не доберёт всё равно эти остаток баллов. В Афганистане хила езаш ву. Так что тут это хитрая замануха у халифа. Как казино невозможно выиграть. Ну, ага, со, да, бесплатно, Ӏарбой барделчу боху, тиш ма яц, со, надо, со царна испытанияш чӀагӀъеш ву со, церан дин чӀагӀдалийтина ма вуй со. Ас боху, хӀинца вай дуьйцунарг ша долу хӀумаш да Тесла. Цхьа через 200 лет иштта вай доьзале доьзалш, те доьзалш, хӀокху хӀумашца цара ладугӀуш, ма къиза приход тухур. Ма къиза приход тухур ю цара, и, хӀара хӀума ша дерг уже царна дойзуш хир ма ду, йоккхана, хӀокху чу муха а яхана, вай полный уже история, массо а хӀума юкъур ма ду, ма йоккха приход. Дебилаш хилла те бохуш, ба? Не тухар яц, а уже тухуш бу, просто они в своём времени, ты в своём. Да, да, ну, Тесла суна уже хӀинца вай хенний боху, да, нохчийн кӀентий бац, вовшахкхетча, нана йоккхучу монитор дӀахӀоттийна, иштта вай де, цара дийцинарг ладугӀу вай, йоккха приход йора, иштта. Луьра хан яц, луьра хан, хӀокху къам хӀаллакдеш, охьатаӀийна долуш. Цу хенахь иштта вай дайши, кхетам, нене, иштта, хӀара хӀума дац дӀадоьдуш, но кхара хӀун дийцина хӀокху хьокъехь, хьаладогӀий вай, шайн вовшахкхетий, шайн дӀа а хӀоттош, вай дийцина хӀумаш ло а доьхуш. Просто охьа а оьгуш, керча буьйлур боху иштта. Ан вай 80-й годера моллех йолу, оцунах ма-хиллара бах, вай, дагадогӀуш аьлла спектакль моллех лаьцна хуьлура-кх вай хьалха. Макрон моллех вешан цхьа нохчи хилла ма вац, хӀунда аьлча вай анекдоташ, да? Спектакль моллех лаьцна хуьлура-кх вай цундела. Ю, Ю, ша йолу приход кхарах тоьхна, хӀокхунах дин алар уже приход ма йий, нехан дино уьш лахьвасна ма вайн дайша приход тухуш тилла ма ю кхунна, цӀе религия дош дан а ма дац нохчий. Говрахь вогӀу олуш ма хилла приход тухуш, хетий, кхетий те? Кхеттал хӀума ма дуй, ахьа хӀу лелий, ахьа хӀу лелий, нехан говрахь хен волий, галт кхоллуш ма хилий вай дайша. Бакъ ду-кх иза. ЦӀена долуш бакъ ду-кх иза тахана. Вай далаза дийна ду, вай дайша вайна охьабиллина бух болуш. ЦӀена шен дийцарца бакъ долуш хьадогӀуш ду-кх иза. Ас ма боху, ас ма боху, вай я через 200 лет хӀара вай дийцинарг ладугӀур берш бац. Царна хӀара уже дӀахаза йиш ю хӀара реально вай дина къамел. А вай дайша дийцинарг хӀокхара лечкъош, хьулдина, дӀале, хӀан-хӀа, иштта ца барий бохуш вай цхьа гиний хьуна, цара дийцинарг вайна хьахазийта. Ца баьххьарш передать дан лечкъош ду и. Дуьйцуьйтуш дац, вай геройш, вай къонахий бац, вай къонахий. Уьш сена тӀехула дуьйцуьйтуш ма дац кхара. Ас боху, хӀинца и цара кху моллах тухуш хилла приход, хӀинца вайна муха хир дара цара цу молланашах дийцинарг, иштта ас ма боху телевизораш дӀа а хӀоттийна, вай сарахь вовшахкхетта ладугӀуш. Ахь представить де хьуна, вай мел чӀогӀа охьаэгна доьлур дара цара дуьйцуш дерг лаьцна, хӀокху молланашах лаьцна, йоккхах лаьцна дуьйцуш. Просто цара вообще хаза ма алара и хӀума. Суна чӀогӀа лаьара-кх и хазий, гай цара дийцинарг дац. И мел йоккха приход хир яра хаьий шуна. Вай а доьлур дара шуна иштта. Цара кхин а чӀогӀа къиза ма тоьхний кхарах приход. Вохале. Они, я надеюсь, они будут гордиться нами. Хьажа, как они добивались своей правды бохуш ца хуьлу, шайн синош дӀаделла-кх цара. Оццул шайн къоман дуьхьа аьлла, иштта цхьа шайн с гордостью Ӏийр бу. То муха, то оццул грех, то смех. ДӀадала синой дац вай, синош ялсамани, шайн Фирдовс ялсамани бахьа луучаьрга долуьйтур ду вай, доӀанаш дийр ду вай, оцу АллахӀа, оцу Дала сиха шайн Фирдовс ялсамани, хӀокху дуьненан, хӀокху Ӏаламан зе ца деш, сиха оцу шайн Фирдовс ялсамани, шайн дагахь долу хӀума дагахь мел дерг шайца эцна, сиха оцу ялсамани дӀагӀойла аьлла, доӀанаш дийр ду вай, вай дац дала доккхуш, вай даха даьхкина ду, Дала мукъалахь. Вай тӀаьхьа ехар яц тӀехь бохуш, ойла йийр ю вай. Уьш болуьйтур бу вай, сиха шайн ялсамани дӀабохуьйтур бу, Дала мукъалахь. Дала сиха дӀакхочийла уьш цига. Юха уьш вуьйда. Вай Дела дукха сиха вараш, АллахӀ дуьхьал шайн хаза дац, Фирдовс чу, масуьйжу ворхӀ-бархӀ ялсамани ю ма боху цара. ТӀаккха ворхӀ-бархӀ яц, цхьа ялсамани ю, цхьа жоьжахати ю. Ахьа буьйцург, уже нохчийн мотт бийца волавелча, вайна карор ю, уьш ялх а, ворхӀ а, бархӀ а нохчийн дийцаршца царна карор ю. Ислам динехь карор яц хьуна. Дела, Халиф, Макрон, хьуна дин дика ца дойла. БархӀ ялсамани, ворхӀ Мовла карам ца йира суна, и цхьа Фирдовс ялсамани йоцург. Бам дугӀур дара ас бусулба, 80% и уггар сматтег ю, а юьйцург башха йолу ю. Шен деца, ненаца, йишица, вешица марзо оьцур йолуш ялсамани ю тахана. Жоьжахати бу. Фирдовс бу. Да. Оцу чохь ма ду дерриге, а хӀун дуьйцу? ХӀинца вай нохчаша юьйцучул, вайна йийцина йолу, вай дайша йийцина йолу. Вай дайша йийцина йолу ялсамани а йоцуш, оцу ислам дин чохь, и Фирдовс ялсамани йоцург, юьйцу ялсамани яла йийцахь, мела хир бу хьуна. Нохчашкара, бусулбачу нахера, хьо 80% бусулба ма вара. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, приветствую всех. Хочу... Дика, дика, за бехк ма била, дика, и Макрон. Дика, хьуна тӀаьхьа тера ду, со кхетам, иштта суна хуьлу, Макрон, хьо вист хӀунчерна дукха юкъа лелар хуьлу, тӀадоцу ладугӀуш берш бац. Царна цхьа вай вовшийн цхьа лерам-ларам бац, кхай ала хӀума дац вай. Цхьа хьажа хьо шен, тӀетаӀочун цхьа вист хуьлуш вуй те, иштта хӀума де. ТӀаьхьа хезаш хуьлу хьуна. Со хӀинца, ас хӀинца хӀун до, кхаа-йиъ секундехь, пхиъ секундехь хьожу со. ТӀаьхьа вай разный континенташ мел латташ тӀаьхьа долу дера. Вай юкъахь хан еза цуьнан и передачи, и информация, и ша хӀума дӀакхача. Цунна нисло вай дукха дерг. А до ладугӀуш болу нахана, ладугӀуш болу нахана кхечу кепара мотт, цунна цхьа жимма лардала деза. ИбрахӀим, ца дуьйцу ахь, дийца? ИбрахӀим, дийца? Ялсамани хазник бусалба динехь йолу, ислам дин вай юьйцуш йолу ялсамани йийца, и цхьаъ бен ца хезийра суна. Желательно, халиф ду-кх иза, Фирдовс волчу. Вайлара? Фирдовс волчу уггар крутой ю, Раян ю, хай хьуна цхьаъ Раян. Раян, марха баттахь неӀарш хьаеллаш ю. Турпал самому. Турпал самому. Турпал мечику вуьшта. Раян ялсаманехь хӀун ду яздина дац, дац? Цигахь муха хир ду, хӀун ду яздина дуй цигахь? Оцу ялсаманехь, вукху ялсаманехь йолу изменение, иштта описывать еш, важа ялсамани санна юьйцуш юй иза? Бехк ма билла. ИбрахӀим, Раян баян тӀе хьайогӀуш ерг яц. Дуй бай, дуй къарбарриг ялсамани яц. Муха баян, баян меги? Раян баян бохуш, дуй бай, къарба мегаш йолу ялсамани яц, бахарзин цу тӀера хьайогӀу. Раян ялсаман бег божий буй, оцу чу бахчахьана шай-шай хӀусамаш. Ну, шай-шай гарем йолуш, вечный, бесконечный. ХӀинца сан гарем сайниг хир ю, 70 тысяч, 40 тысяч сай мехкарой болуш, кхиберш болуш, иштта цхьа гӀалта. Сайн даг ма де, Раян чу гӀур ву со, но со сой хьул. Сан цу чу волчу чекхваьлла, ара вала лойчу чу ма волу, вад метка и цигахь дика. ТӀе таӀо дика дечу, ара яккха цхьа хӀолла. Соьлжистехь, иштта цхьаьна ца кхета вай, шашлык хӀума а еш, цхьа хаза. Эццигахь тӀаккха вай дуьйцу, Делахь, хьо мичахь вара, дера вара со Ӏуьллехь, хьо мичахь вара, со Пятигорскехь вара бохуш. Иштта ю-кх и. Пятигорском ерунда, рузбан дийнахь базар вара. Пятигорский восстановление сделалось такое. Цхьа видео дагайогӀу шуна, хьо кусташ бухера хьалаьццаг. Хьо хӀун деш вара цу кусташ бухера, вижина Ӏийша, ва со, садоӀа дезаш ма ву со, ваша бохуш. ДагайогӀу шуна? Адам садоӀуш хила ма деза бара. Бен Салманович, юьйцу? Ас дика ладугӀуш вац вай цо. Салманович, Салманович фамилия ю бара. Адам садоӀуш хила ма деза. Хьо дӀабохучунах кхеташ вац бара цо. Цхьа аьтту ца бича ма ца волу со боху. Мила дагавеана алиш? Шен-шен дача хила еза, кхетий? Дача санна, хӀинца вай дуьнен тӀехь дачанаш ю. Хьаьжка стом дӀа а бина, Ӏаш черешня Ӏаж бохуш, иштта хьайн беш ма яй. И санна беш ю и Раян, кхетий шу? ТӀаккха оцу Раян охьа бешмашкахь хьайн мехкарой бу, 40 тысяч. Ой, да, да, лох. Дуьнен чохь 40 тысяч. Иштта ма дара дийца, тахана цхьана жихар даар бой бу хьожа, Дела ма йицу. Ӏарбош, кӀанти цӀе туьллу Раян. Уже поздно. Цхьа хаттар ду со чохь. ХӀинца дуьйцуш хаза дац а, цу тӀехь, глава тӀехь ю иштта яздина. Пайхамаре зударий буьйсанна ара мича боьдуш хилла аьлла хеташ хьуна? Буьйса ара боьдуш, уьш стенга боьдуш хилла уьш ара? Хуур дарий царна, Кхай тӀе, вай аьлча, кхай тӀе, кхай ала вай иштта, цхьа огород делахь цига хилчо хир ду. Абак, хьо уже галваьлла, хьо уже хьай цхьа цӀийн тӀе яш, ара боху хир ду. Хьайн ца хаьа, хьан тӀела, хьайн хаьа ма ала, вернее, ца хаьа, хьан чу а де. Милора разведчик, араваьлла волуш, ларош, охотник, Милора. Ночной охотник. А, Милора. Омар ву, Омар бин Хаттаб, меч Аллах. И Дела, и вопрос, дика мичара деана, ала хьан, Дела. Ас хьадис далош ду шуна, хаттар ду, хаттар ду, оха чохь пайхамаре зударий ара мича боьдуш хилла, шайн метта хилла шуна. Халил. Ӏумар ма ала, Ӏумар аьлча, цхьа нохчо вуьйцу моьттур ду, Омар ала. А, Дела, нийса боху, бехк ма, Омар, Омар ибн Хаттаб. Бехк ма билла. Кху чохь цхьа а вуй пайхамаре зударий обычно ара мича боьдуш хилла? Хууш цхьа а вуй кхузахь? Церан вай санна цхьа пристройкаш хилла а яц, именно есса метте дӀабоьлхуш хилла хир бу оха, цундела ба, уже нийса вац, цигахь яздина биргал, цигахь биргал даьккхина. Видать, божал дац вообще ца. Просто представление, хӀинца вай нохчий вообще жизни дагадогӀу дац, нохчашна иштта хила магар аьлла, иштта хӀума ду-кх цигахь. Шуна атта хила. ГӀум хьокхуш хилий цара, гӀум хьокхуш хилий хотя бы тӀехула, шаьш деш дерг дина белла. ДӀадолчу моза ХӀинца ладугӀалаш, шу мозг хӀаллак ца йо ас, хӀара ночной охотник ву, цига боху бучаш ца хилла, уьш кӀелахьийна, цигахь Ӏаш хилла, ой, буьйсанна, пайхамаре зударий масса йогӀий, мича йогӀий хьоьжуш. ДӀадоьшу шуна ас хӀара. Обычно пайхамаре зударий ара мича боьдуш хилла, просто ладугӀу. Ночное видение, бинокль хӀума хилийта те цунна? Так. Глава о выходе женщин из дома по большой нужде ещё. Угар хазна. Представь, да? Название хочешь? Хадисы пророка Мухаммада, Сахих аль-Бухари. Достоверный хьадис ду шуна, да. Хила дуй, да, ци слабый дуй, да, шуна. Окхар глава, гошин глава 13. О выходе женщин из дома по большой нужде. Ма-дарра дӀаяздина дуй, короче. И цу гӀуллакхан буьйцу. Бухара. Ваша, хьаста, чохь хила мегаш ма яц, яц и тӀаккха? А, я, чохь а яц, хьошта, ваша, собар де, хьош, ара хилча нормально даре. Цхьана меттехь кхера, хьо, кхани хӀу ю ца хаьа. Короче, передают со слов Айши, да будет доволен ею Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на аль-Манаси, обширное открытое место, хӀара мичахь ю хьовса шу, близ кладбища Аль-Баки в Медине. Кешнаш охьабилла боьдуш хилла уьш, кешнаш улле ду. ДӀабоьхкина шайн нах бац, царна улле дӀатуьйлуш хилла и. ЛадугӀуш, да. Что касается, де до, яра у постоянно бухи аш бу, и жадик деш чул. Что касается же Умара, боху, хӀунда аьлча пайхамаре, оха, буьтуш ма ца хилий кхуьш, ара боху. Ара засадехь ву, ночной охотник ву, сразу вуьйцуш, дийцина долчу. Что касается же Умара, боху, то он часто говорил пророку, заставляя своих жён надевать покрывало. Представь, пайхамара, хьан Умар ву. Представь, Дала ваийтина, Аллахо ваийтина волу иза вац. ХӀара ша долуш йо. Цунна хьехамаш беш Умар ву. Постоянно. Заставляя своих жён надевать покрывало. Однако посланник Аллаха не делал этого, боху. Представь, де? Деш долу, пайхамарина, и мергара Ӏуьттуш лаьтташ верг хӀара ву шуна, Ӏумар ву шуна, зударий буй, уьш галеш чу боьхкинарш, цхьа а пайхамар вац шуна, цхьа а Аллах вац шуна, хӀара Ӏумар ву шуна. Кхин дӀа ладугӀу вай. Ва зударшна хаа ма деза, шайга тӀейохийтинарг хӀара мила ву. Шаьш галеш чу доьхкинарш дуй, зударий. Шуьга Аллахо аьлла дац шуна, пайхамаро аьлла дац шуна. Аллахо, пайхамаро аьлла тӀевеха яц шуна хӀумаш. Ӏумар вуй, Ӏумар бин Хаттаб бо петухи, нехан зударий берзан лелийтина волуш, шаьш хьалаьцна болу. ХӀара Ӏумар бин Хаттаб бо петух ю шуна, ю шуна галеш, шу галеш чу яьккхина, шу лелийча дуй таханлера зударий, шуьга боху шуна. Я Аллахо ца, я пайхамаро ца аьлла шу, кхидӀа доьшу. КхидӀа доьшу вай. Дала туба. Дин тӀе эцале дуьйна дӀа чӀогӀа гома ма хилла, и цаьрца хаьа истори, Омар, зударшца чӀогӀа. ХӀун дера, хӀун дера, ар пайхамар ма ву, вообще зударий гича мегаш волуш. ХӀара дӀадеши тара, самое интересное, дӀадеши, ду шуна. ТӀаккха дӀадистхуьлу шуна вай. Хьовсал, Аллахо, пайхамаро тӀедиллина дац шуна зударшна духар. Ар Ӏумар бо мудак яц, нехан зударий берзан лелийча. Ар петух ю ар, ар тӀаьхьара ца йолуш, пайхамаре, да, гӀад амал дехна. Пайхамаре зударий ара бу ца буч, лела йолу хӀара мудак ю ар, духар юкъадаьккхина. Аллахана хууш ца хилла, царна тӀехь хӀума хила еза. Пайхамарана хууш ца хилла, даже элчий Ӏад Ӏаш хилла ар. КхидӀа дуьйцу вай. Заставляя своих жен надевать покрывало. Представь, пайхамаре, гӀад амал де. Однако посланник Аллаха не делал этого, бо. Однажды вечером жена пророка, что бы, однажды вечером жена пророка Сауда бинт Замъа, короче, которая была высокой женщиной, бо, лекха хилла, вышла из дома, а Умар обратился к ней, сказал, бо: «Поистине мы узнали тебя, о Сауда». Представь, арахеана зудчуьнга мохь бетташ Ӏаш хӀара дац, охотник, ва халиф, правоверных, короче, чӀогӀа бусалба кӀант, чӀогӀа къонах ву шуна хӀара. Представь, дуьйцу, пайхамаре зуда яц, арайогӀун йолу. Царна хӀоранна кӀел а хуьйшуш, заколебать бина хилла кхо пайхамаре зударий. «О, поистине, о Сауда, мы узнали тебя», бохуш, мохь бетташ дац. Умар обратился, ладугӀу, хӀокху вара иза. Однажды вечером жена пророка Сауд бин Замъа, которая была высокой женщиной, вышла из дома. И Умар обратился к ней, сказал: «Поистине мы узнали тебя, о Сауда». Он сделал это, чтобы было ниспослано откровение, ладугӀу, просто хӀокху диччиг, необходимости ношения покрывала. ТӀаккха хьовсийша, Ӏумар вац, цо карзах ваьккхина ву хӀара Аллахий, хӀара пайхамарий. И Аллах действительно ниспослал такой аят. Представь, де, пайхамар воцуш волу стаг вац, вообще цо пайхамар, Аллах, церан зударий заколебать бина, тахана аша тӀедоьгӀна долу духар, хӀара Ӏумар боху петух нехан зударий берзан лелийча йолу, хӀара мудак ю-кх, короче, и динарг. И муха хета шуна? Прикинь, да, просто ойла еш. Просто ойла еш цу хӀуманна. Хьажал. Хали, хали. Хьуьлла шайн ночнушкашца аралелхаш ма хилла уьш. Хан чохь. ХӀунда аьлча цхьа хир вац боху. А тут я хӀун алара цунах, террорист, да. ТӀаккха царна хууш ца хилла. Вот когда он Не, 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 собар де, собар де, дика ву, хьо дӀавоьдуш ву, хьажа, хьажа, просто ладугӀу. Пайхамарига и духар хила деза, хьайн зударшна тӀе хӀума йохийта лела бохуш, цхьа чоьш ву хьаоьхуш. Пайхамарина хаа а ца хаьа, царна тӀехь хӀума хила еза. Аллахина ца хаьа. И хӀума дан а дац, вообще в природе нету, что Аллах сказал пророку, чтобы женщины носили вот это, указание яц еана. ХӀара Ӏумар ву, хӀара духар юкъадаьккхина генахь. Я пайхамар вац, я Аллах вац. Кхин хьуш Ӏад Ӏаш бара хӀара Ӏумар тӀаьхьара ваьлла. ХӀокхо кхун зударий ара богӀа а ца битина. ХӀокхо кхун зударий ара богӀа а ца битина. ХӀара хӀинца лелош долу духар дуй хиджаб. ХӀокху Ӏумарца юкъадаьккхина ду аьлла, сто уверен ву-кх со, хӀара хьадис бакъ далахь. Шен йоӀ Ӏайшат пайхамар дола ца яьккхина, например. Шен кхин ши йоӀ ялахьара, и шиъ ежа, бита, собар де, долам кхаьчна, дӀа кхеттан, дӀа нисош буьйбеллел бош, бита, хьо дукха вайна тахана тӀедоьгӀна долу духар дуьйцуш ду, и юкъа муха даьлла, ден тема дӀайолаелла вай. ХӀинца хӀара аша дац аьллиш, цхьа Ӏумарца юкъа яьккхина хинжа. Ну, дневной, тёмный хиджаб. Не, хьо ладугӀуш вац моьтту суна. Представь, де. Тёмный хиджаб ю. Дикий волк, собар де, собар де, цхьа минута. ЛадугӀу, ладугӀу. Ну, вот. Хьажа? Ойла еш вуй, Аллах вуй, цо даийтина аят дац и духар, тӀехь пайхамаре зударий берзан лелаш бу. ТӀехь цхьа а хӀума йоцуш арабо кечнаш дац. И цхьа хьалха охьа хуьйш, и гӀуллакх тӀехь дуьйцуш, ас дуьйцуш дац, и глава о выходе женщин по большой нужде бу. Арабоху дуй, по большому ду шайн гӀуллакхана. Нохчийн матте даьккхича ма дара аьлча, кхечу кепара хуьлу. Цига берзан болуш оьшуш хилла и зударий. ХӀара духар кхаьрга тӀедохийтинарг Ӏумар ву боху. Уьш кӀай духар кхинаг вист ца хила, кхинаг вист ца хила, со уже ца лара. Хьо объяснить дай ши, ломахо. Хьайн гайта хьадис дац, а таппаре ладугӀа. Бусулба стаго къамел деш, цӀенна хьуна хьагойтуш, хьайн деша а долуш, хьан дуьйцуш ву иза, хьо хьайгара хӀумаш дуьйцуш ву. Ма дийца хьайгара хӀумаш. Дийца ислам дин дийца, ца дийца, таппаре, Ӏа тӀе а ду. КӀай ду, дохни бен. Аса ма иштта жин пат. Мегар дац, бусулба дин дуьйцуш ма ду, ахь подыгрывать, ахь подкалывать дан оьшуш ма дац, цо ша дина ша подколоть. Да ма дара хьайн дийца дац, ахь таппаре ладогӀа. Ма ела, дег. Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Цигахь цхьа хӀума ду шуна, пропустить дина. Иза ша хьажа ца Ӏаш, шецинни группа поддержка эцна вахана хилла и стаг. Мы узнали тебя, боху цо, кхетий шу, аша пропустить ма делла. О, Дела реза хила, ма, о. Кхузахь самое важное хӀун ду хаьий шуна? Кхузахь самое важное хӀун ду? Вайга, тахана вай зударшка, Аллахо тӀедиллина бохуш, шайн цӀог дойуш ма бу йош вайна. Аллахо ягор ю аьлла, Аллахо цхьа а хӀума ца аьлла, пайхамаро олуш ца хилла цхьа а. Ӏумарс аьлла, Ӏумарс юкъадаьккхина ду и духар. Шайн цӀог ма дайъаш аьлла йиш ю-кх шу любойчуьнга. Аллахо Ӏумар Ӏаттийнехь ю и аьлла хир дацара. Хетий? Ӏумарс юкъадаьккхина ду и духар. Тахана стопроцентно уверен ву-кх со цунах. Шу дуй цунах хӀинца иштта уверенно? ХӀунда аьлча шуна дӀа ма деш шай, Сахьихь Бухари ду. Сахьихь Муслими. Да, пайхамаре зударий арабоху ца буьтуш тӀаьхьаваьлла лел Аллахе, он вынудил Аллаха прислать такой аят. Бух болуш оцу Сахьихь, оцу Бухари чохь карош далахь бакъ ду-кх иза, кхечу агӀор и хуьлийла дац, дан ма дара тӀелоцуш дац вай бусулба динехь волчо. Нохчо волчо шен нохчо хир ву, а бусулба динехь волчо цӀена бусулба дин тӀелоцуш ду-кх вай, и бух болуш хилчахь. И нохчо генахь бу оцу хан-заман чохь. Уьш хьуьлла шайн гӀамашка хӀун ду, и кӀай хӀума вехаг бен буьйсанна хаалур ма яц. Я беццара кхетта, сер сирла йолуш буьйса яла. Дукха, дукха, собар де, дика волу, собар де, собар де, дика волу, собар де, хӀара мел дийцинарг цхьа эрна хуьлуьйтахь, собар де, цигахь цхьа а кӀай хӀумаш ца хуьлу, цхьа а Ӏаьржа хӀумаш ца хуьлу, царна тӀехь хӀумма а яц, дукха, дӀадуьйцуш кхеташ вац моьтту суна. Берзан цӀена бу и зударий. Хьо кхеташ вуй хьо? Вообще голый бу уьш, арабевлла, но гина уьш. Хетий хьо, голый гина шу боху, хьайн зударшна тӀе хӀума йохийта бохуш, пайхамар хьийзош, хӀокху Ӏумар ву, Аллах, пайхамар, гӀад амал дан, цу зударшна тӀе хӀума берзан болуш ара а буьйш, кешнаш хьалха охьа а хуьйш, бехлуш, пайхамаре зударий бу кхузахь буьйцуш. Хетий хьо, собар де цхьа минота, цхьа кӀай я, цхьа а ни хрена яц. КӀай хӀумаш гуш ю, Ӏаьржа хӀумаш йохийта бохуш, ма ца хилий цо. ТӀе хӀумаш йохийта бохуш, тӀе хӀума йохийта бохуш хилла. Со хӀинца тийша ву хьоьга боху. Дикарь ву. Да, это дикари. Дикари. Цхьа минота, да, собар де, собар де, собар де. Турбо. Хьо, ламахо, шу дистхили шуна, цара, хӀара хьадис дац, хӀокхо хьагойтуш дац, и аята Ӏумар тӀаьхьара ца Ду иза, и доцург а цигахь кхин а ду уьш, Абу Бакр дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла ву Ӏумар. Цунна цхьацца хеттарш деш, цхьа хаттар деш тӀеоьхуш, вай пайхамарс магийна лелош ма хилла аьлча, тӀаьхьара кхин хаттар дина шена тӀевеанарг ша тӀера корта боккхур бу аьлла, хӀинцачул тӀаьхьа кхин хаттар дича мегар дац шуна аьлла, шен заключение йина хьадохуш, цхьа закон ду цигахь, иза милла дерг ду. Тоже зударшца связанный ду-кх иза. Иза дин чу а валале, дин тӀе а лацале, дуьйна дӀа чӀогӀа зударшца гома волуш хилла иза, и вогӀуш хилча дийнахь зударий, хьо чуьра арабовла ца боьхьуш, хьо шен волчаьрга, шен саг сацавахьара бохуш, вала да вуй кхунна, царна дӀавехкахьара шен бохуш, зударшца леташ, гӀаж етташ, чӀогӀа. Буьйха хьакъ хилла ю-кх, буьйха хьакъ йолчунах ала ма зударшна тӀе кхечиг буьйха хьакъ ма ю. Халиф, и праведный халифаш юкъера, короче, вуй, хӀинца и тогда, со времён праведных халифов волуш, группа юкъа волуш вуй. Второй праведный халиф ву-кх. Второй хӀунда ву хаьий хьуна? Второй хӀунда ву хаьий хьуна? Первый пайхамар велча цига веанарг кхинарг волу дела. Цундела ву второй. Да, пайхамар веллачул тӀаьхьа куьйгалхо дехьа хьанна даьлла? Абу Бакр. О, цундела второй, цундела ву хӀара. Ма тишна гӀуллакхаш дуй бакъалла, хьовсийша да иза. И по нужде арабовла болу, и зударшна кӀел хьийжина волу и стаг дуй, цунна хьомарна аят даийтина, тӀаккха юха и праведный халиф ву иза до. Хьо свободный юй? Яц, дӀакаетташ, короче, по пояс до, зударий тӀера хӀумаш этӀош охьакхуьйсуш, уьш шайн хӀунадна цӀе ца йоккхуш, гойтуш лелар ма ду шу бохуш. Иштта лелла волу стаг вуй, иза праведный халиф ву бохуш, иза иштта гӀозвеш вуьйцуш ву-кх нах вуй. Пайхамар волчу хенахь, кхо кабайна етташ ца хилла, уьш дӀаяха бохуш, уьш шаьш хьалаьцна бана. Ша праведный халиф волчу хенахь хӀокхо и наложницаш полностью лелийтина ма бу, по пояс берзан, цӀонги кхаччалц, тӀехь бедар лелойтуш ма ца хилла. Ша уже полный утвердиться ца до. Цу хенахь кхо и хьалаьцна хьабалийна мел болу зударий лелийтина шуна и наха кхош гуш иштта. Халиф, хӀинца ахь как раз ойла еш Ӏаш ву со, хӀинца ахь как раз элира ахь. Цу хенахь хилла йолу рабыньаш уьш до пояса полуголые, олий вай цунах лелаш хилла. И муха хуьлу хӀинца представление хьайна, Ӏаш вогӀу, короче, чохь лелаш, жироваяр ду-кх вай, полуголые, короче, чохь лелаш нах бохьа, бусулба бохьа, ламаз чохь бе, чохь бе сан новкъа ба, дато хьажал, хьо нийса ца го. Урамехь, базарахь, массанхьа бу-кх. Нохчийн урамашкахь ду, ойла е, нохчашна ган а гуш. Чохь, это растяжимо, чохь ала, именно чохь ма, ну, керта, хьалха керта, шумуш ма ца хили, ну, хьалха, керта, ас боху, хьуна мотт, иштта хьо нохчо волу дела, хьуна цхьа керта шен лелийта меги, и дац кхузахь. Урамехь. Она не имела права. Не, кхетта, рабыня не имела права выходить вообще, по пояс голый йолуш бен рабыня ураме яла йиш йолуш ца хилла, все должны и были её замечать, кхетта, хӀара лай, и боху хӀун ду хаьий, рацал ураме дӀайоьдучи, цхьа хьакха йий, Ӏаьржа Ӏарбо хьакха, цо чу а такхина, дӀанисво мегаш хилла, эй, нах, эй, хӀара ма-дарра дийца дезаш ду хӀара. Кхетий хьо? И сразу къастийта халиф, халиф предусмотрел всё. Любой мог её затащить и изнасиловать. Кхетий хьо? Хьадис хеза суна, точно, пересказать, да? Не, я хьадис хеза суна, короче, Ӏумар ву, мила дагчу долу суна шайн чу веана. Сабардин, тажим сабардин дики. Чу веана шайна, его рабыня, короче, шайн тӀе хӀума тилла. Сабардин, тажим, ма, дайса, там, дуьйцу сабардин, жу, Цхьа минот дӀавай дӀа, накъостий. Ялла хӀара вуй. Вуй вара, то ли Умар, я щас точно не помню, давно читал хадис. ЦӀа веанчу хенахь его рабыня накрылась, короче, он её головой, Ӏаса тоьхна, короче, коьрта хьайна тӀера хӀума дӀаяккхал, ю раздетин. Кхин хьайна тӀера хӀума ма йогӀу, иштта цхьа движение дика, дика ца догӀу суна, достоверно дуй хаьа суна, хьадис деш ас. Иштта движение ю. Да, да, хьажа, и таг вац, и таг вац. И тагам суна хета ца хета, и адам дац, и Ӏарбо. И цо вай дайша халха болуш бара аьлла, тегри бац аьлла, петух йогӀун и. Цунна тӀе а тойжан тахана вай нохчийн мотт буьйцуш, вай тахана любой халха волуш волу кӀант вац, любой, не то что вай дайша, любой а хьалаьцнарг. И Ӏумар бин Хаттаб вац, просто цунна хьалха до того мощный кӀант ву-кх, и Ӏумар бин Хаттаб петух йогӀун, и любой халха волчу. ХӀунда аьлча вай тахана волуш волу цхьана кӀанта нехан зударий хьалаьцна, цу тӀехь хӀума лела ма ца дина, ца диний вай, хаа ма хаьа, хаьа. Цунна хӀун дийр дара хаьа вай, нехан зударш тӀехь и лелиний хиъча, и нахе кхочуш воцуре ма хаьа вай, хаьа. Это. И ду суна кхузахь новкъа дерг. Ӏумар боху мудаккан тӀехьа а хӀоьттина, шен дайша тегри бац бохуш лелаш йолу нохчий мел дӀаяьлла хӀума хила еза, езий? Мел шнийр ю. ХӀокху хӀумано, хӀокху идеологино, хьо мел опустить ву хьажа. И ма ду вай дуьйцуш дерг. Новкъа дерг и ма ду. Хьайн маттаца хьайн дайша ма луьйту хьо боьрша доцу хӀумано. ХӀорш ю, кхорш юьйцуш, вай хьан юьйлийша боху вай, молланаш, хӀара тотакъаш, хӀара нах йоцу хӀумаш, хӀара Делера ду бохуш, нохчашна хӀара дӀадуьйцуш лелаш, петушокаш, вообще петухиш ма ю вайга, хӀара Делера ду, хӀокху тӀехула нах бай беза бохуш. Вай хӀокху чу хьан юьйли, хьан дуьйла бу, хӀинца хьо дато, хӀокху чохь вист ма хуьлуьйту, хьо хуьлуьйтий? Уьш хӀокху чохь ста дац, царна нийса цуьнца вист хуьлург бан, микрофон ца латош, вист хуьлуьйту хӀокху чохь. Это? Цхьаъ я таг яц хьуна уьш кху чу. Цхьаъ. Иццал опустить бина хьуна уьш, бакъ волу Дала вуй, вай дайшна уьш луьйш болу дела. Вай дайши сий иштта чӀогӀа доккху Дала, иштта йоьӀарш хӀиттина бу хьуна уьш, иштта лечкъаш лела безар бу хьуна уьш, вайх уьдуш лела беза-кх уьш хӀара хеттарш шайга ца дайта. Маьрша нохчи вуй, и дуьхьал кхетам кхоьруш, и нира а оьхуш лелар болуш бу хьуна уьш всю жизнь. Представь, да я? Со ваьлла шуна. Маршалла ду шуна, массаьрга. Дийги, Ӏалатви, дӀаваха моьтту. Леле, марша, марша вогӀу. Да, да, марша вогӀу, вист. И Каби хьалха долу, и ИбрахӀимат олуш йолу хӀума, цигахь Ӏумарс аьлла, пайхамар иштта хьоькхахь, дӀахӀотта ламаз деш, хӀара меттиг жукъ лата езара вай дӀа са. Ткъа вукхо дика ду делахь аьлла, дӀа аят хилла цунах дуй. Иштта Ӏумарс диъуза аьлла меттиг ю. И жин зударшна хӀумаш тӀе йогӀура чохь и ву цигахь бакъдерг аьлча. Цо аьлла дуй, ма-дарра дӀа аьлча, иштта дуй, цо аьлла дуй. ТӀаккха нийса бахьа хилий, АллахӀна хууш ца хилла, пайхамарна хууш ца хилла, Ӏумарна хууш хилла. Цуьнан просто проблема еш ца хилла, зударш тӀехь бойла лелаш шаьш дац. Цара зударий хьийзош хилла цара, иштта лелаш хилла уьш. ТӀаккха вукхара ойла йича, пайхамар волуш зинаш муха до ца хаьа суна, но деш хилла-кх цара уьш, короче. Цара цхьа хаза дан гӀерташ дуьйцу, хаза далур ма дац уьш. Вайначул дика кхечу къаьмнашна бойуш ма бай церан историш. Иштта хьабуьйцуш ма бай уьш, варварш яра, дикарш яра бохуш. Хьабуьйцуш бу иштта английский, французский, чу хьажа волучунна карор до шуна. ХӀокхара бизнес. Да, да, бехк ма билла, да, Макалов вац, Макалов вац, иштта сакхташ лоьхуш, там, и йолу петух хилла, Ӏумар, представь, мел нийса тера вогӀуш ву, бат тӀехь тера хила мегаш ю хьуна цунна, именно Ӏумар бин Хаттаб. Нехан зударий сакхташ лардеш лелаш петух Макалов ю-кх вай тахана. Таханлера Макалов ю шуна Ӏумар бин Хаттаб. Бехк ма билла, да, кхидӀа вистхила, дагадеанчуьра ца диц ма вай. Сайн еш бизнес ю цара. И бизнес ечу наха иштта, так, хӀокху хӀара дай вай, хӀокху хӀара дийр ду вай, да, иштта хир ду бохуша. И ИбрахӀимати, ну, ведда лелари, Сафа аль-Марва, ай Замзам, ша дерриге ИбрахӀим агӀо хуьлуш ду. ХӀора ду, шуьгти буй, церан цхьа пен бу, даккхий тӀулгаш долуш. Цигахь Гагина хьалха Ӏарблошна. Цара тилина ю эц пен бац стена, цуьнан цӀе стена плача. Иштта положение цара йинарг да, эц накъосто шегара юкъадохуш хилла уьш. Уьш дӀахьийзо, схьахьийзо гӀерта уьш, дац? Совпало бохуш. Совпало муха хуьлу, Ӏад Ӏийчина, Ӏад Ӏаш хилла уьш, тӀаьхьара ца ваьлча, аят доссина аьлла, кху иштта. По краю своего. А церан накъош уьш гуш хилла. ТӀаккха ваша вайн ма-хаъара керташ хӀумаш хӀара хьалавахь яц. Цара зударий иштта лелош хилла. А вукхара ойла йича мегаш дац, пайхамар волу зударий муха лелабо. Просто отделить бан гӀерташ хилла уьш. Хьайнаш отделить бе, кхидӀа а важа хӀора ду тхуна аьлла. Иштта ду цигахь долу хӀума. Элис. Ӏумар бин Хаттабе сийтих вац, цхьа бусалба стаг ва вац те, цхьа вогӀур вара те, нохчашна юкъахь вийца стаг ву вац Ӏумар бин Хаттаб, хьовсур дара вай. ХӀорш мича богӀу те, богӀу, хӀорш хӀокхара хӀун е? ШариӀат хӀун яа динг, вай даим демократаш хилла. Вай хьавийле шу, мича, шу мича догӀу, догӀу шу хӀун хилла, шу массо а къамелаца, массо а хӀуманца, массо а кхерош, чӀогӀа кӀентий ма дара шу. Хьадуьйла, хӀинца буьйцур бу, тхо дайша приход тоха гӀерташ дац шу, нохчийн къоман дайша. ХӀинца вай приход хьанах тоха гойту шу, хьадуьйла. Дера гойту, Дала мукъалахь гойту. Хьаюьйлиш къотӀаллин хӀумаш. Хьаюьйла вай гойту шуна, шу сена тӀехӀиттина ду, шу тӀехье муха ю, шу тӀехье ма яра ерзана йоккху вай, хьадуьйла. Хьадуьйла. Да, хаза лий шу, дика лий шу нохчашна. Шен варе ден неӀалт шуна сеттарш, хетий шу? Хьаюьйла хӀинца хьовса вай, тхо дайшах приход тоха шуна меттиг яц. Цара шу хаза дайш буй, иш буьйцур бу вай. Ю хьовсур ду вай шу приход тоха, дог догӀу ца догӀу, нохчий цхьана хӀуманах. Хьаюьйла. Кхин цхьа а дара, Умар бин Хаттаба ша дине валле леташ хилла зударий. Ши йишина тоьхна цо, дац, ара тоьхна. Ша нойца лата гӀерташ хилла. Иштта персонаж ву, чохь вуьйцуш дац. Постоянно куьйгаш тасовцош шай дац. Юха цӀа ас маллара. Хача эл яттаг тӀе ца нисвелла, дадай. Кхин лайш яц, кхарна юкъа дӀалелла. Нохчашна юкъа кхаьчча хьовсур дара-кх вай, цо мел чӀогӀа кӀант валахь, цо къамелаш я ца йо, цо нехан зударий ларбо ца бо, цо хьан зуда хӀокхахь ярий бохуш, и къамелаш я ца йо нохчашна юкъахь, и цунна цӀог даьттина хир дара, боьрша долу цӀог дуй Ӏумар бин Хаттаб. Просто кӀенташна тӀе ца нисвелла, цундела дӀалелла шен и акхарош юкъахь чӀогӀа кӀант хилла. Хьажал, ас аьллачун дан дайс туьйш подтверждение динчу вала иштта хилла, натура йолуш хилла, дан дайна суна чул дуккха эзарза дика хаьа. ЯтӀинах цо, и цу нойцах тасвала гӀерташ, движение йолчун хилла ду и. Иццехь дине веана и бохуш, цхьа сказка ду кхара дуьйцуш, хетий? Дине и ма ца веана, и дӀа кего даьхча ван прекрасно хаьа. Но, да, хӀокху акхарошна хьалха вала веза аьлла. Хьо пайхамара, Аллаха а кхо бохург деш волчу хӀара сенца волуш ву царна хьалха. Хетий? Пайхамарал чӀогӀа дуьйна полномочияш йолуш хилла ву-кх. Тахана вайн хьадуьйш, вайн кегийш, вайн гуш ду-кх. Пайхамар кхоьруш хилла. Пайхамар цу Ӏумрехь кхоьруш хилла-кх. Дера хилла-кх. Кхоьруш цунах ца хилча, шен зударий ларбойтар буй цо, и къамел яйтарий пайхамарца? И хӀун къамел ю ахь йийриг? Хьажа, сан зударий Ӏад биталахь эр дуй цо? Стаг хилла. И а дийцина хӀума дара, веххамдалла, и хӀу яр сан? И на каком году по хиджре хилла ду иза? Цул хьалха, короче, дӀакъовлабелла бац, ца хуш вац шен. Хьо берзан лелаш бу-кх уьш. Хьо Аллахий, и пайхамарий карзах ваккхалц берзан, и кешнаш хьалха а боьдуш, хӀокху кешнашийн название тӀехь йоккхуш, кхетий хьо? Цу кешнаш хьалхара майдане вахалуш. И суна хӀинца хуур дац, юха кхин дерш ца кегийча, иццал орге со ца гӀиртина суна. В 610-м ю, Рождества Христова. Пророчество в 610-м от Рождества Христова. Малар дац, Ибрахим, малар дуй, малар суна Аллахо, хӀара пайхамарал кхунна душшехь, сразу запрет дина пайхамара асхьабаш тӀе ца бохьучу лелла ма моттара, дера моттара. А то суна тахана хьан дийш, хӀара хӀумаш деша волуьйтуш, хӀорш секунда тӀе бохьуьйтуш, шайн са а кхоьруш лелаш, Пайхамар, хӀара мила ву, Ӏумар, хӀара послать бан гулбелча дитиний хаьа суна малар. Хетар, цхьа а Аллахо малар дита аьлла доций хиъна суна. ХӀорш посылать бан болийна, тӀаьхьахӀиттинарш буй, цара шайн тӀе дӀаяра, тӀе таӀий, хьо хьала а аьлча, хьала а ца хӀуттуш, тӀе шайн тӀе бохуьйту, хьохча. А, хьо ханна Аллахо боху аьлла, дӀа деза вай шимма срочно аьлла, Ӏумар сий, хьо пайхамар барт бина, юкъадаьккхина ду и аьлла, хӀара Аллахо боху шуьга аьлла. Тахана бери хӀума ца боху цунна, Халиф. Хьан деш юкъа дала бехк ма била. Кхуза тӀе вахана ца боху цунна, и малар дӀахаде ала аьлла. Ва и дуккха, да, ас тӀаккха хьуна хьажа хьаьнца, хьуна а суна санна хаза ма хеза. А суна хӀума хӀоттар хаьа, и Аллахо сразу, пайхамар, всё, бусалба дин деачарна малар молуш дац ма мотту. ХӀорш шайн тӀе бохуьйтуш леллийта а вайн гуш ма ду дуй. Бакъера зударий берзан лелаш хилий вайн гуш ма ду дуй. Хетий, кхузахь Аллахо вообще кхарна оьшучу чам байна, Аллахо цхьа а аят ца даийтина. Ма дара дийци вай, цхьа жима нах хили вай. Али, даде чекхвалийти вай. Ваш хьадехкар вай цуьнга. Даде. Ма. Со ваьлла сан, иштта Ӏумарс аьлла аьлла бахара, Ӏумарегара ду аьлла гӀертар сан. Нийса бохура аьлла гӀертар сан аша. Велис. Хьажа, де, суна новкъа хӀун ду хаьа шуна, Аллахо боху аьлла, тахана нохчийн зударий тоьхна галеш чу баьхкина, тахана со аьлла кего, Дела аьлла, бакъ Аллахо боху те, хьажа со аьлла, хьаьжча, я ламаз дац Аллахо де аьлла деш, я тӀейоьхна йолу хӀумаш яц Аллахо тӀейоьхна аьлла еш, я цхьа а хӀума яц кхузахь Аллахо бохуш. ХӀокху цхьа нехан вовшах кхетта вай. Дац, турпал, дера дац. Основной цхьа хӀума нохчийн къамо тахана тӀедиллина долу хӀума Аллахо аьлла цхьа хӀума дац кхузахь шега. Эй, хӀара даийта, хӀара аят ло тхуна бохуш, тӀаьхьа а бо, лелла, цхьа деха а деха, даийтина ду-кх Аллахе. Против. Народ требует, народ требует бохуш. Кхета, народан деза, хьадаийта аят бохуш, хьадеха даийтина ду-кх кхузахь шадерг. Иза массо почти последний, короче, ша веге тӀелаьцна хиъча уже. Ша тӀелаьцна витина цо. Ну, чӀогӀа накъостал вара цунах, цо чӀогӀа и дин тӀелаьцна гуш йолу пайхамар Умар ибн Хаттаб. Это вообще дерзкий, вот там что дерзкий аьлча. Ну, шайна юкъахь цхьа, короче, агрессивный хилла кхин зударий, гӀажий етташ зударий, кхин ваша массо кхин, массо. И цунна иштта накъост вийраш ма ду, тур, тур, тур хьалдо, тур ластош, бохнера, вешта, чугӀахка. ЧӀогӀа хӀуъа хилла цунах, важа до последнего, до последнего дуьхьал ваьлла ма хилла, важа цу чу ца вогӀуш. Уже массо а къайлах, уллах цу чохь вуй хиъча, уже шен бала меттиг ца хилла. Ещё неизвестно до конца цу чохь хилла, ца хилла, даже есть сомнения. Цхьа а ма, тахана йолу ситуацехь цхьа а ма отличаться деш хетий хьуна кхузахь. Тахана хӀара мел чӀогӀа къобалдеш воцу кӀант а кхаьчна цо юкъ ийзош. Ца ваш, хӀунда цхьа гиний хьоьсташ, цхьа доьналла дерг, эша ма оьшу кхузахь, кху юкъахь доьналла дерг оьшу, яхь ерг еза кху юкъахь. ХӀорш нах ю, тахана гуш ду-кх шуна. Шариат, неше, мы строим, вы, нохчи, любойчуьнга дӀахаьтта шариат деза бохуш. Тахана шариат хьахо яхьаш стаг яц хьо, кхара мичахь ю, мичахь, оха хӀотто, хӀинца вист хилийша? ХӀетте, хӀинца доьналла дерг, хӀинца веза ма веза кхузахь, везий? И ма ду хӀара, турпа, хьо нийса ву. ХӀетте, доьналла, и юкъ озина-кх цара, они вынудили его лицемерить дан, кхетий, хьуна и дан, и хила ца хила ца а вайна. Шен под-ойла косить деш, шен пока дӀа а Ӏийна, дӀавахана-кх иза. Аса хӀинца кхарна хӀоттор ю хьуна шарипат аьлла. Это, кхин хӀун ду ахь? ХӀара массо а хӀара лайш хила дӀаелча гондахь. Делахь хотя бы хӀара лайш, хӀокху лайши дукъ тӀе охьахаа веза, со кхарна кӀел а ца воьдуш аьлла. ДӀа тӀе охьахиъна. Ма, представь, Да они хотят, давай, да, кайф мой, он хочу, пока движение, на волну сел, короче, да, кхета, гуш ма ду, гонда меллег лай хила дӀаяьлча, хотя бы хьо лай ца волуш, хотя бы хьалмукъна вала веза, оппа, тӀехьа вахийна, кхин хӀун дийр ду ахь? Если все хотят быть рабами, со хьуна лай хила ца лаьа, хотя бы я буду амиром. Это, почему тебе быть, иза лай хила дӀайолчу, дӀаяккха, ас хӀинца сов, короче, ас боху, Аллахо боху, ас со цул зарул хаа веза кхузахь. И ду-кх. А тахана хьажа, тахана ю-кх иза ситуация, тахана гуш ду хьуна. ШариӀат йийца яхьаш цхьа таг яц хӀорш, гуш ю хьуна. Цхьа таг яц хӀорш, 30 лет нохчашна шариӀат дийцинарг хьажа. На, тхо иштта мийна имам, ой, тхо иштта дац шуна. Салам-маршалла ду нохчийн къоман, Ахметар ду вступление, но нахана наб кхеташ, деха саламаш луш хила болу. Нах салам-маршалла ду нохчийн къоме. Тхо болх бац шуна, и ца дийцина шуна, оха дийцина ца хилла шуна и. Дала гечдойла аьлла ца баьхна, и Аллахо, ну, аларо кхаьа доцахь, меттан тӀе кхетта хӀокху Европехь ма бора, хӀокху совчу улле город я тӀехь, ну, беда хьожа йогӀу афганецо, ша тӀе а лаьцна, шена тховбелла, не къоман кӀант вац, турпалхо олий цунах, шен мохк ларбеш. И вийна волу, и хьакъ яц, хӀара санна хьакъ тӀе а лаьцна Ӏаш волу. ХӀара ма ю иза хьакъ, иза афганец йолу хьакъ ю хӀара. Аллахо гечдойла, брат, ахи. Шахид, иншалла, бохуш, статус хӀиттош бу, вай воккхо, кӀант хьагаш, цецваьлла, хьоьжуш ву, приза ют, улле городе, нохчи ю боху, къотӀалгӀина хӀумаш ю-кх и хӀиттош. Хетий? ХӀара боху, къурт ма бу хӀара, нах. ХӀинца било, ара а довлий, шариӀат ди, мичахь ву, Тумсос, представь, политический блогер ву ша бу. Всё. Но Ламаев правозащитник ву. Шарикатский правозащитник. ДогӀа век, демократ, сатенёр вац, до, нохчи зудбераш, маре догӀу, мегаш ду бусалба динехь, нормально ду шун бохуш, нохчи. Ну, это свершившийся факт, бохуш, да? Но только ислам, иштта правила ю-кх цуьнан бохуш, да? Я руки поднял, я сдаюсь, класс. Тумсо, куьйгаш хьалаайта тхойга, хьо мича вогӀий, хьо политик, хьох муха хуьлу хьо шариӀат, тхой куьйгаш хьалаоьцуш ма вара, все подняли, ас хьалаой, хьо суна дуьхьал вола. Галстук, хӀинца галстук чу мекхаш тара, Аллах личный враг вац, Аллахо кхел яраг, и хӀара бусалба дин ма-дарра дӀадуьйцуш лелаш та Аллах личный враг ву-кх. Суна цхьа враг муха хуьлу, хӀорш дийца ца баьхьаш болу дин дӀадуьйцуш верг Аллахе враг муха хуьлу. Собар де, законно Аллахе чуваккха ву-кх. Шу нах ма яц, цо санна бусалба дин дӀадийца. Шу цхьаъ таг ма ца ели. Собар де, кхузахь Аллахе враг мила ву хӀинца определить дан деза. 80% атеист ю ахьена Ӏаш йолу кхахьп дуй те Аллахе враг? Это цхьа аят, цхьа хьадис къобал деш йоцуш. Хьо петух ма яц те Аллахе враг? Это? А, Тумсо? Ламаев, хьо ма яц те Аллахе враг? А, шариӀат ца дуьйцуш. Мы строим, унядин правовое, демократия, моя мечта. Приза Боровой хьалха вахача мечта хуьлу хьуна, вуьш ша вай мекх деш, вай коьрте. Не один демократия, это есть испаряться. Их не будет в природе. Им такую возможность даёт Европа. Хьуна хьаелла возможность. ХӀара мича, хьо мича еана, Ламаев, хьо Финляндехь шариӀат ду моьттуш еана ю хьо цига? А, шариӀат ду дуй Финляндехь? Шу, аша хуьй, мила ву, Сулейманов, Францехь шариӀатский пачхьалкх юй, хьуна хӀижрат дан мегаш. Переселение цига езаш яра, ярий? Ма Нохчийчу вахана административный зданеш хьайогӀуш, шаркъ дӀахӀиттош чӀогӀа кӀант ма яра хьо. Ва дӀахӀотта деза цхьана здани чу, Францехь шаркъ хӀотто ма деза. 30 лет хьо йижана Ӏиллачу гӀуллакх хир дуй цунах? Аллах ван веза хьуна цигахь шаркъ хӀотто. Ара яла хьо таг яла, дӀахӀотта деза, гайта тхуна хьайн доьналла иштта. И хӀунда дина тхой чекх даккха а даьккхина, тхой чекх ден дер долу дер дина ца бара? ХӀинца таг хилий, цхьана а хӀоттаде, хотя бы цхьана здани чу шаркъ хӀоттаде Францехь. Нах йоцу хӀумаш. Аслан, марша вогӀийла. Селхана ахь чу канал чохь ладоьгӀнера ас. ЧӀогӀа дона дика хӀума ду ахь деш дерг, Дала аьтто бойла ас тӀехь. ЧӀогӀа интересный хийтира суна дуьххьара. Со яздан волавеллачу со уже авто хуьлу. Со валарчуьра даимна ойла йора ас вай цӀахь хилла болу тӀом бац, цунах цхьаммо язйойти и хилла йолу мел долу хӀума. Тахана кху чохь дуккха информаци ма яй, Сибрех дигара дуьйна да дӀаяздан волавелча. А плюс хӀара живой персонаж бац, хӀара Тумсо, шен сурт дуьллуш чу дац, важа мила вара, важа Белокиев, важа вег, кхин вег, уьш чу боьхкуш дара. Первый нийса яьккхинера цуьнан фамилия. И живой шен нах чу боьхкуш, живой истори ю-кх, уьш дийна бу, прям меттахь, тӀаккха плюс вайн хилларг оццул цхьа мел чу бахьа аса язйичи чӀогӀа дика хир дара и тӀехь тӀебогӀучарна, Сибрех дигара диц ца деш, вайн хилла болу шиъ тӀом, да оццул нах хӀаллакьхилчи, хӀара-м жигӀо метта хилла, кхин 100 тысячи бохуш дац, и цифраш дагар дан цхьаъ валийта йиш йолчохь, вара 100 валийта тысячи, чӀогӀа дика хир дара, иштта язйош верг цхьаъ ваьлча дац, чӀогӀа дика хир дара, вай история дац. Вайна иза муха ду тахана ца хууш хилла, иштта хуур дара-кх нахана хилларг, лелларг хотя бы иза. Дела реза хуьлда хьуна, Дала аьтто бойла хьан, дац, Тесла. Вели со. Амин, массарна Дела реза хуьлда. Вай нах кинишкаш йоьшуш бац, поэтому и язйича как-то цхьа особо смысл яц. Замах, люди хотят видеть. То есть все, кто тӀехь йогӀуш йолу поколение, они будут искать визуальную информацию. Цундела мультфильмаш йохуш, кино йохуш, комиксаш йохуш, цхьа визуально ала дезаш ду и культурный продукт. Язъяр — это просто идея, замысел, сценарий для этого ду. То есть ша кинишка язйича от этого хӀума хир дац, но оцу кинишкан цхьа адаптация йича, тӀаккха цунах цхьа польза хир ю. А так вай кинишкаш йоьшуш нах бац, у нас мало очень таких людей, и смысла особо в этом нету, именно как книжка. Но как бух для того, чтобы создать что-то визуальное, да, это нормально. Имеет перспективу, скажем так. ХӀинца хьажа, и кино яккхарх дац, цунах дика суна ца хаьа, суна хаьа цигахь ахча дезий. ХӀинца тахана дуьнен чохь бу цхьаболу нах. ТӀаккха хӀинца гӀазкхаша ма ехарий, до немцах лаьцна кинош йохуш сагма йижитний вай даимна, немцой, русский бохуш, ваша вайнаш бу, ваша немцой бу бохуш. И кино яккха волу дац, цхьана обратиться дан суна ца хаьа, мича дан деза, муха ала деза. Но и вариант хилча, иштта, вай хӀокху агӀор бен вай вариант яц, хӀокху Европехь, Америкехь, Западехь иштта. Суна ца хаьа, яккха чӀогӀа дика хир дара и дац, тӀаьхьенна иштта вай муха хьоьжуш кинош, аса селхана аьлла йолу цхьа кино яцара, «Властелин железных колец» яра, вай яра. Со хьажа вац оцу кино вообще. ХӀинца хьожур ву со аьлла хеттача, юха дицделла висира. Иштта нахана ган всё равно дика хир дара-кх вай нахана цхьа шен истори, шен тӀехь хилларг, лелларг. Тахана молодёжина дукхахболчарна вай Сибрехь хиллий ца хаьа. Цундела аса сайн дош маца олу дац, и хьан гӀерта со и Сибрехь хилар нахана дагадаийта дац, кхечарна мо соьл дика хаар ду цара, дуьйцур дац де олий. Иштта дӀадайта йиш ма яц и вай, хӀинца вайга олу цара, дӀаяздина хӀума ма дацара. ДӀадуьйцуш лаьттача, дӀаяздинарг дайина, дагийна, дӀадуьйцуш ма до. Хьан адамаш дагийна, хьан адамаш дайина. Хьуна хьо тенах ца вуз те олий хета суна иштта олучо, шайга дӀадуьйцуш хилча. ТӀаккха шайниг дуьйцу цара, эхь ца хилча. Велиза. Куда обращаться? Бохуш, как, Тесла хаьттича, примерно Тесла хӀун дара те? Тесла хӀинца иштта, допустим, хӀинца книжки уже неинтересно боху, на книжки ца йоьшу уже там. Ну вот книжка сан вариант, вот, чтобы кино яккхийта. Вот, куда, вот, Ӏаш пачхьалкхе, куда надо обращаться, вот, к человеку такому, давай, иштта, допустим, со я история ю сан, я цхьа сценарий ю сан, я цхьа рассказ ю сан, по этому сюжету ахь кино йоккху. Типа, тебе, ну, хороший фильм будет, если тебе это интересно, я тебе расскажу, и ты подумаешь, там, работать над этим или нет, ну, только авторские права или какие, ну, чтобы я какие-то дивиденды оттуда, кстати, по закону свои, как автор этого сценария. Ты спрашиваешь, как продать идею? Да. Да, книгу, да, идея такие, нахуй, ты хочешь её продать? Не знаю, это какой-то, ну, на промышленной основе, вот, курс действий яц, если действительно ты нарвёшься на какого-то сценариста, режиссёра, который ищет идею, ты можешь писать на их ящики, там, я не знаю, письма им писать. Если ты нарвёшься, собр де, если ты нарвёшься на какую-то, так, и он заинтересуется, так, может быть, если он тебя не обманет, не кинет, потому что ахьа цхьа зафиксировано. Если боязнь кинешь, да. Вот сумма, да, так понятно было, ты мог бы ещё апеллировать, а так он может выслушать твою идею, потом сказать: «Нет, я подумаю, или я тебе позвоню», и всё, короче. И там сам напишет свои идеи, и ты ничего не сможешь сделать против этого. То есть продажа идеи — это очень такая зыбкая почва, неуверенная. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум, салам алейкум. Ва алейна. О, бусулба вац, я разочаровался в тебе. Ва алейна. Хилла микрофон. Эфир 3%. Турбо луй. Вац. Да, так, гвалт ког бахан, аш та личный враг, Аллах, ламаз да, вац, та хатта ди, дара сара ма вац, шен хуш, так, модер дуч. Аллах на третьем небе, Аллах, сын, вайн помехш я шуна. Кху салам да вообще, цхьа двухэтажный салам да бохуш берш буй, царна проверка ца йича, хьаэцар нийса дац шуна, потому что это надо посмотреть, как он к 4144 относится. Юха потом цул тӀаьхьа дуьззина хьаэца йиш яц. Так просто хьаьнга-хьаьнга, да, хьаьнга-хьаьнга, ва алейкум салам олуш дан ма дац. Хьо кефир ву вац, проверить. Да, только Афганистанера хьан чу ваьлларг вуй, цуьнгара бен ма схьаоьцур дац. Кабул аьлла, тӀе а, иштта камера, тӀе а, Кабул аьлла. Микрофон. Э, Турбо, хьо хезаш вац аьлла, я чурон, хьо хезаш вацара, хьо Тесла. Сакир аша муй, цуьнга здрасте бе аьлла мегаш дац шуна, хӀунда аьлча вообще Афганистан цхьана метте хьокхуш а яц, со шариатский. Я цига гӀо аьлча, я здесь на Атасе постою, в Сирии кефирской бохуш. Не, собар де, собар де. Турпа, хьо хезаш вацара, хьо луьйчунна. Бакъала, что юкъара хьокхуш вац. Кхийти. А, суна цхьа хӀума дага ца дийхи, кхийти со. Са лерг чохь йоьллуш, ну, уж, видимо, куьйгаца прикрытие хилча тера ду, или куьйга аьлча локоть ца. Бохам Аллахьан тӀе теттинера хьуна, хьо Аллахьо помехш еш ваьлла хьуна. Хьуна цхьа оправдание сенца еш. Нормально ду, цхьа хӀума дац, со ваьлла шуна, Теслайга хаттар дира, цо деш дерг делла долу жоп. Цо делла жоп суна хезира, и суна тоьаш ду, дистхила шу, со вейла шу. На пока. Аллах личный враг вистар вац, вац. Халиф, со хьоьга, хьо нийса ву ала гӀерташ вари со. Кхоъ дуйш, диъ а ду бахьана, диъонаг дага ца догӀу со. Цхьаъ, цо иза ритуал йи цигахь еш йолу, Ӏумарс ала аьлла иштта, е вай туда-сюда аьлла, тӀаккха доуьйту. Важа цхьа плененаш буй, уьш дӀа а ца лууш байа беза олу цо, тӀаккха вукхара цхьа выкупан дӀало, и шолгӀа ду. КхозлагӀа дерг до зударий буй, шайн гӀуллакхе арабахча, царна тӀехуьттуш хилла иза, мохь бетташ цаьрга. Иштта и кхоалгӀаниг ду, и доьалгӀаниг дага ца догӀу суна хӀинца уьш. Иштта цо ала аьлла, цо аьллачуьра доуьйтуш муха хуьлу тӀаккха. Ткъа цара совпало аьлла боху. Совпасть хилча, одновременно хилча хир дара и, да, цхьа раз цхьа тера хилча. А хӀокхо да, ала да, хьо дукха вара, хьо дукха вара бехк ма билла, пайхамар зуда ю, цо ала аьлла даийтина аяташ ду кхузахь, иштта ма хьара паргӀат хилла. И доьалгӀаниг маларах лаьцна дарий те? Хаьа суна, иза, ну, ас деш яри, хӀинца дукха хан йоцуш, юкъа мичахь ду ца карош, ас тӀехь хьоьжуш вара со, иза гина суна иза, иза зудчунах лаьцнарг. Хьан дерзаш, и Ӏайша защитить еш дайтан дерг дуьйцу аша? Дуьйцу, кхин ду, кхин ду, кхин ду. Аса-м бохург пайхамаре зудараша а доуьйтуш хилла-кх аят, пайхамар зуда ю, цо иштта йистхуьлий. Давай, короче, ты могёшь, хьаладаккхал хьайн киснара олий. Пайхамарийн коча буьйцуш ма хилла уьш, аят хьаладаккхал киснара. Кхин хӀун аят даийтина цара, короче, цхьа Ӏайша царна связан долу аят. Ай, цхьана баттахь хала даийтинарг дуьйцу ахь, и ойланаш дукха йина цо цигахь, и дӀадерзо ца хууш шен, кхетий? И дӀа муха дерзо ду, до уже массарна хаа ма хиъна, яра буьйса а яьккхина, хьаеана цхьаьнца. И дӀадерзо, короче, цхьана баттахь ойла, Аллахий кхуний, короче, ойла ю, и яххьела. ХӀун эр дара, кхайга, такс бохуш. Нахана юкъа ца волуш, дӀалечкъаш. Это, бушан приход шаьш лелаш ма хилли. ТӀаккха раз, короче, цхьа бутт баьлча, ара а ваьлла. Цигахь ши сагги ах адамий байн дацара, зуда ах лоруш ма йий. Цигахь тӀеоьшург ду, цхьа зуда ах зуда ю, я цхьа таг ах зуда, цунна ах яккха езаш ю-кх и зуда а цига ах. ТӀаьхьа ца кхуьу сайн, муха нисвар ду. Зуда ах еш, вообще 0,25% хуьлу цигахь. 0,25 хуьлу. Йоккха приход хуьлу хьажал. Цигахь тӀеоьшург, хьажал. Ши таг тӀе хилча, ах, и зуда яц, ах, и цу а уьш. И новкъа ю цигахь. Цигахь тӀеоьшург, ши зуда, ах зуда оьшу цига и тоьшалла чӀагӀдан тӀе. Или цхьа тагги ах зудий оьшу, кхетий хьо? ТӀаккха цхьанне а вор пайхамаре, цунна и тоьшалла дан цигахь цхьа а валуш ма вац и. Короче, гӀуллакх хуьлуш дац цунах. В любом случае, и зуда цунна кӀелхьара йолуш ша ю цигахь. ХӀунда аьлча нис ма ца ло вега, ах яьккхина зудчун тоьшалла муха дайтина. КӀелхьара йолуш хилча, аят хӀун дан доссийна да в итоге? Вот, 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 делли-кх цунна ответ. И кӀелхьара яккха доссийна ду-кх. Ваххабизм ю-кх, ваххабисташ бац хьо цхьа ваххаб. Аль-Ваххаб Дела цӀе ю, Дала хьо дин дуьхьал волуш хьо. Дика волу цӀа до. Аллах личный враг ламаз яц, вистхула яц, шу цуьнга цхьа хаттар дийр дара ас. Шена хаа хууш, Ӏийна и, иштта дийца йиш йоцуш. Ӏийна вистхир вара те Аллахьан пурбанца? Хьо вогӀий ма вац, ара ма вац, кхин баш хан йолуш. Аллахьан гӀуллакхаш хила, ладно, вистхула. Хьуна Дела реза хила, со шен-шен хан сацо хаарна. Хьан собар хьоьга ладоьгӀчи, и где-то 100 сов тысячи ала мегар долуш. Просто, да, иккхина дӀаваллал оццул. Ну, сайн собар со Ӏад Ӏаш ву. Ну, ахь гӀорра волу сан собар, иштта и дас, и дӀа а хьой, киго де. ХӀокхара хӀара дина, вукхара хӀара дина, хӀара хӀокхара вайна тӀедеанарг хӀара ду. Ахь мел бакъдерг дийцча, и сан оьгӀазло баппала хьал летта. Кхетий? До такой степени, что я уже готов взорваться на месте. Шен хан чохь со сацавелахь, шен хан чохь шадерг хьайна хуур ду. Хьо дика къонах ву, хьо дика кӀант ву, хьо дика турпал ву, хьайн къоман кӀант ву. Единственное, что я в тебе уважаю, хьайн къоман кӀант ву хьо. И всё. Хьан нанас, хьан дена вина. Кхин ас хӀумма дац хьуна признавать деш. Суна хьо мила ву ца хаьа, я хьан тайпа-тукхам хӀун ду ца хаьа, я хьуна со мила ву ца хаьа. Но ахь деш долу къамел дац, и уважать до ас, и ценить до ас, за него я готов. Полный вперёд ю хьуна. Дела мо, если чё, со воле, гап алий сацаве, сацал, эй, нагӀо, сацал, алий сан архаш саций. Хьаьнаш со вевли, ас сацайо. Хьаьнаш со вевли, ахь сацор ю. Масне гӀур, вай вовшийн иштта цхьа важа ма ду вай, эй. Дела реза хиларш. Цхьана хӀуманна тӀекхача гӀерташ вай далахь, цхьана хӀуманна тӀекхачий вай? Хилларш, лаьлларш, хьуьлла тӀаьхьийш, Ӏаддитчи, миччахчи, хӀуъ дичи, тахана Европехь а, дуьне дуьззина дон вай нохчий, ас со бохуш, Дела, цаьрга ладогӀа мегар ладна, галваьлла, цунна хезаш дерг вайна хеза ма даций, цунна хезарг цунна шена хеза, вайна хезарг вайна хеза. ХӀокхара кегош берш вайна гуш бу, а и волчохь кегош берш кхиниш бу. Дика волу, иштта баржийна вай. Бехк белахь, юкъе валарна. Сан срочно хатта гӀерташ вара со, Халиф. Я цу гӀайне гайтан сурт дац, и долу тӀехь болу сурт. И гайтиш ю я, дика волу, дальше дийца ма дон. Просто сурт хьажа гӀерташ вара со. Дера ю, Дала мо, дера ю. ДӀадоуьйту, шу просто дӀадоуьйтуш, деза тӀулг доуьйтуш, бесплатно даьча, хьарам ду, хӀунда аьлча тӀулган догӀи объяхка веача, ахча дала ма деза, 10 тысяч ду, 15 тысяч евро ахча дала деза. Суна-м оьшуш дац, просто Аллахьа дуьхьа, ца шотти, цхьа путем хотя бы хос. Ша цхьа 700 тысяч доьхуш тӀулг бу, лоьхург уже миллион аьлча, чукхоьссина, 300 тысяч цунна кхочуш ду. Просто цхьа святой тӀулг бацара, соьга эр дацара, ахча суна оьшуш дац, просто хӀун дан волу, и 50 евро дац, сосисленский счёт тӀе даккха волу, со сайна оьшуш дац, но гӀунаш яха бусалба нахана. Кхеталахь со нийса. ТӀаккха и массарна а гайта, цхьа 100 евро аса а дахьа тӀедогӀун, сосисленский куьнда. Всё, всё, хьайн лаахь сразу цунна даккха мегар ду, хьайн лаахь сан счёт тӀе хьадаийта, Аллахьан гуш ду суна, эша а ца эша, Аллахо суна оьшу аьлла хеташ хилла, ша доккхур ма дуй суна тумсо, суна миллион доллар тӀе. Тумсона оьшучун цунна хаьа, ткъа суна оьшучун цунна хуур ду аьлла со теш ву. Суна оьшуш дац шуна, кӀентий, кхеталашний. ДӀахӀоттадо шуна ас. Ас сайн счёт а сразу дӀайоуьйтур ю шуна массарна. Сабур, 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 Халиф. О, Халиф. Сарде, тумсегахь и миллион евро ду. Дуй цуьнгахь? Ду да, Аллахо Эла мукъалахь, оцунна йоккхура. Ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун дуьйцу? У-у. Всё, мы грабанём его. Я лично его грабану. Цо дакъа хӀунда ца дина вай вежарш? Цо даьлча. Ой, ёжик, хӀунда ца дина цо дакъа? По Европе. Шен цӀахь, шен къомах дог лозуш валахь, цо дакъа хӀунда ца дина? Ёжик ю я, хӀун ю, ма ца кхета, тӀулг бу. Сабур де, я разберусь щас, суна ца войзи, тумсо мила ву ца хаьа суна, кхин верг мила ву ца хаьа суна. Я разберусь, я обязательно разберусь. И спрошу. Хьан ерза ма яьлла. А хьайн дакъа хӀунда ца дина хьайн къоман? Даже по Европе могуш мегар стомар и цхьа йоӀ елла, шиъ доьзал долуш пекъар. ХӀинца тахана пекъар цӀа дӀа а кхаьчна, дӀайоьллина. Вай вовшах ца хилча ца довла, эй, со дӀавалахь, Хьо дӀавалахь, вай вовше ойла а еш, вай вовшех Ӏуьллу дойнаш а ца доьхуш. Ладно, со галваьллехь, шу галдовлехь, со галваьллехь, массано. И хӀумаш ца кегош, велла дӀаваьлларг дӀавалла ца веза. ЦӀа вахьа ца веза. Хьайн дай кешнашка юххе гӀап аьлла дӀавахийта ца веза и стаг. Шен да ма ваьлла. Дела ма ваьлла, Дала декъал йойла, Дала гечдойла, дӀа мел ваьллачунна, тӀехван долчу вайна а Дала гечдойла. Таханлерчу дийнахь вай хӀокху дуьнен чохь бакъо йийца еза, нийсо йийца еза. Хала, Дела да, со вуьйр ву битта вай, Ӏад витан со. Иначе я вот так болтаю, болтаю. Это, Дела салам. Дела реза, Дела реза хуьлда шуна массарна. Микрофон тӀе ца. Халиф, ца кхийтира хьуна со, и ахь гайтина болу тӀулг, и хӀун тӀулг бу, бай, цхьа чобаьлла тӀулг ма бу, ёжик ю, хӀун ю? Ишан тӀулг бу, Комфорт Плюс олу бу, ай поймарс лелийна. А чӀогӀа беза тӀулг бу, уьш просто так гайта йиш яцара, делахь, что злобно. Хаийта а болуш буй бухкуш уьш. Мичахь бу, пока со дийца йиш яц. 700 тысяч евро аьлла цунах, даха лоьхургаш миллион. Комфорт Плюс бу буй? Дер бу, дер. А прически чи да хьан беш кепа, нисба ю хьала а долу цуьнан чоьш дуй. А прическа хьан жёстко беш чена, под машинку прическа лебо. Оцу хасарте А, ца прическа. А, мегар дац, уьш дӀабе хӀунда аьлча до 10 тысяч, 15 тысяч долларов ахча ма деза хьажа тӀе вуьйчу. Ткъа сан тахана и дац, хьарим, ас дӀалур бара. Тахана цигара священный тӀулган обйоккхуш иштта ахча дала дезаш хилча, иза на нужды уммы дуьйцуш ма дуй, Аллахье дош дуьнен тӀе дӀахӀоттош. ТӀаккха аса тахана бесплатно дӀабелча цхьа исраф деш хуьлу со. Исраф сан дан йиш яц, аса цунах гӀунаш йохур ю. Сосветленский уже кхоалгӀа зуда ю, цунна цхьа Швейцария. Иза а эцна ас. Да, 300, 400, 500 тысяч доьху. Иза недвижимость яц, цига де йоккхур ю Сосветленский цхьа зуда. ТӀаккха дизан 200 тысяч, короче, гӀунаш яха, да, цхьа маьждиг хьаоьцуш, тӀе ца тоьуш дерг тӀе кхуш. Иштта, кхетий, бусалба динан иштта дӀахьажо дезаш дуй? Доллар, короче, доллараш ду уьш, еврош ду уьш? Я рублеш ду уьш? Долларш ду, нагахь миллион доллар цунах луш стаг вала, 300 тысяч лоьхурган дӀадала дезаш ду цо, иншаллах, Аллахьан новкъа тӀехь духкур хир ду и тумсо санна. Тумсос Палестине массо а метте дӀасамахьажийна шен миллион доллар. Вообще шена хӀума а ца юьтуш, миска гинийша уже. Клиент карийначун цхьа а хӀума луш ю уьш? Дер, ю, дер, юкъахьовзийначунна 100%. 15 процент хьалуш ю юкъахьовзийначун? Да, дер ю, Дала мукъ лахь, цхьа проблема яц, вай меца дац, сутара дац, вайна цу тӀера кхочуш цхьа а хӀума яц, 20 процентов просто Аллахе ю цу тӀера йиснарг, короче, вайна юкъахь. Бусалба дин дӀасадош, дӀасакхоьссина, чисто бусалба дин дӀахьажо дезаш. Аллахьан 20 процент юьстахъяьккхина. Всё, цхьа ши укхуза хоьттуш тӀаккха связи вир ву хьуна со. Дон да то, мегаш дон, просто наличка яц, и кхузахь кефирский счётчик тӀе дӀасакхуьссуш, кхарна а ца тӀера хӀума яла езаш хуьлу, кефирш Ӏехо беза, налог ца луш, ди налог хьарам ма ю кефиршна яла. Царна такие езо уьш Ӏеха а бина, цхьа миллионаш дац, цхьа хӀума Аллахо уьш сигалара охьадоссийтина ду аьлла, уьш Ӏеха а бина вай. ДӀасакхуссур ду вай. Уьш царна хаьа, вай счёт тӀе дӀасакхиссадийла дац, цу тӀера 20-30 процент ю. Скинуться дезаш хуьлу тӀаккха цунах хӀума юьсур яц, Аллахе дин дӀадаржо вайн цигахь копейка ца юьсу. Максимально кефиршна хаийта мегар дац шуна. Йийцийша, цхьа хаза тема йийцийша, йолийша. Точно тема дӀайогӀуьйту вай. ХӀара хаза тема ю нохчашна юкъахь йийца. Иштта нохчий цхьа Ӏадатчий, цхьа буьйху хӀумаш дуй бохуш. И царна тӀе а ца хуьттуш, вай, Ӏарбой буй, Цара и накхабаабар дац, и нормально хӀума ду бохуш, и защитить дан хьовсур ду вай. Цхьа вай дай гӀиллакхаш, Ӏадаташ, иш буй хӀумаш ду бохуш, цаьрга хӀума а ца дуьйцуш, зикар деш берш, голубой шал дӀаелла хӀумаш ю бохуш иш, цаьрга хӀума а ца олуш, нохчийн къам, гӀалгӀайн къам цӀе йоккхуш, шайн дай хӀун яздина хьалаца бохуш берш бац, цаьрга дис ца хуьлуш, цуллий вай Ӏарбой цӀанбийр бу хӀинца, дӀадуьйлало вай, Ӏарбой цӀанбай вай. Айхьа хилла делахь шен хӀусамнана йолчу чуьйта и шаьш дезаш, ша йолчу хенахь чу ваха аравала и шаьш дезаш бохуша, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀехь ша и Абу Хьузайфат хӀусамнана еана, Делера салават-салам маршалла Делан элча воллучу. ГӀайгӀанехь хилла. Цо цунна дӀадийцинарх иштта цхьа бен хӀусам яц, жима оццул суьрк волуш дуьйна схьа лелайна а ву, цунна хӀун деш бакъ дара теша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: «Пхиузза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна». ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху дин мостагӀаша, хьажахь, воккха саг пхиузза вакхаве аьлла-кх цо олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма ду дуй, оцу Сахьлатан аьлларг или примерно боккха дуй бу аьлла, иштта тӀера оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьанна делла а дац и пурба. ШариӀа. Запомнить елашни, Салахь Лубянский и поп ФСБшный. Цо и цхьана меттехь байна кхин пайхамарс, и шура яа яра, и воккха вара, хьан хин дац боху шуна, вай хӀинца шорта хьадисаш дӀахӀиттор ду шуна. Это просто дика и момент запомнить елаш шайн коьрта чохь. Оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, воккха саг пхиузза вакхаве аьлла-кх цо олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахьлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана Сахьлатан пурба далар бен, кхин цхьанна делла а дац и пурба. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг вакхаво магадаш араяьлла глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. И цхьа меттиг ю, Делан элчано магийна оцу Сахьлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахьлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхиузза и пхи кад шура малийна цо. Если я усыновлю мальчика или девочку, я могу их называть сыном и дочерью, и чтобы они называли меня отцом? Являюсь ли я махрамом для дочери и после совершеннолетия? Нет, не являешься ты махрамом, они не становятся тебе сыном и дочерью. Ты можешь их воспитать. Но когда они вырастут, если эта девочка, тебе харам с ней уединяться, даже ты можешь на ней жениться, она чужая. И также, если мальчик вырастет, ему харам, и твоей жене харам уединяться. А если ты хочешь, чтобы тебе харам не было уединяться, если у вас есть ребенок и твоей жене есть молоко, если этот ребенок выпьет пять раз досыта молоко твоей жены, тогда он становится вашим молочным сыном. Тогда ты для нее махрам. Если у вас ребенок не получается и нету молока для жены, например, если у твоей сестры есть молоко, если у нее он выпьет, этот ребенок, пять раз досыта, тогда тоже она становится для тебя племянницей. Тогда тоже для нее ты махрам. И также, если у твоего брата жены есть молоко, если он кормит пять раз, тогда тоже он для тебя становится племянником или племянницей, и для твоего брата, для твоей сестры они становятся детьми, у кого она этот молоко выпил. Таким образом можно. А так, как уважение к тебе, чтобы они называли отец и мама, можно, но чтобы они знали, что они не являются твоими детьми, потому что ты их не отец и не мать. И как ты бича дигдина вист ца хилуш дехкина аса. Не отец и мать. Это накх уж вас, на вас. А первым хӀума дац, цо шолгӀачун деш дерг хьажа. Ӏилма баккъал вуззалц баа гӀерташ ву. Хьадис, хьадис в действии, ба. И куьг мичахь ду техьа цунна, хӀун лаьцна техьа цо оцу куьйгаца лаца гуш дац цунна? Амма тӀе шен буй, шен меттах баккха безаш вара Алсамали тхьочунна. ТӀаьхьа шоьта бежна лелачун хӀун ду шен буй, вай шин лахахь бу техьа цунна, мичахь бу шин? ХӀума цӀандан гӀерташ ву, представь, де нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн передача бохуш, шегара дуьненан нах хезаш, нохчийн нах хезаш, накха буьйцуш, цхьа зударий буьйцуш, меттаза ваьлла, сийсаза ваьлла, ца Лубянский поп нохчийн мотт буьйцуш, нах цӀандан гӀерташ. Ца, уже ца, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн сий буьйцуш. Цуьнан хӀума хьарам оьшу, эшаш вац юкъахь. Шен дистхила со, хьан дийш дохуш, хьан воху хӀокху Салахь боху Лубянский поп яц, и цо кхин цхьана меттехь, и кхин цхьана меттехь хьахийна дац олуш, хаза ма хазара, маса хазаре, именно, сахлат. Дел да, ас перебить йина али, дӀа ма гӀола, со Ӏад Ӏа. Ас хьан дийш хьан да ву, чу ламаз эцна, шу шайн дистхуьлуш ду, ас боху ду, и цо турпал. Кхин цхьана меттехь, я хьахийна дац аьлла, хаза ма хазара вайн, маса хазара, именно, сахлат йича вайн, хӀинца Салахь балабол ю, ас сайн бух балош шуна дӀагойту шуна, Салахь балабол ю шуна, лицемер ю шуна, лжец ю шуна. Нохчийн къоман пуьчаш ю. Ца ло со ламаз эцна, раз аьлла, хьан дийш хӀокху экран дӀахӀитто, хьан воху, иза хьокъехь ша дистхуьлуш шу кхин темиг дӀасаца ца лелаш. Дела, и цунах ца веккха, и вакха а ца векхаш, кеда чу йоьттина хьаеана, и кеда чу йоьттина хьаеачий, векхачий, цхьа а разница хета суна, и букъ пал ма бу иза. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على Цезарь. أما بعد. ДӀахӀотта шуна. Иштта, иштта. Йо, иштта гӀиллакхан дика чам болуш яра, хӀума цхьа иштта, хӀума дарицели. Со хьадисашка хьагур ду кху, хӀокхо цхьана меттехь кхин дац бара, Салахь боху балабол яц. ХӀорш шаьш балаболаш ма яра бусалба дин дуьйцуш, хӀорш нах яц, хӀорш нохчийн къоман яра ма дара дӀадийца. АллахӀах чул чӀогӀа нохчашох кхоьруш мудазонаш ю хӀорш хӀинца, хӀара са дийца дезара. ДӀахӀоттадо хӀинца хьадисаш. Гуш ма ю? Гуш ю, гуш ю. ХӀара глава шайн тӀе яккха телефон тӀе, чӀогӀа дика хӀума ю шуна, иснад нинг волуш, полно, достоверно хьадисаш бан, да, Сахьихь Муслим, Бухари, чохь ша дерг ду шуна, шу тӀехкхий, бусалба дин Ӏамош верг вац, цунна чӀогӀа дика хӀума ю кхара. Приложение тӀе яккха, цкъа заблокировать йира, цхьана буьйсанна, цхьа дис хӀума далийна. ШолгӀачу дийнахь хьаяьстий цара, дӀацӀандеш бара моьтту суна. ХӀара глава о кормлении грудью аьлла, и чу язйи царна чу, и цуьнца догӀуш долу ша долу хьадис ша хьалохе дӀахӀоттадо шуна, чӀогӀа удобно хӀума ю шуна, цхьа номерш ца оьшу шуна, просто ключевой фразаш яц, и чу аша хӀокху метте аша чу язма йина, цо ша дерг хьахӀоттадо шуна, атта хилийта баа шу кхетийта. Сахьихь Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого. Хьажал, Салахь балаболий, хӀокху просто иза главано хоуьйтуш ду шуна. Хетий шу? Кормление грудью взрослого. Представь, да, а Салахь боху петухо хӀун бара? Цигахь воккха стаг вакхиве аьллий бохуш, цӀог дойуш. Стаг яц хьо, Салахь. Стаг ю, хьо стаг елахьара, хьайн дин тӀехь чекхъяьлла стаг. Аьлла, пайхамарс воккханиг вакхаве аьлла, хӀун боху шен дара? Хьо стаг яц. Хета, иза глава ю, цо хоуьйту хьо стаг йоций. И они все говорили Айше: клянёмся Аллахом, мы считаем, что кормление, что такое кормление, короче, чу вала веза, просто главаш ю, шу шуна ца тӀаккха чу а дойду вай. Аша хьахаьржина долу хьадис дуй, накха баа бара. Шуна деззарг хьахаьржина чу дойду вай. ХӀокху мудахко цхьана а бан дац ма бахарий. ХӀокхахь целый глава ю. Представь, Сахьихь Муслим, глава 7, кормление грудью взрослого. Представь, дойш, воккха стагана накха баа бара аьлла, целый глава йолуш Салахь нохчашна охьа а хиъна, Чагатайкан тӀехь, боккхачун накха баа бе аьлла дан а дац бохуш, балаболить деш ю. Хетий шу? ХӀинца са Салахь балаболли доказывать дан дийзи нахана, хӀара шен дин тӀехь чекхъяьлла стаг юций. Хетий? Хьовса, шун луъург хӀорш шуна вай. ХӀокху шорта ду шу. Сунан Ибн Маджар, 36-я глава. Кормление грудью взрослого. Кхин цхьа глава ю шуна. Сахих Муслим, глава 8-я. Кормление грудью по причине голода ребёнка ю шуна. Хетий шу, уьш кхидӀа а шорта ду уьш, хетий? Ну, цо хӀара вообще кхин цхьана хьахийна да глава, кормление грудью взрослого, цхьа глава и хилча, цигахь шорта хьадисаш дуй шу, кхеташ ма ду шу, дуй? Хетий шу? Кхета, просто глава кормление грудью, боху, иза глава чохь шорта кхин хьадисаш ду, и воккханиг воккхавар магадеш боху хӀума ду. Нохчийн матте даьккхича. ХӀара петух охьа а хиъна, нохча кхин цхьана метте а дан а дац шуна бохуш, нохчашна гарзанаш ухуш ю лергаш тӀе. Как обычно, кхеран болх бу и, нохчашна охьа а ховшийна гарзанаш ихкар. ХӀара кхеран кхин болх бан а бац. Так, схьадала до вай. Суна хазахетарг, сайна хазахетарг деша еза шу, чудойр ду-кх вай. Глава кормления грудью взрослого, представь, да, къанвелла стагана накха баа бар. Сообщается, что Айша сказала: однажды Сахла бинт Сухуль-Хунадин пришла к пророку и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Пророк сказал: «Кормление, покорми его грудью молоком», боху. Кхузахь кад, шайн кад гой хьовсалаш Салахьс бийцина кад, ас цхьа аз кад хьахош, шайн хезе хьовсалаш, шуна гуш а ма ду хӀара, дуй, экран тӀехь ма ду хӀара. Покорми его грудью молоком, грудным молоком. Она ответила: «Как мне покормить его грудным молоком, ведь он уже взрослый мужчина», боху. Представь, къанвелла стаг ма вуй, боху. Тогда посланник Аллаха улыбнулся и сказал: «Я знаю, что он взрослый мужчина». Это вот, вайна цо. Это, хила чу дуй, оха дӀабаа бе аьлла. КхидӀа дӀадоьдуш ду вай. Сообщается со слов Айши, что Салим, вольноотпущенник Абу Хузайфы, жил вместе с Абу Хузайфом и его женой в их доме. Это зуда по совместительству. Однажды она, Сахла бинт Сухайль, пришла к пророку и сказала: «Салим достиг совершеннолетия, став мужчина, и узнав о женщинах», уже представь, да, зударий хӀун ду, мила ду, уж воккха хилла аьлла, то, что знают взрослые. Представь, да, уже хьад ма-дарра хьадуьйцуш ду хӀара, уже кхеташ вуй вай лелош, хӀокхаьрца берашна хьалха делла долу бер маьнги кӀел тотти, цу маьнги тӀехь шайн шал торнаха беш ма хилий кхара. Хетий шу хӀара, рижа, кхай Санта-Барбара. Шуна лаахь, цунах лаьцна доьшур ду вай хьадис. Это уже кхеташ вуй бо вай лелош, къан воккха хилла бо. Он заходит к нам, и я думаю, что Абу Хузайфе это не нравится, бо. Тогда пророк сказал ей: «Напои его своим грудным молоком, и станешь запретной для него», боху. А от Абу Хузайфы уйдёт то, что он испытывает в отношении него, типа, ревности, представь, да, ревность, да, ерицун аьлла. Спустя некоторое время Сахла, боху, хӀара яц, хӀара зуда ю, ца, мела вообще указать деш дац кхузахь, я цунна иза зуда ю аьлла, я цунна берийн нана ю аьлла, цхьа а хӀума, кхеран цхьа а зудий хӀума дан а ма дац кхеран. Это каретнаг дӀанисваш, вуьлла лелаш, акхарой. Короче, не суть. Сейчас эти самые. Спустя некоторое время Сахла снова пришла к пророку и сказала: «Я напоила его своим грудным молоком, и то, что испытывал Абу Хузайфа, ушло». Всё. Мир, жвачка, любовь хилла боху кхеран юха. Сообщается со слов Айши, что однажды Сахла бинт Сухайлтун бинт Амр Хунадинг пришла к пророку и сказала: «О посланник Аллаха, Салим, освобождённый раб Абу Хузайфа живёт с нами и достиг совершеннолетия, став мужчина, и узнал о женщинах. Типа уже всё, ну, зударш деш дерг, и ша дерг хаьа цунна. То, что знают мужчины. Пророк сказал: «Напои своим грудным молоком, и станешь запретным для него». Короче, ну, повторение, шёхе, как обычно. Сообщается со слов Зайнаб, уже бинт Ум Салама, что Ум Салама сказала Айше: «Поистине, к тебе входит этот юноша». При гӀовше Ӏуьттуш бош уже. Это гӀовше эш пӀелгаш ца Ӏуьтту зударш. Шорта ма буй шайн хаьа шуна. Адо, хӀокху цхьа кинош ца хуьлу хӀокхера, наложница хӀумаш, цаьрга хьаьжча хуур ду шуна хӀара хӀун ду. Поистине, к тебе входит этот юноша, достигший совершеннолетия, но я не хочу, чтобы он ходил ко мне. Адо, Ӏайша йолччу лелаш, хьо йолччу лелаш вуй, ша йолччу ма ваийта боху. Цу, кхета, Санта-Барбара ма ю. Кхуза дӀайирш. На это Айша ответила: «А разве в посланнике Аллаха не был для тебя хороший пример?» Это, хьан хӀун цӀаг дойуш аьлла? Пайхамаро ца аьлла, ваккхийчу ваийта мегаш ву бохург ду шуна. Шу хӀара иштта, шу дӀадуьйцуш хӀума, нохчийн матте даккхаш, иштта шу кхетийта боху шуна ас. Ма дара иштта. Просто представь, дайш, Ӏайша цуьнга хӀун боху. Хьо йолччу оьхуш цхьа юноша ма ву аьлча. ХӀокхо сразу хӀун боху Ӏайша? Хьуна пайхамарс хӀун дан магийна ца хаьа вайна аьлла. Это, хьайн цӀог ма дайъал аьлла, дӀасацийна важа. Затем она продолжила: «Однажды жена Абу Хузайфы сказала: „О посланник Аллаха, поистине Салим ходит ко мне, а он уже стал мужчиной. И это не нравится Абу Хузайфе“. И посланник Аллаха сказал: „Скорми его грудным молоком, чтобы он мог ходить к тебе“». Ӏайшас хьайн цӀог а ца дойуш, Ӏад и аьлла. Пайхамарс магийна ма ду. Это, хьайн цӀог ма дай аьлла, иштта вовшийн хӀара ду кхерар бусалба дин. ХӀара къаьда ду, хӀара петух-м кхин цхьана а дан а дац, дӀайогӀу хӀара, дӀайола хӀокху, миллион, сала Лубянский вай хьо шорта дӀадоьшур ду уьш, хьан лергаш чуьра ара довлалц ду кхуьш. Просто доккха хьовсуш, кӀорда довлалц, хӀара цхьа глава а бен яц шу. Зайнап вай, я шу, так. ХӀара а деш ма, ца деш, хӀара ца деш вай. Сообщается со слов Зайнаб бинт Умма Салама, что Умм Салам, жена пророка, сказала Айше: «Клянусь Аллахом, мне хотелось бы, чтобы меня видел мальчик, мне бы не хотелось, чтобы меня видел мальчик, который уже перестал нуждаться в грудном вскармливании». Айша спросила: «Почему?» Однажды Сахла бинт Сухайл пришла к посланнику Аллаха и сказала: «О посланник Аллаха, я вижу по лицу Абу Хузайфы, что мел кӀел ваьча вар, пока массарна, что ему не нравится, когда Салим заходит к нам». Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком». Она сказала: «У него уже растёт борода». Салас баккажа, ой, айдена, да, сала, ма таггяцо, я, жадек, айн дойш, я, свекик дойчул, таггяцо. Она сказала, бо, у него уже растёт борода, бо, представь, где, короче, бо, хвост, бо. Посланник Аллаха сказал: «Покорми его грудным молоком, и недовольство уйдёт с лица Абу Хузайфы», бо, воз, къаннел, чаю вож кхета, охо, короче, баккхачарна, и цхьана а дац бохуш дерг ду шуна, целая глава название йолуш, йо, хӀокху ма дар хьадуьйцуш ду бо, можжа таг вуй уже бохуш. И, короче, уйдёт с лица Абу Хузайфы. Затем она сказала: «Клянусь Аллахом, после того, как я сделала это, я не видела недовольства на лице Абу Хузайфы». Сообщается со слов Зайнаб, дочь Умму Салама, что её мать и жена пророка Умм Салама говорила: «Все жёны пророка, кроме Айши, отказались пускать к себе посторонних мужчин». Айша шура ма ца йолу, бер дина яц. Это шо? Ну, вай кхунна шуна, Айшаса шена уьш чубахка. ХӀун вариант дина дуьйцур ду шуьга. ХӀокхузахь кхин варианташ ма йолу. Хьайя, и цо муха элира, Костецкий дагавайтал шайн? ХӀун бара Костецкийс? Дагадайтал, если у тебя нет молока, дагадогӀу шуна? Хьан йиши, хьан нена, кхетий, любой цхьана воккхачарна чу, Айшат син приём юьйцур ю вай шуьга. ХӀара йоккха Санта-Барбара, хӀара ю, ХӀара мел йоккха, шаьш охьахиъна, хӀара хӀума доьшуш мел йоккха приход хуьлу хаьий шуна. Просто шаьш дешиш хӀара, ша долу хӀума наха хилла а ца доьшуш. ХӀара Санта-Барбара просто до того ерунда ю-кх шуна. Сообщается со слов Зайнаб, дочь Умм Салама, что её мать и жена пророка Умм Салам говорила: все жёны пророка, кроме Айши, ладугӀуш, отказывались пускать к себе. ХӀара Айшата, наоборот, ду кхузахь. Шен чу бахкийта бохуш, хӀара хӀокху, ну, милла прохожий чу а воьду, чохь буьйса йоккхуш ма хилли, на ночлег остановился бохуш. Посторонних мужчин, которых скормили грудным молоком, будучи взрослыми. Сала, Сала, связехь вуй хьо? НКВД. ХӀокху хьажа, кхузахь боху, скобкаш чу лаьцна гой, гойтуш дерг, будучи взрослыми. Ахь цхьаьна баккхийчарна баа бе аьлла бохуш. Тхо цӀог дойуш ду ца бахара, таг яц хьо, Сала. Иццахь яздина гуш ду-кх шуна, баккхийчарна накха баа бар дуьйцуш ду шуна хӀара шадерг. И они все говорили Айше: клянёмся Аллахом, мы считаем такое кормление, посланник Аллаха разрешил, исключительно Салиму, боху, хӀинца Салахь хӀара ударение гӀерташ долу хӀума ду шуна. А к нам никто из таких молочных родственников не войдёт и не увидит нас, боху. Боху цо? Боху, собар де. ХӀинца цо юха луьйш шуна. Иштта юха а доккхий. Аса гойту шуна, откуда готовилось на Беларусь нападение. Цигахь кхин цхьаьна чу вуьтуш цхьа вац бара, окей. Сообщается, что Айша сказала. Так, вообще хинниг ду. Собар де. Йоккха приход ма ю хӀара. А, вот, вот, уф, ой, Алла реза хила хӀара. Сунан Аби Дауд. Это книга брака, хадис 21. Кормление грудью того, кто вышел из младенческого. Уже взрослого ца язъю, кхуза язъю, слышь. Кормление грудью того, кто вышел из младенческого возраста, бо. Окей. Хазарий шуна вукху хьадисашкахь, зударий типа реза боцуш, хӀунеадин чу ма битий, хӀунеадин дика ду. Передаётся от Айши, да будет доволен ей Аллах, что посланник Аллаха зашёл к ней, бо, ладугӀуш, Айшат йолчу чу кхаьчна пайхамар, когда у неё сидел один мужчина. Просто хезаш ма ду шу шадерш дуй. Цхьа саг ву-кх хенахь, пайхамаран мила ву ца хаьа шуна. У неё сидел один мужчина, бо. Посланник Аллаха, бо, стало тяжко от этого, и лицо его изменилось. Тогда она сказала, уже Айша, о посланник Аллаха, это мой молочный брат. Он сказал: смотрите внимательно, кто приходится вам братьями. Вскармливание считается только, если оно утоляет голод. Вуззалц баа бечий баа, боху, куду хаьий шуна Айшате? Хьан шура ма ца хуьлий боху ду. Это, а хӀокхо хӀун деш хилла хаьий шуна? Шен йиша яц, шен йишех бакъбеш хилла, ша йолчу чу богӀуш берш. Представь дой аша? Айшатий, цо шен йиший, цунах бакъбеш чу балош хилла шуна и нах. ХӀокху пайхамаран мила ву ца хаьа шуна и один мужчина. ХӀара санна кхин а ду шуна и хьадисаш догӀу. У Айши один раз И бабуш шайна виъ теш вари цигахь. ДӀавала, Ӏатте, дӀавала, Ӏатте, бусалба дин дохо, валла, собар де. Ас боху, хӀун ду хаьий шуна? Хьажал, Салахь боху, петух ву, хӀара кхин дац баре. Шаьш чу де, и петушнех ла ца дуьйш, и чу довлий, хӀара шен да велча, докъа тӀе детташ, деший шуьш? Хетий шу? Уьш мел, шуна уьш мел нах йоцу хӀумаш хетар ю хаьий шуна шайгара дин хьадийца а ца яхьаш. ХӀара нахе а ца дуьйцуш, шаьш чу довлу. Халиф, и сайт ю, я программа ю, я хьожуш верг ю, хӀун ю, я? И таронс ду. И сайт ю, я программа ю, хьадийш хьожуш. А телефон тӀе йоккхуш приложение ю? Ленти чу таса, ссылка ленти чу таса. ДӀаяйта, дӀаяйта. Не, представь, де, иццал яккха лицемераш йош, и нохчийн къоме а дин дӀадийца ца баьхьаш, нир оьхуш. Представь, нохчийн къомах кхоьруш, нир оьхуш бу-кх и нах. ХӀунда бу хаьий шуна? ХӀара буй хила яц? Пока ю, Ибрахим, пока ю, баккхийнаш буй вай, иштта дӀабовлац. И сатесна, Аллахе доӀанаш деш буй, иштта вай баккхий нах сиха дӀабовлийташ бохуш. Это, уьш цара просто охренеть дий ма ду, хӀара жадал хӀума дӀадийцахь. Это тахана, хӀара вообще со кхунах вешаш вац со кхунах. Это я ваш дагахь вац, пусар хан ца бо со кхунах. Это Деле ду аьлла, сан даго шен да, шен дог хьадаьккхина доцурна диттан бо. Да, шен ла дитта, шен нахаца телевизор да, юха чу дила, аса хӀара хӀума къобал дийр долуш дац. Дела вазлура дац. ХӀунда аьлча хӀара Деле ду ала, хӀара олуш ерг уже до того гнилой буйха хӀума хила езаш ю. Ша адамера а хила езаш яц хӀара буйхал. Кхетий шу? Не то, что Деле хӀуза вийца вообще эхь ду. Кхетий шу? ХӀара Деле ду ала ваьхьаш верг ву майра саг. Это и Далла тӀе хӀара буйхал теттан. Ша таг йоцчу аьлла, дӀа аьлла, дӀалела дагахь ерг. И вообще и опасный адам ду. Не только для общества, но и для всего цивилизованного. ХӀара дуьне дац, хӀокхунна опасный вуй. ХӀара Деле ду аьлла, хӀара хьалаьцна, хӀара кхидӀа лело гӀерташ, шуьгара оправдывать деш, хӀокхунна тӀе хуьттуш, цхьа къахьега гӀерташ верг вуй. Действительно, до того йоккха дебил ю. Аса и дийр дац, аса хӀара кхайкха сайн дахарехь, просто хӀокху агӀор дац, сайга цхьамма, сан даго полное отторжение хӀума ду хӀара, хӀунда аьлча, хӀара Деле ду бохуш верг могуш вац, дика вац. Это хьекъална эш вуй. Умственно отстал. Цунна любой ца тила мегар ду. عروسة النور تاج يبرزها، نجما يشع بأنوار وأنوار. مبارك زوجها جاءت على درر، زوج النقاء بتتويج وإبهار. كل القلوب تنام بالسنة فرحا. Дукха со хи ача эгош аш. Кичи тагуцке халвийлаш дац нуц. Нуц, хаз нуса ши и пасунна хил ма деззар, да, за ручку. Ибре, Ибре, аси бу тя долчен цу шина, зуди му, зуди таг муланаг ду, му ха. Хаз пасунна хил ма деззар, ну, цуй и хьавогӀа шу тунцхой болчу наӀарга вогӀа, прям церан чохь, короче, салам алейкум олий, оцу чуьра дӀабоьлхуш. Аса, Ибрахим, чу-чуьра ара болчарна цхьа хӀума йиццина, тӀаьхьа болчу, тӀеяла ши и коч чохь йолахаш тӀехь, иштта маьрйиш хийла, кхин хийла цхьа хӀума нус яц, ша йиш, ша ваъ и маьрйичу, ара йолуш. И муланаг ву муха хӀора ду цунна рас аьлла, тӀеяла хьалаца веза я цхьа хӀума дӀакховдо еза цуьнга. Зудий таг муха къастабо иштта тӀеяла, ши и коч чохь йолах тема хьолчу. И хьа тӀекхета опасный ситуация муьйха сан. Лента чу яйтина шуна, аса Дела чӀогӀа дика сайт ю шуна. Ас бакъал боху, Алла реза хила, и йинчунна а тахана са до сборникаш гулъеш, хьадисаш, шун книгаш гулъеш, вал ца визи са. Интернет йина волу вай бош, Билл Гейтсна Алла реза хила, Алла шеда Билл Гейтс а динарг, интернет еш къамел хьаьгчунна, Алла реза хила шуна. Ибра, один раз у Айши на ночлег остановился боху вац. И хӀара, и один мужчина бохуш верг, и цхьаъ ву те, и масийтта, и цунна ойла еш ву-кх со хӀинца, и. ХӀара хотя бы иштта, который тогда пришёл один человек или тот же человек, когда тогда приходил, аьлла, хӀора дара, один мужчина, один человек бохуш, и цӀераш хӀунда ца язйо те цаьрца, меха, массо ву, мила ву, тӀаьхьа хала хилийта дина те цара? Бусалбашна нана йолччохь буьйсехь, иштта один человек остановился на ночлег, пайхамар цӀахь вац, и пайхамар цӀа веача хӀунда чохь вега, мила ву ца представить де. Представь де, шен чохь хи. Ахь чу тесна просто, сайт ю кхуьй, эп яц кхуьй. Просто сайт ю чу тесна, ссылка, иштта ца хуьлу, ша, вай дешаш хила долу, иштта дац, ша чу ваьлла йо, шен лично скачать делуш, иштта движение лоху цунна. Программа шен телефон тӀехь еза, скачать программа хуьлу, хьайна лаахь чу а ца йоккхуш, иза через интернет чу. Значок цхьа кӀай ю цуьнан, цхьа сийна сизнаш долуш. ИбрахӀим, Apple яц цуьнан иза. iPhone ю цуьнан, и иконка, цуьнан цвет мила ю? Apple яц боху вайга, ИбрахӀим. Ас догӀанаш, ИбрахӀим, слева лакхахь юкъа иза. ХӀинца угла гой слева. وين ما Ключевой фраза. Масана хир, хӀинца реза ала бохуш там бу. А просто чуть-чуть даже номер язйичи хӀуттун. Ключевой фраза ца язйо. Хунадин, минадин, ша хезаг. ТӀаккха цунна лохчен атта дег а язйича раз, раз ули. Цуьнан связанный мел дег дӀахӀотто догӀун цо. Цхьана меттехь бен, пайхамар ву, кхин хьахин дац и. Воккхачун цхьа нах бан бе аьлла вел, буьйлуш нах бу вех бохуш. Представь де, хьо сала хьуна ма чӀогӀа Ӏовдал хетта нохчийн. Амма представь де, чу ваьлча, целый глава шу кормление грудью взрослого бохуш. Догахь ма дара описывать еш, бородатый мужчина, взрослый мужчина, он уже понимает то, что делают женщины, мужчины. Иццал вай атта хетар дац, новкъа суна новкъа дерг. Представь де, вай целый къамах еш яц, мудаккша ма ярил. Да, Дела, чохь дам дуй шуьга, дӀа ца аьлча, со валам ца волу ца боху, иштта ду кхара. Шен луъчо къоба, хотите, верьте, хотите, нет ца боху цигахь. Цигахь, сала, Дела, шен ла теша, теша, сала, теша, ма теша, хӀара воккхачун накха баа бара, воккха чохь дам ду хӀара, соьгара дӀа а даккхалур дац, ала. Шу вообще цхьа таг е йиш вара, хӀума дуьйцуш ерг. Цхьаъ мо он таг хиле, дӀагӀо тӀехь. Я ша шаркъо, я бар паллю ал, это, я, короче, ша ма-дарра дӀа а дуьйцуш, о, ара, Дела, тхо догӀун дац, что Аллаху бар, къобал до тхуна, нормально, цхьаъ таг ял ца ешан юара. ХӀара нохча мотт буьйцуш верг, хӀара хӀума защищать дан гӀерташ верг, цхьаъ таг ца карокх шух. Шайн ден докъо йоху шу хьанехь, шу ма балийла, ара, аш тӀекӀ-тӀекӀ, ара, балабойса, шу пучаш яц, хьеха мерах чекх ма йилла аш. Цхьа хӀума хьалаьцна, цу юкъера цхьа хӀума хьалаьцна. Ва хьан вола ахча чохь хьуна меркӀал деттош, хьайн мар баа баллац хьуна меркӀал Ӏитта дан ма ду, хьан мар чу теӀо. Хьан са дукъ далла ду кхох чохь уьш дуьйцуш. Цхьана бен хин дац, цхьа меттиг бан яц. Нах яц шу. Алиф, именно яйтина йолу. И кара ма ца йоккхучу ваха. السعد في أمان تروي الجمال بألوان وأطياف. Большинство публикаций и воззваний происходит против Кадырова. Не против Российской Федерации как таковой, а именно проявляется нетерпимость к Кадырову, кадыровцам, приспешникам, всему, что связано с кадыровским режимом. То есть вот этот канал, он есть только в Телеграме, смог отвечать реалиям и нуждам. Замина, и кадыровский режим боху уже, цо деш долу къамел дуй, гӀазкхи цӀанбеш ву шуна. И къамел просто шайн хези, кадыровский режим. Сразу хаа ду шуна, гӀазкхашна тӀера ответственность дӀайоккхуш буьйха кхахьпа дуй, гӀазкхи кхахьпа ду шуна и къамел деш дерг, любойнаг. И дош шен багара долуьйтуш верг вуй, цхьа кадыровский режим яц, ублюдок. Это, а ерза, кадыровский режим муха хилира хаьа, Башар Асад вуй, цуьнан фамилия 50 лет муха латтина сирийча гӀарча насиловать беш. Это, иза не гӀо деш. Не оккупированный, это, там, вай сан, вай чохь цхьа режим яц, ублюдок. Оккупированный меттехь режим ца хуьлу. Это, халуйш хуьлу, это, ставленникаш хуьлу, кхин цхьа къена дешнаш ду цигахь олуш. Это, режим цигахь ца, режим, когда вай къам Кадырова охьатаьӀна, Вайгара мохк хьаба ас боххург хир ду кхузахь аьлла, Кадыров вуй, вайна тӀе биттелла къоман Ӏаш вахара, тӀаккха алара цунах режим. Хьо кхахьпа ду, Ламаев. Это, хьо шлюх ду, хьан ши копейка мах бац, хьо таг а яц. Хьо таг хетаг яц таг. Хьоьга юьхьар-дуьхьал ас ца олу, миччахь со дуьхьал кхетахь, со а яц хьуна. Это, со Кадыровс, сан къам а Кадыровс охьатаьӀна, Кадыровс власть хьаяьккхина вайгара. Вай ша долу тайпана тукхам тӀе биттел, Кадыров чӀогӀа кӀант хила, ас и къобалдийр ду кхунна, хетий? Кадыровский режим, Кадыровский. ХӀара тумсос йицнаг йича, Кадыров, Кадыров, Кадыров. Эй, хьаерза, ублюдок. Империя охьатаьӀна ду, къам Кадыровс таьӀна дац. Хетий? Кадыровга хьан нир их хьа, цу Кадыров нир ихчи, и къам охьатаьӀлур дац. Шу нах яц шу. Шу боьрша те я шу тайпа тукхаду къотӀалина шу, шу шая шу бийчеш. Да, вот, ца шек хаттар дечу вистовли, хьан вогӀар цхьа вистхуьлчен. Одни крайности в другую крайность бросаются. И сегодня они чаще всегда пытаются отрицать, что они не являются ни радикалами, что они не пропагандировали какое-то радикальное движение. Более того, они давили на то, что на территории Чеченской Республики они хотят видеть исламское государство. Вне всего. Но все их действия, все, что они публикуют за последние несколько лет, говорит о том, что они целиком и полностью направлены на то, чтобы вот эту ненависть и злобу, которая исходит от Кадырова и кадыровского режима, от всех кадыровцев на территории Чеченской Республики, воплотить в радикальное направление и выливать вот в такие одиночные суицидальные атаки. Абсолютно не отвечает интересам чеченского народа. Вот о чем речь. Они не соответствуют нормам и принципам чеченского народа. По факту. Правительство в изгнании у чеченцев есть. Люди, которые пытаются восстановить государственность нашу, есть. Но именно эта группа людей, вот, под названием «Канал НИСУ», целиком и полностью, обосновывая через радикальный ислам, говорят молодежи, что они не должны поддерживать никаких ценностей, которые придерживаются правительство в изгнании. Не должны восстанавливать Чеченскую Республику Ичкерия. Заместо этого должны стереть все вот эти нормы и создать на этом, знаете, в границах Чечни создать исламское государство. Преподнеся это так, как будто чеченцы никогда не были мусульманами. Шариат, который они История ца жимма мел еш йоккха яц. Пытаются навязать чеченскому народу, он всегда присутствовал, даже в советское время присутствовал в каждом чеченце. Нельзя взять чеченца, вытащить из него ислам, и чтобы в остатке что-то осталось. Чеченец целиком и полностью привязан к религии ислам. Саце, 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 ислам арадоккхуш гойту, саце. Хьо петух, хьо бусалба ю. А? 4-я сура, 144-я аят, Аллахо пайхамаран хьадисашкахь цара хьо вообще бусалба дин хьакхалуш яц ма боху. Нельзя вытащить из чеченца ислам. Хьо нохчийн мотт буьйцу, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш бохуш йолу. Хьо уггар хьалха ма яц вообще бусалба дин хьакхалуш. Это ас вытащить-м ца хаьа суна, хьо дуьненна хьо цкъа бусалба хилла йоций, хьо таг йоций гойту, хьо чу хьайола. Яхь ма била, дӀайогӀийта, кхидӀа балта. Я чеченец руководствуется нормами шариата в своих действиях. Это нас и делало особенными все это время. Но вот эти люди, руководители вот этого канала НИСУ, пытаются вырастить новое поколение чеченцев, которые абсолютно не принимают ничего, что связано с чеченцами. И это нонсенс. Это получается, что у нас под соусом радикального ислама кто-то пытается создать чеченского разлива Хамас, который только заинтересован в каких-то террористических атаках, суицидальных атаках и будет грезить о каком-то мифическом исламском государстве. В чеченской среде это никоим образом неприемлемо. То есть правильно ли я понимаю, они ислам ставят выше, чем некое чеченство, да, в таком глобальном смысле этого слова, и ведут борьбу не за независимость чеченского народа, а за некое исламское образование на территории Чечни, где, собственно, чеченская культура будет вынесена за скобки? Сацела, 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 хӀинца хӀун деш бу хаьий шуна? Оха чохь аша вай годами хьегал къа дуй? Вообще, короче, ца гӀур вай дийцинарг хӀума доцуш санна хӀинца. И шадерг хьаэцна дӀабоьдуш бу шуна хӀорш. Нагахь тахана вай нах хи, вай нах хилахь, вай хӀорш шаьш дийцинарг дуй, цунах жоп долуьйтур ду шуна кхаьрга. ХӀокхара цӀа дийцина дац шуна. ХӀинца боху, и цо делла вопрос хезарий шуна, гӀазкхий ублюдок яц хӀокхунна дуьхьал охьахаийна. То есть вы хотите сказать, что они боху, муьлш бу хаьий шуна, типа радикальные исламисты буй, они ставят выше чеченского исламской традиции, аш нормаш йий, уьш выше хӀиттош берш буй, вопрос, ну, хӀокхо ша уже цу тӀехь вац боху. ХӀинцалц демократаш, атеисташ испарить бийр бу ша баьхна, петух ю шуна хӀара, кхунна дуьхьал кхиъ Ӏаш Ламаев. Кхетий шу? ГӀазкхий хьо чу ла а доьгӀуш, а хӀорш-м нах яц, хӀорш-м вообще хьекъал дац, кхин ублюдкаш ма ю хӀорш. Эти поняли, русская вот эта Лубянка поняла, что хӀокхахь цхьа кхоллуш нохчийн къоман нуьцкъ буй. Они перехватывают инициативу. ХӀара шуьга ца элира аьлла дац шуна, тахана вай и нах Ӏад буй те и къамелаш деш? Кхана хӀара вай мел дийцинарг эрна ду шуна. Перехват инициативы, всё. И къамел уже дӀадолалуш ду шуна. ХӀара кхин переобувание, масса вай дарх, масса кхара хӀун ду бохуш. Указание сверху. Переход, не можешь противостоять, возглавь. Инициатива, хӀинца орш хир бу шуна демократ. Вай, даим йитча ма ю, тхо къомаца ма ю, даго Басхан вуй, первый дӀаволавелла. Тхо демократи вай даим хилла ю шуна. Аллаха лично мостагӀа вен мегаш ву бохуш, хӀумаш кхийсина чу. Это вен шайн дуьхьал кхетчо вен мегаш ву шуна, цунна цӀий хьанал дина шуна бохуш, боьрша доцу очко дайна, юхане до. Его когда притянули, сверху ещё указание дали, кхин къамелаш ма де вай, переобуваться деш бу уьш. ХӀара хӀо чохь мел дина, хӀо годами къамел пустую ду шуна и нах вай, и йол йолуш шаьш, йол пачхьалкх шаьш чу йохкийтина, это вай, хӀара вай ду, хӀара вай хӀума кхин цхьаьнгге трогаться деш, вай дӀа ца доьде, хӀара вай мел хье, къа эрна ду шуна, цу ваьлла шуна. В пользу радикального ислама. Но у меня уже возникает вопрос о других мусульманских территориях региона, например, Дагестан под боком, Ингушетия. Что вот в их представлении, в представлении радикалов должно быть с этими территориями? И ведь вообще много вопросов возникает. А у меня такой вопрос. Вы с ними, ты конкретно, как-то пытался коммуницировать, может быть, налаживать диалог, вообще выходить на связь? Никакой коммуникации с этими людьми нет, потому что мы отстаиваем ценности независимого государства Чеченской Республики Ичкерия. А по религиозной тематике, такому как я, представителю вот этого канала НИСО, по своим... Саци, саци, саци. Никаких коммуникаций с ними нет, боху ду хаьа шуна. Вообще связь я даш, да, чеш боху шуна цара. Бусалба динний, ислам, шариат дуьйцуш берш буй. Цара царна вообще связь я дац шаьш боху. Мы строим, боху, независимое суверенное государство. Кхета шу? ХӀара вай мел дуьйцуш дерг, шайна хьаэцна дӀабоьдуш бу шуна уьш. Типа, вай хӀокху чохь хьегна долу къа дуй, дуьйцуш доцуш, гӀовтташ доцуш, вай нах самабахарш хьегна долу къа. ХӀорш уже цу тӀе а возглавить тайна, хӀокху, кхетий шу, хӀокху чохь, хӀорш-м, хӀокху дебилаш ма ю хӀорш. ХӀокхарна указани ца елча, кхарна хӀун дан деза ца, хӀокху чохь ла а доьгӀуш, Ӏаш ФСБ ю. Они поняли, что противостоять нам невозможно, хӀокху чохь долу вайна дуьхьал даккха шайн хӀума доций. ХӀинца хӀара пришман доккхуш дац, хӀара къахьтанаш на лету переобуваться деш. Тумсо боху къахьпий, Закаев боху пришман доккху къандел вирий, хӀара мудазван, хӀорш хӀинца ша еш указани цхьатерра хьаяйтан, аккуратно дехьа бохуш бу. Я политический блогер, я правозащитник. Кхетий шу? И ду шу, кхин цхьа хӀума дац шуна. Радикальному течению, так вынесли такое шариатское понимание, такфир. То есть, если ты отстаиваешь независимость Чеченской Республики, если ты за создание чеченского государства, и если ты за то, чтобы чеченское государство было полноправным членом всего этого мирового сообщества, то тебе выносят так называемый такфир, то есть тебя выводят из ислама. А когда тебя выводят из ислама, эти представители... ХӀинца типа цо боху, хазарий шуна? ХӀинца и маьрша пачхьалкх кхолладаьрча берш буй, и царна такфирш до цара боху, шена а до цара такфир боху ду. ХӀара ша ю шуна вай дай деза бохуш йолу идеологи, и йийцинарг ю шуна хӀара мара мудак. Испарить бийр бу бохуш демократаш. Когда мы вернём своё государство, демократы, атеисты испарятся. Представители канала НИСО позволяют, согласно им, дозволена твоя кровь. То есть тебя убить можно, можно отобрать твоё имущество, можно любые противоправные действия против тебя делать. Хьажа, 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 бусалба динехь, бусалба динехь, бусалба динехь, боху, хаза шуна цо, бусалба динехь имущество отобрать можно, можно убить, можно по отношению к тебе принимать любые противоправные действия. Представь, де бусалба дин вообще буя дӀаяьлла хӀума боху ламаз. Али, я не думал, что я до этого дня даже доживу. Представь, де бусалба дин луьйш ву-кх Ламаев. Ламаев, алло, гараж. Гой, Ламаев. ХӀун бехара шуьга? ХӀун бехара шуьга? Дола ладугӀу цхьа шу ши шал дизина. Ате дӀаболу ма дийци, хӀума шиц кхара Ӏуьйра яхьаш. Шу хӀинца йоьлхур ю бехара шуьга, Ламаев? Зо, шу уже йоьлху хан ю хӀума тӀекхочуг, Ламаев. ДӀаяхийта. Ислам, который они понимают, им это позволяет. Вот поэтому никакой коммуникации с ними нету. Попытки были в самом начале, но, как Как только наша сторона... В самом начале попытки были боху Гадархаевичан, хӀорш цхьана а бетталуш, эфирш еш, Ӏийна и къамел дуй, и ша мелкӀел тӀора дуй хууш. Но попытки были в самом начале. Но Томсо, Хашмунсо, хӀара шаьш гӀовш етталуш, Муслим, СС, хӀокхара вай молодёжь хьалакхуьуш йолу цу радикальный волна тӀеховшина ма буй уьш ша берш. Это и НИСО, они все были вместе в одной лодке. Сейчас типа тум ар НИСО буха йогӀуьйтуш ю кхара, нужно же, вот, гоша ас бохург ду бусалба динехь, ФСБ, бунчуьра цхьаъ пожертвовать ара волуш верг чу гина, буха бохучу вен хӀинца типа НИСО кхуссуш ю кхара, это проект закрывается, ша йолу диларш цунна тӀе а хьакха, хӀорш демократаш, политический блогерш, правозащитникаш, защитника культурных ценностей чеченского народа, за свободу, маша Алла, Алла, иштта маршо я Ӏожалла, марш до, хӀинца гина шуна, салам маршалла ду шуьга. ХӀинцалц, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, вассалату Ахмед, чохь хьовша чучча саламаш луш, цхьа эфир яц, деа салам дала еза, кхана шовгӀа эфир, салам дӀадерзош. Уьш бу шуна хӀорш хӀинца хьовсал, вай дийцинчу цӀера ца деана алиш. Есть государство, есть как бы правительство в изгнании, есть премьер-министр, есть кабинет министров и прочее, то они тут же вынесли всем нам такфир. И после этого ты понимаешь, что никакой коммуникации, никакой работы с этими людьми в корне не может быть. Это хорошо. Никакой работы с ними не может быть. Кхин Шарипат юьйцуш, хӀокху, цхьа хеза шайна? Обращайтесь сразу в соответствующие органы, боху. Шламаев, шланги, Ходорковский лично кхаьчна ду шуна. Ходорковский вуй, нохчийн къам маьрша дала гӀоьртича автомат эцна вай дай охур ву баьхна. Цунна лично кхаьчна ду шуна хӀара. Куратор Ходорковский ву шуна хӀунда. Наш брат, мусульманин, обычный русский, Иван Ходорковский. Ӏаза цхьа гоьнта ког баьккхина Ӏаш верг, Аллахо лично раг вуй-м хаар со хьуна, цхьа реза воцуш хӀума дац. Тхьо реза воцуш хӀума ду хьуна, если что, хьан кечам бе, я соьга къинтӀера вала ала, иштта хьуна хьайна хууш, хьайна ца хууш нисделла, иштта бехк ма билла ала, я хьайна хууш, я тхоьга ца дийцаш Ӏийна со, дийца йиш яцара, Аллахо, короче, иштта ма дийца аьлла, цхьа хьайна оправдание лахлана, хӀокху хаза несан претензи ю хьуна хьуна кечйина. Ас кхеравелла ламаз эца вахана, ронар миска. Суннаташ деш ву, суннаташ. C'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes de tuer les Ukrainiens, parce qu'on est le même. Quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment, c'est plus facile. C'est ça ce que Au Daghestan, en Ingouchie, Tchétchénie, et cetera. Est-ce que la perspective d'une révolte, il y a des perspectives de révolte comme l'a été la révolte tchétchène dans les Кара-Мурза. C'est psychologiquement. Такой же проект, такой же проект, именно общий проект типа оппозиции России, которая пудрит мозги европейским народам. Кара-Мурза является непосредственником, непосредственным соучастником вот этого проекта «Преемник». Хетайо? Ара санкцеш хӀумаш дӀа ца яхча, Европан такие яйтан, хӀокху Европан такие еш лелаш Закаев, Тумсо, Ардо, Ламаев, вот ар вайн типа нохчий сопротивление, нохчий освободительш бу уьш, Белокиев, важа хуьйдо иццахь йолуш, Албаков. Вот это вся шушера, это один русский международный экстремистский террористический проект Лубянки. Просто проехаться по мозгам европейских стран, это, что типа в России есть какая-то оппозиция Путину и русскому вот этому имперскому, варварскому проекту. Кхеташ шу, хӀара ша нахана мозгиш пудрить еш лелаш хӀумаш ю шуна. ХӀара Кара-Мурза ю шуна, из как бы его тоже несколько раз травили, Робокоп, Рэмбо. Вот помните, Тумсо тоже несколько раз пытались убить. О, великомученик бу шуна уьш. Русского исламского международного терроризма. Великие мученики, которые вырвались из лап русского международного терроризма и пытаются переформатировать русскую вонючую, арабскую вонючую культуру. Vraiment difficile pour les Russes de tuer les Ukrainiens parce qu'on est le même. Quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment, c'est plus facile. C'est ça ce que... Au Daghestan, en Ingouchie, Tchétchénie, et cetera. Est-ce que la perspective d'une révolte, il y a des perspectives de révolte comme l'a été la révolte tchétchène dans les années 90 ? Bonjour à toutes et à tous. Je m'appelle Shamil Albakov, je suis consul honoraire de la République tchétchène d'Itchkérie en France. ХӀара петух ю-кх, хьажа. Албаков. Хьуна къамелаш дуй, Албаков? Хьо продажный лубянский зад буй, хьо Санкт-Петербурге 18-й года хехкам болу. Хьуна хӀара марха ца долий? 2 копейка мах яц хьуна тхо, Албаков. Это Кара-Мурзац, это шу хьалха яьлла йолу халиф ю шу до Закаев ду, милара кхун Борис вуй, Боре вари кхун куратор. Шу главный наг вац шу халиф. Закаев, цунна куратор Боре ма вари, просто шарф нийса дӀа ца йихкинера, шарф нийса ца Ӏарчина дӀай. Ну, иза не факт, короче. Боре может на пенсию ушёл, шу хӀара обезьянный движениеш лело массо пенсию вон ше цхьана на Лазурном берегу садоӀуш хила мегаш вуй, цхьа кхин труп ара яьккхича цхьана чу гостиница чуьра. Иштта ахча долу таг, иштта леа, иштта ца теша. Белокиев, Белокиев, бо Албаков, хьо вообще нохчи яц. Хьуна нохчийн къомо пурба а ца делла, нохчийн къомах къамелаш дан. Хьуна ма чӀогӀа атта хийти тхо. ГӀалгӀай, шу тхо вежарий ала хьакъ долуш кхин къам дац. ХӀара шу къоман цхьанний тайпана хьакхалуш вуй хӀара? Нагахь хӀара шу къоман цхьана тайпана хьакхалуш волахь, дӀабоху шуна шуьга. ХӀара бале дер ду шуна хӀара хӀума. Тхо шу барт хаттиш хир шуна шайн къоман тагга, шайн цхьана тайпана тагга, аша хӀара хӀумаш хӀунда тахана тхо ницкъ боцуш шуна а хаьа, дуьненна а хаьа. ХӀара шайх цхьана хьакхалуш волахь сацаве. Меда шу? Тхо къоман цӀарах хьо таг йоцу хӀуманийн къамелаш ма дайта. Оха а тхо ницкъ кхочург дийр ду. Тхо ницкъ боцу тахана дуьненна а гуш ду. Албаков, Ӏа тӀе дӀавала сац, хьуна моттаг дац хьуна кхузахь. Это, оха иза Кара-Мурза вац, цунна тӀе кӀелвиллина шед бийр бу, Ӏа тӀе дӀавала сац, дӀайовла Ӏа тӀе. Ма де хьо къома, шу къоман зе дан кечъелла ю шу. Vice-président du Comité des peuples du Caucase du Nord, qui a été créé en novembre 2023 à Bruxelles, au Parlement européen, avec la participation de plusieurs membres du Parlement européen, membres du Parlement ukrainien et des représentants de différents peuples du Caucase du Nord. Les Tchétchènes, les Ingouches, les Daguestanais, les Circassiens, venus de plusieurs pays d'Europe, la Turquie, de la Jordanie, Israël et des États-Unis. Aujourd'hui, j'aimerais faire une vidéo pour répondre à monsieur Kara-Murza. Il a été auditionné par le Sénat. Plusieurs sénateurs lui ont posé des questions concernant le régime de Poutine, concernant la guerre en Ukraine. Et parmi les questions, il y a une du sénateur Malhuret qui concerne la Tchétchénie, les ressortissants de Tchétchènes, les ressortissants des autres républiques du Caucase du Nord. Donc il a vraiment cité plusieurs républiques, Daghestan, Tchétchénie, Ingouchie. La question du sénateur Malhuret portait plus sur l'aspect d'une... Сацае, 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 сацае. Дагестан, Ингушетия хӀун деш ю освобождение Чечня ю а? Гой шуна уьш хӀун деш бу? Но они мировому сообществу преподносят, что сейчас выход из этой недоимперии, типа, просят, ладогӀа, Кара-Мурза дешнаш дуй, иццӀе йогӀуш ма яра мудак. ХӀокхунна нах Ӏовдал бу мотт. Типа, Ингушетия, Дагестан, Чечня ю боху кхара, хӀокхо хӀинца уьйтӀе яьлла ешиг и цо. Это? А, яц. Дагестан, Ингушетия шай хӀума шаьш листа дезаш бу. 8 миллион къам хӀаллакьхила болу нохчий, нохчий къамо русский вонючий империи перед всем миром заставила сесть за стол переговоров, подписать договоры. И первая страна, которая признала независимость чеченского народа, это сама русня, которая на него и напала. Эй, кӀентий, просто ладогӀийша хӀокхунна. Ва и кӀентий буй, цара хӀун дина хаьий шуна, хӀара ах дуьне кхоьруш, почти дуьне кхоьруш йолу импери яц, ракам хӀоттийна хӀокху дуьненна хьалха. Соьга тӀе такхина хьаялийна за шиворот, охьа а хаийна. Ша и пачхьалкх яц, и буй гӀо йолчу импери. И первый заставить йина шуна цара нохчийн къам маьрша ду аьлла признать дан. ХӀара хӀинца суна хӀун дуьйцуш ю хьаеана, хӀокху хӀара Албаков ю, хӀара къотӀалгӀа гӀалгӀа ю ца, хӀун ю ца хаьа, суна ца хаьа, гӀалгӀаш шаьш эр хир ду, хӀара шайн елахь яцахь. Ну, хӀара хьенан елахь вай кхуьнга хӀара болчаьрга жоп долуьйтур ду. ХӀара Албаков боху мудак хӀун деш ю хаьий шуна? И вай дайша къахьегна долу къа дуй, иза догахь уже дуьйцучу и обесценить деш, хӀинца шуна лаахь а ца лаахь а, типа, гӀалгӀай а, нохчий а, суьйли а арабовлийта беза боху, иштта и. И боху хӀинца вукхара эр ма ду, собар де, тӀом бечийнахь, тӀом бинарш нохчий бан бац, хетий шу? Посыл ю цигахь, йолу посыл, лубянский посыл ю хӀара. Типа тӀаккха вукхара эр ма ду, шаьш гӀалгӀай, суьйли трогать бина бац, уьш бакъ хир ма буй цигахь. Хеташ, гид дика ду шаьш, нохчий освободить бо шаьш, гӀалгӀай, суьйли бан ма бацара шайга свободу йоьхуш, шайна дуьхьал летта ма бац, они будут правы. А нас выставят, вот, гой шу, кхара деш долу картина дуьнен тӀехь вайх лаьцна. Просто ойла е цу хӀуманна. И мел динарг тщетно хилийта, и мел делла долу адам, и мел хьегна долу къа дац, и дойуш лелаш ю шуна хӀара йовсарш. Шу со санна кхетий, суна санна гойтий хӀара массарна а, со цхьаъ Ӏовдал ву. D'une éventuelle révolte dans ces républiques parce qu'ils subissent une mobilisation forte. Donc, beaucoup de personnes dans ces républiques, relativement beaucoup de personnes dans ces républiques sont envoyées à la guerre. Et par conséquent, la majorité des morts qui reviennent dans des cercueils en plomb retournent au Daghestan, en Ingouchie, Tchétchénie, et cetera. Quelle est la situation aujourd'hui dans ces républiques ? Est-ce que la perspective d'une révolte à l'occasion justement du fait que l'armée soit occupée en Ukraine, est-ce que Момент гира шуна. Дагестан, Ингушетия, Чечня. Последний хьахош ю-кх, представь, да? И ду-кх вайн нах ца хилар. Вайн нах хиларе, цигахь Нохчийчоь бан хьахор яцара шуна. ХӀеташ цу чохь вай, и цу Европарламентехь вайн нах хиларе, нохчийн гӀуллакх бан дуьйцур дацара шуна. ХӀеташ. Дагестан, Ингушетия цхьа тӀемаш бина яц, цхьа отстаивать йина яц, цхьа хӀума баьхна яц. Вай-м цаьрга хӀума, церан йиш я тахана, вай хӀуъа баьхча, гӀалгӀай дӀататта вай йиш яц, гӀалгӀай вай вежарий бу, хилла бу, хир бу дуьненахь. ХӀинца я и дац шуна аса дуьйцург. Ну, кхара предпосылкаш еш, нохчий последний базош бу. Дагестан первый язйина. ХӀеташ Дагестан, Чечня, Ингушетия, Ингушетия, Чечня. И вай хӀума дац, и обесценить дар хӀара ду шуна, хӀара шадерг кхара лелош ерг, хӀара сучи политика яц кхера. Вай нах ца хилар ду шуна хӀара, бакъала бу, вай хӀума яцар ду шуна. Вай дайш, бакъдерг дийцича, вай тахана хӀинца белларш-м буьйцур бацара, а нохчийн къам хӀокху дуьнен тӀехь довзийтина болу дайшна сий тӀе хӀитта ца еш, дӀа ма яхха вай иза бусалба дино. Бехк ма билла, дӀайогӀийта ас, кхин ца йо комментарий. Il y a des perspectives de révolte comme l'a été la révolte tchétchène dans les années 90. Et plus généralement, comment définiriez-vous cette situation de ces minorités, de ces républiques ? Est-ce une situation coloniale ou est-ce que c'est quelque chose de plus compliqué ? Et en répondant à cette question, messieurs Kara-Murza a sorti un argument qui nous a vraiment révoltés. Et je me permets de lui répondre dans cette vidéo, et j'espère que monsieur Kara-Murza va changer sa position, et j'espère que les sénateurs qui ont écouté ces réponses prendront en compte mes explications complémentaires. C'est absolument vrai que beaucoup de militaires russes en Ukraine viennent de ces républiques-là, du Caucase, de l'Est, en Sibérie et tout ça. Plutôt, les raisons sont économiques. Quand on a parlé avec vous, madame la vice-présidente, ce sont les régions très pauvres. Beaucoup plus pauvres, évidemment, que Moscou et Saint-Pétersbourg, mais aussi beaucoup plus pauvres que des régions de la Russie centrale. Et le ministère de la Défense russe offre pas mal d'argent aux gens pour aller sur cette guerre, et ces gens-là qui n'ont pas d'argent, qui n'ont pas de perspective, qui n'ont rien dans cette région éloignée pauvre. Beaucoup de gens qui acceptent cet argent et vont à la guerre. Il y avait aussi, j'ai parlé à Strasbourg hier, dans le cadre de la session de l'Assemblée parlementaire du Conseil de l'Europe, j'ai parlé avec une collègue qui travaille beaucoup avec les prisonniers de guerre des deux côtés. Donc, elle a parlé beaucoup avec des prisonniers de guerre ukrainiens qui ont été libérés de la Russie et des prisonniers de guerre de Russes qui sont actuellement en Ukraine encore. Et elle m'a dit qu'il y a une autre raison pour le fait que le ministère de la Défense russe prend tellement de représentants de ces minorités nationales, parce que apparemment, ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes de tuer les Ukrainiens, parce qu'on est le même, on est les mêmes, hein, ce sont des peuples très proches, comme tout le monde sait. On a presque la même langue, la même religion, des siècles et des siècles d'une histoire commune. Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment, c'est plus facile. C'est ça ce que cette collègue m'a dit hier. J'ai jamais pensé à ce point-là. Pour moi, c'était surtout économique, les raisons. Mais maintenant, quand elle me l'a dit hier, j'ai commencé à réfléchir de ça aussi. Et comme vous avez dit, exactement, il y a beaucoup plus de victimes de guerre entre ces peuples-là aussi. Il y a des cercueils retournent. Et on voit surtout ça de gens, oui, comme vous avez dit, de Daghestan, de Tchétchénie, mais la Tchétchénie, c'est une histoire différente. Le régime de Kadyrov en Tchétchénie, pour moi, c'est vraiment la pire partie du régime de Poutine russe. Je peux pas même trouver des mots pour parler de ce qui se passe en Tchétchénie. Mais même dans d'autres régions du Caucase, Ingouchétie, Daghestan, mais aussi c'est l'orient de la Russie, c'est l'Est, c'est les régions comme Бурятия, par exemple, et Якутия, là-bas, vraiment à l'est, à nord-est de Sibérie. Il y a beaucoup de militaires qui viennent de ça. Et bien sûr, on sait que maintenant, il y a beaucoup de militaires étrangers, Corée du Nord, mais aussi, vous avez vu hier les nouvelles de l'arrestation des soldats chinois maintenant par les Ukrainiens, les soldats chinois qui étaient avec l'armée russe en Ukraine et contre l'Ukraine. Et en fait, ça, c'est assez illustratif aussi, le fait que Poutine maintenant doit trouver des soldats au dehors du pays. Parce qu'on a vu que le ministère de la Défense russe doit augmenter tout le temps le somme d'argent qu'il donne aux gens pour aller à la guerre, ce qui dit à moi qu'il n'y a pas assez de gens qui le veulent. Et donc, ils doivent faire plus et plus et plus et plus, mais en fait, il y aura une limite à ça aussi, à un moment donné. J'aimerais faire une vidéo pour répondre à monsieur Kara-Murza. Дуьйцу де, цига буьйцуш берш хӀинца, типа, гӀазкхий цига боху, иштта ца лаьа, кхин къаьмнаш ду цига боху лаьаш берш. Иштта боху цо, нийса хийтира сан. Аха, дукха ахчаш луьй, жим-жима хьалдоккхуш, хьалдоккхуш хила деза боху. Цундела нахана ца лаьа боху, баха. Ахчаш хьалдаккха деза боху, жим-жима. ТӀаккха хӀу иза нах тӀом бан гӀо баха. Et dans le contexte de cette réponse, je vais évoquer plusieurs sujets, notamment qui est monsieur Kara-Murza, comment il a été libéré, la situation au Caucase du Nord, la situation en Tchétchénie en particulier, la participation de ressortissants de peuples du Caucase du Nord à la guerre en Ukraine, donc dans l'armée russe. Tout ça pour donner une image réelle de la situation concernant le peuple du Caucase du Nord. Monsieur Kara-Murza est une personnalité d'opposition russe très connue. Il a toujours combattu les régimes de Poutine depuis les débuts. Il a été persécuté pour sa condamnation forte de la guerre en Ukraine. Тумсос Навальный санна Кара-Мурзан тӀехьа мотт хьокхуш гира шуна хӀо. ХӀун ду хаьий шуна? Кхета ма кхета шу, присяга еш гира шуна хӀо. То хӀокху Тумсос Навальныйн муха хьакхара? Кого бы, если меня спросить, Тумсо, если не Путин, то кто? Я бы ответил: Навальный. ТӀаккха до Джамбулатов дагавогӀу шуна, мила вара, Пригожин ласта веана ваьлла мотташ. Я, Джамбулатов, Сулейманов Джамбулат, готов взять на себя ответственность. ДагадогӀу шуна? ХӀара кхахь дац, хӀара а ду шуна, Кара-Мурзан мотт хьокхуш ду хӀара. En Ukraine, il a été emprisonné finalement et il a passé plusieurs années en prison. L'année dernière, il a été libéré suite à un échange qui a été organisé par les États-Unis et l'Allemagne avec la Russie. Donc, la Russie a réclamé la libération, le retour d'un agent FSB que Poutine avait envoyé en Allemagne en 2018 pour tuer un ressortissant tchétchène, un ancien membre de la résistance tchétchène qui avait combattu l'armée russe en Tchétchénie. Donc, il vivait en Allemagne, il était réfugié politique avec sa famille, et Poutine a envoyé donc cet agent FSB qui s'appelait Krasnikov pour les tuer. Donc, il a tué en plein Berlin en lui tirant dans le dos après la prière de vendredi. Il a été attrapé par la police allemande, il a été condamné et il était en prison. Dans l'accord que les États-Unis ont trouvé avec la Russie, ils ont donc décidé de céder à la demande de Poutine de libérer ce tueur à gages, de le rendre à la Russie en échange de la libération de plusieurs personnalités de l'opposition russe connues comme, parmi eux, donc, monsieur Kara-Murza. Quand on a su que cet échange a eu lieu, on était révoltés, pas pour les personnes qui ont été libérées. Nous sommes contents pour eux, nous sommes heureux pour eux. Nous sommes contents qu'ils ont pu retrouver la liberté, leur famille, qu'ils ont pu quitter la Russie. Par contre, nous étions révoltés à cause du fait que dans la liste des personnes libérées, n'avait aucune femme, aucun homme d'origine tchétchène, d'origine du Caucase du Nord, en sachant que nous avons de milliers de personnes qui sont aujourd'hui dans les prisons russes pour des motifs politiques, pour des raisons politiques, et surtout, beaucoup parmi eux sont dans les prisons pour des actions qui ont été commises par leur famille, par leurs proches, par les membres de leur famille, par leurs proches, comme par exemple Zarema Moussaïva, qui est en prison, qui a été emprisonnée par le régime de Kadyrov, qui a Да, слушай, бехк ма билла, и дӀаваккха ший. Пайден, нохчийн къоман пайден хӀума дуьйцур долуш стаг яц и. Цхьаъ и ду вообще нохчийн къомаха, нохчийн къоман хӀума дуьйцур, нохчийн къоман бакъо ца елла. ШолгӀа и ду. Йовшара муьлхачу къомах ю ца хаьа вайна. Цхьа гӀалгӀай къомах хилара, гӀалгӀай къомах дийца дезаш ма яра. Нохчийн къоман, аша цхьаммо пурба деллий цунна, нохчийн къоман гӀуллакх дийца, иштта шуьга цхьаммо хаьттиний, шайн къомах воцуш волу цхьа чоьш вац, шайн къомах вистхила, иштта цхьа нохчийн къоме хаттар дан ца деза аша пурба лахь. Вистхир вара со, аша суна мотт хаьа, иштта кхузахь шун гӀуллакх дийца гӀерта аса, аша пурба лахь, аша шун къомах къахьеца суна, шун къоман гӀуллакх дан гӀерта аса аьлла. Иштта цхьаьнгге связь ваьллий, я цхьаьнгге хаьттиний хьо? Нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш мила ву хаьий шуна? Аса хӀинца дӀагойту шуна, тхан яьккхина дукха хан ялахь, нисса, хӀокху, хӀара ду-кх хӀара, хӀара дуьйцу цӀена бакъ ду. ТӀаккха Халиф, и бакъахь хетий хьуна цара динарг, ФСБшник гахьара, нохчо вийнарг вац, хийцина. Иза вай нах хиларе, иза немцоша дӀавелхар вацара, вай нах йоцу ма хаьа царна, вай дайша нах яц, вай дайша голубой шо дӀаелла хӀума шу бо идеологи тӀехуьйшина вай Ӏаш долуш, вай шайга спрос йоьхар йоций хууш, шайн динарг цара шайн выгодно. Вай нах хиларе, немцой, германцаш бу уьш, долу вай олу цара, уьш вай я вай хӀуманна тӀехь далара, вайца гӀиллакх лоцур дара. Вай тахана царна баркалла ала а, вайн дина гӀиллакх дуй вайца лаьцна, цунна баркалла олуш долуш долу, вай дича хӀу эхь ду. Это, вай дайша нах яц бохуш, идеологи тӀехуьйшина Ӏаш долу хӀума ца ло. Шайна выгодно дерг динарг цара. Вай нах хиларе, лур вацара хьуна. Вайца гӀиллакх лоцур дара хьуна. Иш Дела, иза нохчийн къомо юха кхана Ӏуьйранна кога а хӀоьттина, вайга барт хӀоттар бу, ца ло вай, да, иццехь совцар баланаш вайгара дан хьаяккха. Царна хӀун гуш ду хаьа? Да, уьш нах яц, хан пачхьалкх ца гуш, уьш шариӀат дезаш бу, шариӀат дезаш болчарна цкъа пачхьалкх хир а яц, цундела шайн выгодно дерг чекхдаьккхина, цхьа нисса а даьккхина. Вай бехк бу, вай нах яц. Бехк ма билла дика ду, аша дӀаваьккхина гена вара, со къамел деш хезаш вара суна и накъост. Халифо ма-аллара, вай поезда тӀаьхьа бисна моьттуш ву со. За нас уже, нас уже посчитали, мультфильмчарна санна, тебя тоже посчитали, бохуш. Мультфильм дагайогӀуш хир ю-кх шуна баккхийчарна. Нийса хууш. Тебя тоже посчитали, как посчитали, бохуш, один, два, три, бохуш, тӀаьхьа дӀабучок, вот, хьайряцу. У нас одна религия, бохуш, цхьа гӀурт вицу, вай ду цу дуьйцуш, ша гӀалгӀай, нохчий. Какая у вас религия, аьлча, масала, эца ойла йинчу вай. Вал, вал. Но дуьненан деш къамел ду иза. 25-30 тысяч чохь бохкуш нах буьйцу цу юккъера яьккхина Зарема Мусаева ю, хьала айина ю, чарах цхьа чохь хан тоьхна цунна чохь йолуш, цхьа со ду боху. 25-30 тысяч тӀамо, шина тӀамо хӀаллакбина чубуьхкина болу нах а юкъера. Вуй ца гӀо, ФСБ-ш, нана юкъа юьйцург. Кхин чохь, кхин цхьанна цӀе яц йоккхуш. Короче говоря, иза и накъост цхьана хенахь юкъера хьаозийна Сулейманов ву. Уьш ша болу нах, царна суна ца хаьа вай нохчий шайн хилларг, шайн хуьлуш дерг хӀун ду, хӀинца тӀаьхьакхуьуш бу моьттуш вац цу Европера берш, я бала бу моьттуш вац цу дукхачеран. Вай хӀинца ара а девлла, нах, я нах тхоьх бац, тхо наха цӀена ду, я уьш тӀамех бевдда баьхкина а бац, цхьана хӀуманца бала болуш баьхкина а бац, я уьш, я кху махка кхузара дӀабаха, я тхан цӀерах къамел ма дайта, я тхо кхарех цӀена ду аьлла. Цхьа движение, хӀокху бакъвала а бохуш, нохчийн къам шайн махках сагатдеш шу делахь. Цхьа хӀума ца доху, религиш, и цхьа хӀумаш аша дуьйцахь, вай юха кхуьйсуш ду шуна, законно вай дӀагӀуьйтуш ду шуна шайн. ЦӀаза пӀелг гойтуш, нана ши пӀелг буй, турпал, цӀаза пӀелг гойтуш, нана ши пӀелг болуш бу полностью нохчийн къоман, ма-дарра дийцича. Хаза хабарш дуьйцуш, хетий? Ца, горша ца сдерживаться, дуьхьа ма-дарра, да, ас со тӀелаьцна, ас турпал бехкам, ас юха боху сайн къоман къинтӀера довла шуна. ХӀара буьйха хӀума дац, и дийца а дийцина, бех хилла, буьйха хьакха хилла лаьтта гӀур ю со, вообще дӀаяьлла хӀума хила реза ву-кх со, вай дайша сий дуй кхара бех деш долу дуьненна хьалха. И ца бехдайта, ас сайна, ас шу оьзда хилалаш, шуьга ас оьзда хила боху, хӀара хӀума дийца волавелларг оьзда хила йиш яц уже. Со бех волу кийча ву, ас сайна тӀелаьцна, это цигахь муьлха дела валахь, цуьнга со вагавайта, оьзда хилар, хьо оьзда вац аьлла хӀума дац, я со чӀогӀа оьзда ву аьлла хӀума дац, кхузигахь просто цхьа, иштта, тийсма аьлла мотт тийсало, хьалха дуьйна къамел деш хилла, тийсалур бацара, шел тийсаза сийш дӀаар дара, иштта нагахь бен вист ца хилар ду, ша дерриге, вай оьзда, цхьаъ оьзда вуй, важа оьзда вац, и бохург дац вай дуьйцург. Вистхилла, просто вай хуьлуш дерг, вай хилла даьлла ду шуна, цу жим, вай, действительно, ши минот, и кхин хан яц шуна вай. Поезд дӀаиккхина бу-кх, поезд дӀаиккхина бу, вай вагон яц, уже штира а баьккхина, вагон тӀаьхьара йоккхуш ю-кх хӀара йоккха дуьненна. Вай къам дац, цхьана хенахь цхьа нохчий бара бохуш, уже лет через 20, 30, 50. Нохчий бохуш, цхьа къам дара бохуш, уже иштта дийца план ю-кх хӀара. Дийцийта, вернее. Вай тахана нах хилла, вай дайшка хӀуманна тӀехӀиттина, вай гӀарта, да, вай хӀокхаьрга нир дӀа ца тухуьйтий, вай доьзалш, вай дай-нана, вай йижарий, вай хӀаллакьхилла. Вай цхьа дуьхьал вогӀу хӀуманна ца юй? ДӀадаьлла гӀуллакх ду шуна, къоман гӀуллакх. Халиф, тӀаккха хьоьга ладоьгӀча, тӀаккха бусулба стаг юххе вайта йиш яц, яций? Бусулба стаг лоьхуш ву-кх со хьо чохь, хьо чохь цхьа бусулба стаг гиний? Цхьа вуй бусулба стаг, со и лоьхуш ву-кх, цхьа гина вац. Бусулба дин дуьйцуш, религи йийцуш меттиг бац, иза цхьа религи йийца хьакъ долуш меттиг бац. Данный йоьдучу тема де бацаш цигахь хьан гойтуш долу хӀуманаш. Хьан религи хоьттуш, кхел религи, церан религи, вай религи хоьттуш, цхьа да вац вай религи хоьттуш. Ну, нах бу религи, у нас одна религия, одна, у меня религия, бохуш, цхьа тӀаьхьатуьйсуш цхьа хӀума ю, цхьа прицеп ю вайн, уьш а ца уьш а тӀаьхьатуьйсуш цхьа хӀост ду вайн. И шаберш вайн тӀетислуш бу, юха тӀе муха тислуш бу? Ше в результате вай как прицеп с хвоста срубить дина шаьш чекхдолахь, шаьш хьалха лелхича, ца долахь, шаьш тӀетисбеллачеран тӀера ваха кхийсабелла, вай дӀа бухахь а кхуссуш ю заново, вариант ю цигахь иштта. Ладно, ца суна. Вайна такие олзо. ХӀинца, Халиф. Причина, по которой Министерство обороны России избирает так много представителей этих национальных меньшинств. Потому что, действительно, они говорят. Минута забудется, хӀу ала гӀертара, со ваша ала, хӀу цхьа хӀума хатташ. Да. И, например, пагӀлимо, например, дебаташ хул дуй, хьан къобалдан дезаш, нохчий вахуьйш, вай хьалбаха безаш берш, Ӏарбойш ца хуьлу ваша, если вай бусулбаш далахь. А если дацахь, собар де, нохчашка хатта хьайта хьан вохуш аьлла. Да, бусулба дин дӀадаккха деза юкъа. 100%. Бусулба дин дӀа вайга даккхалур дац, ну, вайга цхьа хӀума далур ду, нохчи вуй, цунна ша цкъа бусулба хилла воций я хиллур воций хаийталур ду, бусулба дин дӀадаккха церан ма яц вайна. Бусулба дин вай какого хрена доккхуш, тогда пускай варится в своём дерьме. Это бусулба дин, ах, хьо, хьан задача бусулба дин дӀадаккха. И ма ду вай бохуш дерг. Бусулба дин дӀадаккха боху. Нохчохь дуьйцуш дерг и ма дуй. Бусулба дин дӀадаккха гӀерташ цхьа нах бу. Бац дера, бусулба дин вайга даккхалур ма дац, да? Вай хӀун дан доккхуш ду? Вай хӀун ду, нохчи вуй, и цкъа бусулба хилла воций я хиллур воций хоуьйтуш ду-кх вай. Хьо чохь мила ву алиш, хьан волиш, хӀинца хӀара хӀуманна тӀе а хӀоьттина, со бусулба ву алалуш мила ву? ХӀара тӀелоцуш стаг ма вац. Дера вац, цхьаъ вац. ХӀинца ди Албаков яра цо, хӀинца гайтам мудак я, и бусулба ма яц. Аллах вуй, Аллах вац, хӀара ша дерг кхоьллинарг ву бохуш вуй. Цо, они не имеют ко мне никакого отношения. Боху 4-я сура, 144-я аят чохь. Юха цу тӀехь пайхамарийн хьадисаш ду. Они не из нас, и мы не из них. Мы не имеем к ним никакого отношения. Посланник Аллаха и сам Аллах отрекается от этих ублюдков. Это хӀара бусалба дин дуьйцуш йолу кефираш болчу, Европарламентехь болу нахаца связи юьйцуш, французский мотт буьйцуш, Лондоне хиъна, шариӀат дуьйцуш. Это Швеция хиъна, мы ХӀунда власть силой хьаяьккхина дӀахӀоттийча, ему присягают бохуш, хетара, но, Ламаев, например, хьан цхьаъ бусалба ма вац уьш. Аса-м тахана бусалба цхьа а нохчи вац. Зикар деш, мовлад деш, устазам мел луш берш, вообще голубой шал дӀабойла нах бу боху бусалба дино. Ша вай тахана зикар, ас зикар деш болчарна хӀума аьлларг дӀаяьлла хӀума, ас боху голубой шу. Ас боху, и шайла Ӏарбой голубой, пайхамар, цуьнан асхьаб шай голубой хилла боху, ас хӀинца тахана. Нравится вам, не нравится, это ваша проблема. Пайхамар, асхьабаш голубой ю боху, ас хӀинца догӀун дуй шу? Нравится вам, не нравится, это ваши проблемы. Зикар сан вари дайши хӀума ду, хетайо? Со сайн вари дайши хӀуманна тӀехӀотта, доьналла ду, яхь ю, юьхь ю, со царна тӀе ца хоьттуш, суна со таг ца хета. Нагахь санна со таг вац бохий царна тӀехӀоьттина аьлла, нохчий цхьа мотт буьйцу хӀума хьайола? Хьан йола хьокху чу а йола хьайн лаха, вуьшта один на один суна дош хила яц. Хьан йола Ӏарбошна тӀе а хӀоьттина, со охьатаӀо гӀерта йо. Пусар хам бац хьан. Дера боху, ас пайхамариг шен ден хӀун а динга лаца боху, со сайн къомах воккхий вуйш ву аьлла. Пайхамар вуй, и мел муьлхха къомо лахь суна тӀехула дӀаву-кх и. Со сайн дайшах воккхий вуй, суна сайн дай дукха беза. Суна сайн дайша санна дай ца хета хьо дуьнен тӀехь. Ас пайхамариг боху, и дуьйцучаьрга боху, шайн ден хӀун а динга лациш, хӀинца соьга ма алийтиш, нравится вам, не нравится, это ваши проблемы. ХӀун, ничего себе, сайн ала бакъо яц. Дера ю-кх, дера ю-кх. Сайн дайшна тӀе гӀуш ву, со ма юьхьӀаьржа вац сайн дайшна хьалха. Хьо сенна, хьан корта хӀунда баьккхина веана хьо аьлча, Дела, эца цхьа нах йоцу хӀумаш йолура вай къоман юкъахь. Ӏарбой яц, и кучамаш йолу, аша до Дербенте дуьхьал догӀун, зикар деш дуьйхьна, церан нир дӀатойтун, 40 штук, аша до Дербенте лаьтта хӀоьхкина йолу пришмадокаш яра вай наной лело баьхкина, вай зударий, вай йоӀарий, секс-наложницаш бан баьхкина болу цхьа Ӏарбой дагабогӀу шуна, 729 году боху. Вот и царна шаьш царна тӀе а хӀоьттина, нохчо любойчунна дӀабошур бу, хӀокху хӀуманна юкъахь реза боцуш берш аьлла. Царах летта, цара баьккхина сан квартира ду-кх аса цаьрга. ХӀета? Иштта царах летта дуьхьал веана со шуна. ХӀун эр ду цара соьга? ХӀун хета шуна, чохь аша муха, юьхьӀаьржа-м хир вац, царна хьалха вац и? Нисса летта эр ду цара, я ма дӀаяьлла хӀума ю хьо. Пайхамаро бохург дина, кӀелижа ма езара Ӏарбошна. Хьайн зуда, хьайн нана, хьайн йиша а царна дӀа а елла цаьрга наложница, Ӏа ма езара, эр ду цара, хӀун эр ду цара соьга? Сан ю аьлла, шу сен яц-м ца хаьа, суна аса-м боху, сайн дайша голубойшал дӀайолу хӀума шу бохуш баьхкинарг бац, и полно бусалба дин, и мел лелош голубой хӀума ю аьлла, иш ю-кх сан тахана. Суна и бакъо елларг и идеологи ю. Тахана нохчашна бусалба дин хӀун ю ца хаьа, тахана бусалба дин дойуш нохчий, 90% нохчашна бусалба дин, со бусалба ву ма олу, цо дӀахаьдча, бусалба динехь цхьа хӀума хууш вац, ас цуьнга ма ца боху. ХӀара бусалба дин дойуш верг вац, цуьнга боху ас. Хьо ю-кх голубой йолу дӀаяьлла хӀума. Это, хьан да ю голубой, хьо ю голубой, хьан пайхамар ю голубой, хьан ша йолу асхьаб ю голубой, боху ас. Это, хьан варий дай, хьан и ша йолу, и Ӏарбой, и ша долу дин догӀучу яхкитинарг, это, хьан АллахӀ ю боху ас голубой, цу тӀаьхьа. ДӀа хӀума ду я, вот нравится вам, не нравится, это ваши проблемы. Иштта къамел дан йиш ю-кх сан. Аш дойтуш ду кхара къамел. Тхо дайша хӀума шадерг хьаша Ӏаш дуьнен тӀехь, тхо хӀума яа яц, тхо Ӏарбой лайш ю бохуш, тхо цӀарах луьйш, цхьа вообще нохчий боцуш цхьа нах бу. Аш совцинехь дуьйцур хир дацара кхо сар. Нохча цхьа буеха Ӏадат ду, мара яккхар олу цунах, шичошна мара яккхар буеха Ӏадат ду. Но шича хьаяьллина дӀаниссийра, нормально Ӏадат ду, пайхамарс ма ниссиний, шен кӀантигара хьаяьккхина, шен дайша йоӀ дӀа. И хаза Ӏадат ду. ХӀинца хаза Ӏадаташ дуьйцур ду вай. ХӀинца иштта дийца, аш хилийтан-кх цара, йиш аш. Шу сан дайшах ца деш, со шу динах шух ца веш, хӀинца аш дина-кх суна. ХӀинца дан хӀума ду, нравится вам, не нравится, хӀинца шу терпеть дан деза кхара. Са а дийзара терпеть дан, нохчий а дийзара терпеть. А шу терпеть, а шу нежа, а шу Путин шуна. Права, ой, защита права, хӀун ю кхерий? Верующих, вуй, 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 ма нежинкаш ю шу, шайн нуьцкъ карабаьхкича, нехан корта, вуй, ма нежинкаш ю шу, ва, шу обидеть-м ца дина ас, цхьа обидеть виний ас хьо чохь? АллахӀа дуьхьа къинтӀера довлалаш суна. Сайгара ца далийта хьожур ву шуна со хӀинца. ДӀаделла-кх ас шуна тӀера, кхетий шу? ДӀаделла-кх шу АллахӀан тӀера, шу пайхамаран тӀера, шу асхьабашан тӀера, шу дин тӀера, шун тӀера дӀаделла-кх ас. Шу цу дин тӀехь дуй? Нохчийн къоман дайша голубойшал дӀайуьллу ю, мара яккхар шичина буеха Ӏадат ду, но и хьа а яьллина дӀаниссийра, нормально Ӏадат ду бохуш йолу. И идеологи защитить ян гӀерташ хӀокху чу мел веанарг, дуьхьал мел кхеттарг, иза тӀехь ван, шуна тӀе дӀаделла ву-кх со. Это же, бехк ма билла ала шайн АллахӀе. ОьгӀаз ма гӀо ала, первый небо тӀохь веача связи вала алиш цуьнга. Цунна тӀера а лур ду-кх ас. Да, прямой связи вала лой. Со сацо лур вари те цуьнга? Ницкъ болуш хӀума бара ши. Шун нах йоций кхеттера тхо, шарӀ дийца яхьаш тахана таг яц уже. Я политический блогер, я хуьня правозащитник, я вообще никогда не говорил, что нам нужен шариат. Вай собар де, собар де, собар де, вай Аллахах кхера ца кхоьру шу. ГӀуккхир дац кхунна, иштта декъадала деза вай, дӀасадовла деза вай. Твердо хаза ездить дезаш нохчийн къоман, на хьайогӀучу хенахь нохчий хуьлуш, хьаеана яьлча Европе бусалба хуьлуш, юха нохчийн дайшна тӀе бийта тоьар, цунах гӀуллакх ас, хӀинца ас сайн нуьцкъ кхочу кепара шун, хӀара шу бусалба дин шуна тӀе тоьар бу ас бидда. Сайн дайша буй, аша бех беш болу, уьш бех ца бойчу, со шун, хӀинца шун тӀе тела план ю сан. ХӀинца са а бакъо ю, уггар лакха тхо вари дайша башни хьала а ваьлла, я приватно вас буду срать, если нужно. Шайн ден дакъа текхадойла аша. Нах яц шу боху аша. Ма аьлла, ин шу нуьцкъ хила беза шу. 1 миллиард, ах миллиард ю-кх шу. Нравится вам, не нравится. Дуккха Дала мукъалахь. Хали, ваша, кхин цхьа хӀума ду, со тӀехь кхуьуш, да. Ну, короче, Ӏарбоша баьхкина вай нохчашна пич буттуш, да? ТӀаккха и пич баьхкина нах нохчий нохчашна тӀе баьхкина. Получается, виноват арабы, да? Виноваты арабы, потому что они увязали. Вай хьагуш ма ду, вай цхьадолу хьадисаш вай цӀа гена доцуш, цхьа Мухьаммад пайхамар хӀун дина, хӀун ца дина ца хууш. Короче, получается, лебина нах бац, короче, газнаш оьхкина нах бу, баьхкина буй, нохчий бац. Корень зла — это арабы, да? Корень зла араб вац. Араб хӀара дин лелош вац. Араб срать хотел на эту религию. Это араб вообще не придерживается ни одной категории в этой религии, ни аятов, ни хадисов. ХӀара хьуна тӀетесна ду. Это хьуна гӀо-матин коч, хьо ву хӀара лело дезаш дерг. Арабийн интерес защищать еш ерг хьо ю, хьо лай ю, кхин хьо а, со а. Хьо а, со а ю хӀокхунна тӀе а хӀоьттина, ела еш. Хьан дайчу голубой шел дӀавелла хӀумаш ю аьлла деза ахь, цу тӀехула тӀе. Кхетий хьо? Хьан къам хьахдеш тара меттиг хаза дай, хезий хьуна со нохчо волчу, цуьнга хьайн ден хӀун динга лаьцна деза аьлла деза ахь? Кхетий хьо? Хьайн Ӏадаташ дӀадаьлла деза ахь, цхьа тагӀутский, цхьа буьйху кафирский. Хьайн массо а хӀуманна тӀе нехаш хьокхуш дӀайогӀу, хьо а, со а ю лай, хӀара хӀумаза, Ӏарбо хӀара лелош вац. Ӏарбо хьуний, суний тӀехь бизнес еш Ӏаш ву. Америки базанаш ша ег, любой кефирш гӀовш бетта шай бар, хьан къам хӀаллакдеш йо Путин боху кхахьпи царний гӀовш бетталуш, шай ша бе барт, хьуна ша дег, хьо лай, хьо а, со а хӀара къам лай ю, Ӏарбоши лай ю вай. Мы должны защищать интересы арабов. Это мила ву хашимитти, къурайшитти ву чӀогӀанаг? Хьан къам хӀумма я а яц. Хьоьга хьабохуш ду хӀокху идеологино. Иштта лай хила боху хьоьга, лай хьо бардерчу вутар ма вац хьо. Вай вари дай жоьжахати хьо хьовсина, вай бардерчу доьшуш ду Ӏарбой. Ура! Хьайн чагӀар молуш. Хьайн чабала эзар кӀант ву, шелк санна нежный гон дахьийша, 72 жирой мозг луш, дахьаш гуш, хьан вари дай бу жоьжахати тӀехь батт луш. Сен батт луш бу хаьий хьуна? А? Зикар деш бу аьлла. Кхетий? АллахӀ реза ма вац и зикарна. Хьайн цхьа хӀума ду, хьайн къоман и лелийча реза ца хуьлий. Хьо Ӏарбой хӀума лело дезаш ву. Кхетий? Хьох Ӏарбо ван везаш ву АллахӀ. Его задача сделать из тебя араба недоделанного, цыгана. Хьайн ца доккху хьайн чарт молуш чагӀар ду, тӀаьхьекхалуш мальчикаш бу эзар, тысячи, вообще чабалаз. Шелк санна. 72 жирой мозг, вечный стояк. Виагра мила а ца дезаш. Кхетий, дӀадуьйш дац. Хьаша да веача, кӀажа буллуш ду, кӀажа а булли, охьа а дуьй, цхьа чу воча, гӀоттача кӀажа а бойла, нис юкъ метта бойла, начальник. охьа а дерзина, хачик волчу долуш. Хач цигахь я, яз вай коч ю, кога тӀе дӀадоьхкуш, Ӏаьржа скотч царна. Цхьа Ӏаьржа дала дӀавохалц хотя бы, суна за муха латтор ду, хьала коч ю, хӀунда аьлча муха гур ду, хаа ма, а? Охьа а, Ӏаьржа скотч царна кога тӀе, аьтту кога тӀе даьхка деза, со ваша, аьрру кога тӀе ма даьхка, метташ дац, левый вообще цигахь лоруш ма яц, левый движение. Аьтту кога тӀе дӀадаьхка деза, охьа а таьӀна, орта аьлла, хьаша дӀавохалц. Да законно садоӀур ду вай. Халиф, кхечу вон ша дуьйцу, чӀогӀа дика кхечу вон. Дела дуьхьа ду хӀара, хьан дийчи, ас дийчи, тхо вари дас дийчи, боьрш доцу хӀума. Дела дуьхьа ду-кх. Вообще, таг йолу хӀума дуьйцур долуш хӀума дац, тахана сам дийца дезара. Это сам тагал боьхчи, таг йоцчи яла еза со хӀокхеран. ХӀара нах йоцу хӀума я, дин дийца ца дахьаш йолу. Это дуьхьал кхетчи, и иштта ма бохий, вай хӀун я дин иштта, шу цхьа нийса ду ма бохий. Ва ян да, ёб, ёб твою рот, вара, ох, чуар, хьадийш дуй, таг йоцу хӀума, ара, оханос худа аьлча. Уне, хьайн ца де, иштта вайга ма ца бохий, и леде бош, и цӀога хьийзош, дац? Вай цхьаъ таг хилийш ба, шу яху йо. Цхьаъ таг хилийш, ара, буйгӀа ду, ара, вообще ларт хӀума дац, вайн юкъа дийца аьлла. Это со буйгӀа хӀума хила ба, со дӀаяьлла ма йизи. Вай шайн дайшан тӀехуа, шен дайшан сий тӀехӀотта ца яхьаш, хача эла хила, дӀа муха ер ю, хӀокху пайда боцу бидӀа жо хӀуман тӀехула. Вечно вагор ю. Шен де до, шен цӀарах ваго Ӏарчо со, кхетий хьо? Кхин дан хӀума дуьйцун, кхин дан зе дийцун со. Тхо карвай, та, бусалба нах, дийна дерг хӀума дац, са кара кхача ца. Айча хьадийш дойш я, просто дац, хьайна хууш я, хьа ца дуьйцу, Ӏийна. Чай, чай мол, чай мел дика, на, дика на ду, дахка вай, чай дуахка, чай мол. На, со бусалба дин дӀакхайкхош вала, ас 60-70 градус эмкал компот мол, тӀе ворхӀ финик гӀол, Путинс довш мол, да, 10 цаьрца. Полоний 110 мелчи, 210, да, 201, полоний 211 мелчи, сон хӀума ца гӀол, ас дийнахь ворхӀ финик ю, со Путинехь ларлуш ву. Халиф, дукха мохь къорвуьсур вуй ма ас дукха ца Ӏаш. Сурхо, сон сайна, сон сай аз дац, сон сай аз дац, сай лергаш чохь хеш, что сон сай аз кӀордина, сон тешо, иццал баре даьлла сона. И финикш обязательно нечётно хилла, шуьйа тӀулгаш санна. Сайн гӀо лаьцна ву, стресс хила Ӏаш ву, со иза хьармаца аьлча дагадеха суна, сон хӀу гӀо лета. Кхинаш бистхила веза. Финикш. ДӀамогӀун вай иштта, дӀамогӀун вай иштта. Хаттар ду сан, ворхӀ ничего. Ма вай это, Халиф, хаттар ду, финикш обязательно нечётно хила еза тӀулгаш санна. Аллахьан чётно цифраш ца деза, уже дӀаязъе цара, постоянно дагахь хила. Нечётно цифраш, вообще гича мегаш ма вац. Чётно, босс, бяхна, чётно, чётно. Доцун хаттар да, тинч тёг доц, а гуьлта ког бахан, а лично враг Аллах, ухцун угар ца деш, то мягкий нергаш те, да, йохш. А веза на вас. Яр духар дац, ах къам сов, нохчи къаман тӀедоьхкина, галеш дац. И хьайн прекрасно хууш я Ӏаш варо, и Аллахо пайхамаро даийтина аят доцу хууш я. И хьайн шадерг дойуш я, иштта нахе дӀа ца дийцина, къа ца дийцина, Ӏумарс юкъадаьккхина духар дуй и хьайн хууш я. Маршалла ду массаьрга. Халиф, хьайн цхьа пондар хӀунда ца веза? Ала, иза вацара, цун разно хуьлу цун нийгаш, чу вахара пондар локхуш дӀа олу дера, Ӏад Ӏаш ву, со меттиг хьа ца баккха цуьнга. Проблема яц пондар лакха. А хьайн голос кӀордийна боху, бара сан хьайн. Под пондар нормально, да. Дел да, дел да, кӀордийна. Суна хӀинца со хезаш уже противно ву-кх суна, теша. До того, со меттаза ваьлла-кх суна хӀара гӀурт. Халиф. Просто сайн коьрта чохь хьийзи. Халиф, и цхьа дов ца деш, къамел дан хьажий, мохь ца вуьйхуш. И по сумме хӀусамненга гӀуллакх со вистий, аз нежный до, хоьуш дац до, перепелиный олу цара, уггар мошт уьш молу, вайн хӀусамненга уьш ца олу со, нежный голос до. Дел да. Де, хьайн хала дац, хьо чохь хила, иштта дуьйцу, хӀара наушник дехьа лерг ю, сехьа ю, иштта бакъала лерг лаздаьлла Ӏаш боху со, Дела да. Ана главное, шега хаттар ца динчу санна вист ца волуш, аш прекрасно шега хӀун боху ма хаьа иза. Вистхила иза, вистхила. АллахӀа дин дӀакхайкхош дуьнен тӀехь. Меттачу АллахӀа назим. Хьадис, лохуш ву. Ай, хьадис, ас тун ца хаьа, суна меркӀал Ӏиттан, соьгара ша де кега а дайтан, вистхила, охьахиъча гоьлта ког баьккхина, картицка а лаьцна, роза а доьллина, лергаш тӀехь мекх дӀа а вахана, охьахиъча ма ца той. Роза ду тхо. Роза ду цигахь. Ӏарбо дуьхьал кхета цуьнга кховдо шен кийча роза ду киснахь. Хьалха киснахь. Юхане дин тӀем ца эцна, по-моему. Ӏарбо дуьхьал кхетча, цуьнан башош дӀакховдош ду. Халиф, цара хабар юьйцу хьуна, они завидуют. Дика мохь тухуш дийца дезаш ду хьуна, чтоб перекрыть 1500 мечетей и всех остальных. Ой, за, суна Чумаков и тайгмас олий дона, меллаш лен олий. Массо хезаш бу шуна. ХӀара вайнаг ма ву хьуна, ала мега. Цхьаволу молло хьехам. Ю яхкаш ма ю звук дона. Мохь бетташ молларчун хезна суна кхузахь, белхаш молларчун чу-то хезаш бац чу. Вайн юкъахь ма веза цхьа велха. А Чумаков элира бакъдерг аьлча, чтобы точно. И цара и дов деш ду, и хьехамаш бечу, со-м цӀа мега вац хьуна. Со дӀавоьду ца доьхуш. Цхьа уже цхьа тӀечӀагӀа буьйлабелла. Хьан заметь дина ца дина ца хаьа суна. Ас Чумаков хьан вера? МГБ бохучу. Не, оцу чохь реально лергаш лазадо, меллаша яьккхина хьажам хьажа со, суна хьайта ца. Радиация гӀуллакх хаьа, не знаю. Хезаш чу вийла вула боху, хьадисаш деша волавеллера суна. И Бухари хьа а вийлина, цунна шен оглавление йолуш хаза кечйина, хьуна езачу тема выбрать йиш йолуш, переходить долуш хаза хьадисаш хилла цунна, оказывается. Къуръан тӀехь санна, цхьа беспорядок йоцуш. Не, Къуръан серия, цхьа серия ца ю, цхьа сура, хьажа везаш, Санта-Барбара. Йо, хьо муьлхача даьсса, цхьа скриншот яхча, йо. Санта-Барбара продолжение, серия чу олуш, йо, мир яц сказочный, «Тысяча и одна ночь» чу оле, йо, сан накхош баош, хӀара вовше тӀелеташ, хьабохуш. Ари законно Санта-Барбара ма ю. Халиф, приход хӀуга дера, не хьадис царна, ну, цхьа мультяшный видеош яхаш дацар. Эцан хир яра просмотрш. Со ин сайн дуьйна, и патент олу кхайкхуна, и яьккхина ду, и кино яц, и Brazzers, и йоккха режиссер сан связи ваьлла, дӀавала аш, шун кино яккха, ари шун законно сценарий, царна дӀа а яьккхина сайн ахча даккха вогӀу со. ДагадогӀу шуна кегий долчу хенахь, хотя кому как, цхьа век, цхьа хан яра кхин, цхьа 20, 30, 40 лет назад, цхьа пайхамарах лаьцна кино яьккхинера, короче. И кино бусалба нах, короче. Хадимун, муслимун, муслимун, юьйцу. Юьйцу уже аз хеташ ду хьан, Халиф. Вуй, я и кино яц, короче, бусалбаш, эггара чӀогӀа болу бусалбаш нах, короче, и кино ма хьажа, пайхамарах лаьцна кино ма яккха аьлла, короче, цхьа, иза дина аьлла дагадогӀу суна. Может, и кху чу дуьйцуш долу хӀуманаш цу кино чу дац аьлла, цундела реза боцуш-м ца хила теша уьш аьлла, ойла еш ву-кх со хӀинца, достоверно кино яккхар дуьхьа мел дан включить дан ма деза цу чу мел йолу событиш хотя бы минимально. Может, дукха хаза яккха а гӀертан, недостоверно яьккхина, реза боцуш хила бу-кх уьш оцу кинойн, наверное. ДӀа ма ца хӀоттара иза, нохчийн гӀуллакх дуьйцуш берш бац, уьш муьлш бу аьлла, хӀокху доцца дан ма дуй аьлла. Хьовса, хӀокху коротко хьаолу шуна, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш лелаш берш бац, хӀара гниданаш, массо а метта вахойш шуна. Нийса кхаьнна ду шуна. Котам нос кагийна даьлла дов дерзо, охьа боцу нах бовла, дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, дега цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай а болуш, яккха цӀе а йолуш, къонах. Хеза шуна, шайн дегӀан, шайн дай баьхна латте, цхьа хьовса цхьа хилий вон, хӀун ду, мала ду хьажа стаг цхьа прогулка еш. Дан ма дуй вайн лаьмнаш. Со хилла-кх. ХӀун лам тӀехь хилла, хатташ ю? Казино тӀехь хилла со, вуьшта бен дуьйда, доври додар. Хаза меттиг ю хеза нама. Да, лаьмнаш долуш хаза меттиг ю вай хадас. ХӀинца цхьацца некъаш дехкан цига, ваха аьтто бу, вай иза обязательно цхьа полный привод ца хилча, любой цхьа Жигули тӀе вайна хьалхаьхча. Почти что мичча хьалхаьча латон хаза меттиг шуьш. Грузия граница яц? Грузия граница полностью. Эца туркой махка шаба, эца тӀол йоштийтанас. Эца леладам ваш сан хьайна. Дела вазвара, и меттера охьаьжча. И лахахь мел дерг дац, и муха хаьий шуна? Хьоьл лахахь мархаш йолуш метташ хуьлу аьлла-кх со цига, суна чу хьаьжча, сайн лахахь мархаш гуш. И передать, и телефонций, цхьа кхечу хӀуманца, суна цхьанна хӀуманца передать ялур яц, и моменташ яц. Тера мер меттиг яц, вай дайша, хӀо дуьненан царна къовсам хьаяьккхина шайн ю аьлла меттиг яц, тахана вайн цхьа. ХӀо дуьненан тӀехь иштта меттиг, иштта цхьа хӀаваъ, иштта Ӏалам долуш, иштта меттиг кхин хир ю аьлча, со ца теша. Суна хаьа хила йиш йоцу, хӀунда аьлча вай дайша тоьлларг ма хаьржиний. ХӀокху хьан дӀадехар ду вай аьлла, дуй, хӀокху меттиг тасалур ду вай аьлла. Тера мер хӀума дац. И догӀу гӀали чуьра мел йолу тагар, мел болу урамаш даже, даккхий урамаш. Уьш, представь де, хьуна цу чуьра чу хьаьжча, хьуна и ма яра, и меттиг, хьуна хӀун ю, мила ю хаьа хьуна, иццал генара гуш яхь. Иштта бухахь хета хьуна. Представь де, хьуна цхьа кӀелахь йолуш мо, иза чу хьаьжча, хӀинца хьо машена чу некъ хьайиллина, чу хьаьжча муха хир ду? Иштта го-кх цигара и меттиг, представь деш. Хаза меттиг шу хьо, наверное, цхьа голландчу йолчу агӀор хила хир ву. Грузи граница йолчу обычно цигахь, хьалха дагадогӀу суна цига гӀолла дӀа Грузи царна связи болла. Россия пачхьалкхах освободиться динчул тӀаьхьа, короче, Грузия царна связь таса вариант чмали. Хаза меттиг шу уьш цига гӀолла дӀа некъ, цхьа независимость маца эккхна йоккха. Нагахь санна гуьржи вайн анза цхьа реза боцуш ца хуьлу за предыдущие события. Некъ баьккхина цига гӀолла дӀахьохкуьйту вай. Делда, цига некъ баьккхина, действительно, дика-м дара. Кхузара дӀа сходу дац, цхьа проблема йоцуш Нохчийчу кхочур вара. ХӀунда аьлча и гӀазкхий таможнеш, уггаре боьха таможнеш, хала таможнеш ю уьш. Хьан цигахь дог кхетош дуй? И бумт яц, бумт юрт йойуш юкъ шуна. Иза бумт гӀолла дӀа хьалавахча, иштта дикка хьалаваьлча. Ингушетия ю цига уже гена доцуш, короче, не доходя до ингушской границы, циг Грузи дехьавала вариант хилча, чӀогӀа дика хир дара. Оцу халифу ма аллара, лакхера чу хьаьжча, морнаш яц, цхьа одеяло яц, цхьа лаьтта санна, цхьа кӀай, цхьа шаршу йолчу санна, цхьа хаза морнаш хьаго цу тӀера. Туман хуьлу иза в основном, чӀогӀа туман хуьлу цигахь. Ну, туман дӀаяьлча, чӀогӀа хаза хьагош хуьлу мел дерг. Цхьа тамашийна дег чохь цхьа йовхо хуьлу хьуна, непонятно из-за чего, просто лам чу хьалаваьлла цига, цхьа хьайн цхьа спортивный хачи, цхьа хьайн дайшах тера одетый вац, цхьа говрахь вац, цхьа машен тӀе хайна цхьа. Хьалавахана вроде бы, но цигахь цхьа тамашийна, цхьа дог майра долу. Дийца ца ло къенца, и мотт бац вайн Дала белла, мотт царна объяснить далур долуш хӀума дац вай цигахь. Хьо вообще, хьо мичахь ву, объяснить ца до, хьо дӀаса хьаьжча, дӀахьаьжча до, Турци дӀадоьдуш долу лаьмнаш, Грузи. И цхьа гиний шуна цхьа, самый высокий точка хилча муха хир дара хьо хьалаваьлла, кхин лакха хьалавала меттиг йоцуш. И гонда мел дерг хьагуш дай хьуна, цхьа хаза де цигахь догӀу. И ма яр просто хьагуш ю хьуна, представь, де, и бӀаьргаш, и ас боху телефон тӀехь, хьо яккха хьаьжчи, цу гӀенам иштта качество йолуш телефон ше а яцара, хӀинца а ялур яцара, со уверен, ну, хьан бӀаьргашна хьагуш долу хӀума, хӀунда аьлча, хьуна Дала делла бӀаьргашна кхечу кепара ма гой ша дерг, хьо хьан телефон, хьо хӀуъа яккхий, ши бӀаьргашна гуш дерг гайтало дац вайга. Со цунах а теш ву. ХӀунда аьлча бӀаьрг санна хӀума ялур йоций, со уверен ву. Хьан бӀаьрг хьуна лууча хьажа ма лой, хьоьга хьайн луург тӀеяьлла ло вега, хьайн луург дӀа а тетта ло вега, хьайн бӀаьргашна ган луург ма гой хьуна карте. Ну, цигахь йолу ощущение ши хьан бӀаьргашна гуш долу сурт, и сурт дилур дац, цхьанне а. Иццалц цхьа хаза хӀума ду. Халиф. Представь, да, цигахь баьхна болу вай дайши, коьртачохь хӀун ялсаман хилла. Но цхьа а хи доцуш, цхьана дӀавоьллина саг волчу в метре, короче, Ӏа ховш, по большому гӀуллакх деш. Ӏийна болу Ӏарбоши хӀу мечташ хилла, хӀу рай хилла. Ялсаман каждыйчун ши-ши дӀа ойла йича вай дайша юьйцуш йолу ялсамани, цу Ӏарбоша хьаюьйцуш йолу ялсамани, короче, небо и земля разница ю-кх цхьа настолько. Вай дайшан особо кхема ийша ма ца хили, хьалда ялта хилчахьана цигахь наггахь равнине Ӏа бохуш, ай, мангала ма тухуш, короче, вариант еш. Для них это уже неплохое место. Хиш ду Ӏа дохуш. Акхаро ю, хаза природа ю, буц ю ца хаьа суна, лаьмнаш ду кхин, особо дукха ма ца ийша адаман цунна сапаргӀат хиг долуш. Ӏарбошан хӀу ийша хилла хьажа дӀа ойла йича. Церан мечташ муха хилла. Ӏарбой и цхьа лайгана, охьайиллаш цигара, я охьайоссалур йолуш, я хьалаялур йолуш хӀума яц цу метте. Это. И цигаш лела, айса ойла йина-кх ас и цо цигаш лелачийн. Ва везан Дела, ма страшно нах хилла шу хила бохуш, и сайн дайша ойла еш дац. Дала делла хир ду-кх шуна бохуш, ма дуьйна, ма яхь йолуш. И просто иштта дийцича-м иштта ца хета, ну, ша цигаш лелча хӀу дуй, термер дуй, выносливый хила веш вац ичча лела. Тахана ицу метташкахь уггар лекха меттехь. бӀовнаш еш. Шуна гина-кх, просто мича меттехь и мостагӀа вац, и шена тӀелатта цига. Представь, цига царна тӀекхаьччи, ара а ваьлла, иттех саг ара ихчана дӀабашалур ма бу церан, хӀунда аьлча полный гӀора дӀадаьлла ма дуй. Это полностью и нир яц, и хачича яла иццал уже гӀеллел ю, шица ара а иккхана царна иттаго дӀабошур бу, бӀе, ши бӀе таги, хӀунда аьлча цаьрга гӀора дац царна тӀекхаьччул де. Это цуннийн ма ю, иш уггар хала меттехь. И шайн зударий чу хьала а бохуш, да, хӀара акхош, хӀара дӀалечкъош, хета, хӀара пишман дохуш дац, хӀара вайн бусалба дин дохуш яьккхина бу хӀара кхахьнаш. И зударий чу дӀа а ловчу бой аралелаш ма хилли, иш кхин тӀе сигнальный башнеш хилла, уже тӀелетча хаийта подмоги и йоьхуш. Шаьш лара ца луш хаийта. Представь де, хӀара хӀума дац, хӀара боьрша доцу хӀума. И тӀе ца лаца, иццал къахьегна вай деш, вай тахана хӀун деш догӀу иш? Цу хенахь иштта меттиг хилли, цу хенахь цара хаза олуш ма хилли, кӀелижа. Аллахо вайтина со хьуна, ва. Представь де, хӀара бидӀа жо хӀума защищать деш, тахана вай мотт буьйцу нах хилли кхойна ван. Просто ойла еш цунна. ХӀара хӀума тӀе ца лаца, и къахьегна болу кӀентий бац, церан тӀаьхье ю ша боху юха. Дела, со коьрта ву хьан ца лоцу, хьо церан тӀаьхье мо, хьо дош, тахана цу иццал къахьегна болу. Цу дайшна тӀехӀоьттина дош аьлла ма ца яхь хьо. Ӏумар бин Хаттаб яц стаг аьлла ма ца яхь хьо. ХӀа? Дера ца яхь, мичахь ю шу? Хьан дайша голубойшал дӀайолу хӀумаш ю, зикар деш ю аьлча, царна дуьхьал йистхила ма ца яхь хьо къотӀа, хьо хӀун ю вообще, хьо хӀун нохчи ю? Иццал къахьегна бо, представь, и ма боху аса, автор, и хьуна хаьа цигахь дерг мел къахьегна цара, и тӀе ца лаца, и шайн зударий кара ца бохуьйту. Тахана просто багара дош даккха ма ца яхь хьо царна дуьхьал, хьо хӀун нохчи ю боху, аса, сан хаттар ду. Беро сайна иза хезначу хенахь цхьа тамашийна цхьа дагадейтина дуьйцуш хаза дац, я бит бу Ӏумарс бийцинарг, я, короче, да, дукха грубо ца аьлла ас иза, ну, цхьа первый выскочить дина дош ду кху коьртачуьра. Иза аьлча, цхьа тамашийна, цхьа секунд 5 соьга хьахьийжира иза, ас иза хӀун аьлла ца кхеташ дуй, то есть, оццал герой волу, оццал чӀогӀа къона волу Ӏумаран со иза, ас иза аьлла цецваьлла, короче. Цул тӀаьхьа уже более аккуратно дора къамел, уже суна динах лаьцна ца дуьйцу вай, вай къамел цхьаьна догӀуш дац аьлла. Оцу хӀуманна тӀехь барт хилла уже дальше политика юьйцург ю вай, вай къам дуьйцург ду вай, TikTok, что угодно, дешёво мел долу хӀума дийца реза ву со, царна дин ца дийца хетий аьлла. Ца, иначе барт чӀогӀа боху боху хӀумано. А хӀунда аьлча лерта саго воспринимать до къамел ма дац иза, шу дайша, иштта хилий, вуьшта хилий, кхулла хуже юй, яций. ХӀинца я къонахий хьабахкалц, оказывается, вай дайшна хӀума а ховш ца хилла, кхетий. Ерш хьан баьхкина кхара, оказывается, кхара дош аллалц. Шаьш харц новкъа буй ховш ца хилла вукхунна. Маршалла ду шуьга, кхел чу баьхкинчаьрга. Халиф, иза хьан и суперпрограмма яц, и хьан дийш долу. Иза поисковик чу, и цхьа лаьцна хӀума дуй аьлла, цхьа хӀума язъян хаар дарий хьуна, штаны, брюки, аьлла, и тайпа хӀума. Да, хила хилийта иза, хечу боху. Давай, давай, я го, вала, ну, ма дела, чу-чу, хаттар, маршалла. Хал, иштта оха цхьана буьйсанна долу маьнги кӀел бер а теттина, кхара процедура йицина, заблокировать йина, хала хьадаьстина. Ну, ма дела, чу-чу, гӀуллакх доцуш хеттарш. Просто 54,70 дац хьадис, и деш аьлла, цу буьйсанна заблокировать йина. ШолгӀачу дийнахь суьйранна далахь, буьйсанна далахь, хала хьаяьстина ю хьуна сайт. А Дела гӀуллакх доцуш, ма елахь чуьра запрос. Ши Давила сага заблокировать йиш яц. Сам яц, сан хьо хьажийти бара сан. И тӀаккха и хьадис дацара, и маьнги кӀел бераш теттина долу. И юха дарий чохь, и юха разблокироваться динчу хенахь, Дара, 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 со хьажа ма хьажа чу ваьлла специально. Дара, долуш ду хӀинца дӀадеша. Со сразу хьажар и дӀадаьккхина моттар суна цара, хьуна санна. Ну, хачкар гур яцар те, хила хилийти те, бо интересно. Давай, ладно. Кера лаьмнаш кхуллуш, лаьлла хир бацара, латтацара, дугӀу даг ма ду, вай, юбканаш йоагӀу, кучамаш йоагӀу, лелаш йола леламаш, лаьмнаш кхуллуш муха лелар бу уьш? Хачкхал ма еза хьуна тӀаьхьа. Говр хьокхуш хачкхал еза хьуна тӀаьхьа, короче, да. Бусалба тӀаьхьа хила езаш бай. Цара и цхьа а юьйцуш яцара, тӀера хеча яьккхина хилла, или хеча охьаяьккхина хилла, или йиттина якъаелла дӀа а воьллина хилла, мел дукха ду иза хечийца лаьцна дийца йиш йолуш хӀуманаш, цхьа хӀума дац цигахь суна хеза. Дагадеанчу дӀадешийтиш хаза хьадис ду, дукха деза суна. Хьо дӀадаккха лаьара. Везде, хьо. Сахих Муслим, Бухари сборник шу шуна. Хадисы пророка. Абу Тальхи болел сын, у Абу Тальхи болел сын, который умер, когда Абу Тальхи не было дома, бо глава узиш. Сообщается, что Анус, мощный кӀант, Анус и Ибн Касир чӀогӀа дика кӀант. Ма дара деза хьан. Сообщается, что Анас, да будет доволен им Аллах, сказал: у Абу Тальхи, да будет доволен им Аллах, болел сын, бо, который умер, когда Абу Тальхи не было дома. Цхьа наложница бала вогӀанча, дӀаиккхинчу тӀе ду хьуна. Вернувшись, Абу Тальхи спросил: «Как дела у моего сына?» Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала, бо: «ХӀокхун зуда ю, ар мила ю уже хууш дац шуна, иштта къамел кхузахь дахьа». Короче, наложница хила мегаш ю шуна ар хьуна, короче, шайн кхеташ шу. Жена ма ца боху кхузахь. Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала: «Он совсем успокоился». Эда хӀокху, представь, де, дӀа хӀун даьккхина хьовсийша хӀинца. Цу хенахь дагадогӀу шуна, он спокоен, чем раньше, дари дагадогӀу шуна. Представь, де, дина-кх цара изменение, вай шайн де дӀа да, аш. ДагадогӀу, мила ву, ламах ву. Цу хенахь доьшучу хенахь, он спокоен, чем раньше, бохуш хӀумаш дара. ХӀокху хьажал хӀинца хӀун ду. Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала, бо: «Он совсем успокоился и подала ему ужин», яздина хӀинца. Прикинь? Ай, шайн де до хьо аш. И он поужинал, а потом переспал с ней, яздина хӀинца. ДагадогӀу цу хенахь иштта дацара яра, шу дагадогӀу шуна ара доьшуш? Хийцан баха, Халиф. Ва иштта-м ца дийшара ша, ас цу хенахь иштта ца дийшара хьан. Ас хӀокху чу 54,70 ма даздинера сан. КӀант велла аьлла, движение яьккхина дуй? Ду дера, ду дера, ду дера. И ма боху, ас цу хенахь иштта ма дац. Уже цӀандина цара. Он совсем успокоился, боху кхузахь хӀинца, и подала ему ужин, бо, и он поужинал, а потом переспал с ней, яздина ду кхузахь, и ас-м ца деш. После чего она сказала: «Похороните мальчика». Наутро Абу Тальха явился посланнику Аллаха и обо всём сказал ему, бо. Он спросил: «Вы спали вместе этой ночью?» Представь, де, вообще кхин хьадис ду. Прикинь, Дела да ду-кх. Он спросил: «Вы спали вместе этой ночью?» Вукху тӀехь хӀун дара хаьа? Вы провели эту ночь. Да? Вот, Дела реза хила. Вы провели. Суна дагадогӀу, ма аларе дарон, вы провели ночь вместе, дарон цигахь. Всё, хьажал, Дела реза хила, массарна хьал, суна а ма ду, ас хӀара ца деш, ма хаьа суна. И вы провели эту ночь вместе, яздина кхузахь, прикинь, не? И он поужинал, а потом переспал с ней, после чего она сказала: «Похороните меня». Наутро Абу Тальха явился к посланнику Аллаха и обо всём рассказал ему. Окей, шадик дуьйцуш ма дуй, мел динарг, мел лелинарг. Он спросил: «Вы спали вместе этой ночью?» Абу Тальха ответил: «Да». Тогда пророк сказал: «О Аллах, благослови их». И долуш дара, и впоследствии жена Абу Тальхи родила мальчика, и дара. Халиф, и суть хийцина ма яц цара всё равно. Суть ца хийцинехь, окей, хьажа, переспалсне ма дац цигахь. Интимный муха дац цигахь? Сабар дела. Вы провели половую. Не, муха дац, Али, дагца, сабар де, суна хӀинца дагадогӀур ду, сабар де. Сабар де, Али, суна ара ма дитал, суна хӀинца сайга уьш скриншот ма ю, цунца дика. Шайн дестал шайна хьожуш со. И хьадис шен полностью удалить дан мега ма цхьа хан яьча. Ас Бен Салман меттахь хьацан дийла шадиш. Таханлера наукаш тӀехь юкъа язъеш дац. Кулиев Къуръан тӀехь ду шуна, если что, дуй. Кулиев Къуръан дуй, цу тӀехь ду шуна. ХӀун ду бац де? Еш доьшуш долу и Талхьа вуй, бер делла волу. Цунах лаьцна яздина ду Кулиев Къуръан тӀехь. И хьадис дара, и хьастагӀа деш, иза хийцина цара. Цара, ас ца боху шуьга, дукха ца Ӏаш, гур ду шуна. Хьан цӀандеш ю шадерш. Хезий шуна, цхьа хьадис деша мегий ас? Вай селхана дийцинчунна касаться деш ду хӀара. Деша. Так, гуш ю экран? Со хезий? Гуш ю. Сообщается, что Укба ибн Амир поведал о том, что посланник Аллаха сказал: пройтись по горячему угольку или по острию меча, или починить свои же сандалии своей же ногой, что имеется в виду, непонятно, или починить сандалии кожей моей ноги. Любимее мне, чем пройтись по могиле мусульманина. Я не вижу разницу между тем, чтобы справить нужду среди могил, и тем, чтобы справить её на рынке. Короче, селхана и Умар вац, короче, зударшна тӀехь следить деш хилла. Цо следить деш хенахь, и зударий ара идча, короче, либо около могил, либо посреди цхьа меттиг могилашна гена доцуш, или царна юккъе цхьа меттиг справлять деш хилла цара шайн нужда. Цунах хӀинца кхузчу вуго пайхамарс боху: я не вижу разницы между тем, чтобы справить нужду среди могил. То есть и дӀабоьхкина болу нах особо разница яц бусалба динехь, они не считаются, их как будто бы нет. Так что нормально ду-кх, кешнийн керта а вахана, царна юкъе Ӏахийна гӀуллакх дина дӀавахар, походу. Со-м цецваьлла. Пайхамар шен зударий мича бохуш хилла, прямой дуьйцуш ду-кх вайга иза вовшах хьадисехь. Куда они обычно? Это обычно боху ду, постоянно они бода обычно, нис кешнаш улле охьабуьллуш хилла цара, по большому они ходили, даже Мекке упоминаться, цу кешнашийн название йоккхуш, цу кешнаш хьалха охьабуьллуш хилла аьлла. Цига охотник ву аьлла, начинает цига охьабоху хуьлуш хилла, кхунаш мича боху хууш ма хилий постоянно. Походу, пайхамарс аьллачунна иштта ссылаться деш, цига боьлхуш хир бу-кх уьш. Кхин меттиг я ма яц цигахь Саудовский Аравия, жимма ю. Шайга аьлла, и хьадис дацара Ӏайса деш долу. И цунах полностью кхета ма ца кхета. Сурхо, сан цхьа минот болуш, цара важа дари вай хӀинца дешиг, и карийна суна сайн до. Кхари дийр дуй хууш, шаран вай сохьрунт ма дини. ХӀинца кхул хьала доьшуш до кхари заблокировать йина движение сайтан ялли муха дара хьовсалаш. Так, 54.70. Сообщается, что Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, сказал: в своё время у Абу Тальхи заболел сын. А когда у Абу Тальхи не было дома, он умер. Вернувшись, Абу Тальхи спросил: «Как мой сын?» Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала: Сейчас он более спокоен, чем раньше. Это и цигахь дацара шуна. ХӀинца вай хӀума хьалха деш шуьга. И подала ему ужин, и дара. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость. Гой шуна? Он переспал с ней, дара шуна, хӀинца вай хӀума хьалха деш шуна де. Вступил с ней в половую близость, после чего она сказала: «Похороните ребёнка». На утро Абу Тальха пришёл к посланнику Аллаха и сказал ему обо всём. Посланник Аллаха спросил: «Вы провели эту ночь вместе?» ХӀокхунна меттана вукхунна хӀун дара дагадогӀу цхьанне? И вы провели, дара ма чувство вроде бы. Да, да, да. Вы вступали в близость, да, да, мудрость, да, его доход свободы. Так, свой сравнить, да, чтобы давай, худи духа, вож доход тоже, аж доход тоже ты. Короче, редактировать деш веш хӀокху цига, получается, обновлять деш. Хезин, а? Ну, хӀокху вай сравнить туман ду, так, гуш ма дуй, дуй. Посланник, ну, обо всём рассказал. Вы спали вместе этой ночью? Ду хӀокху хӀинца язина. ХӀара старый вариант ю, хӀара дуьхьал деш. ХӀокху. Один и тот же, вы провели разных хадис, да? Цхьа хьадис ду, хӀинца вай дуьйцу хьажа. Вы провели эту ночь вместе ду кхузахь. ХӀара хӀинца язинарг ду. Вы спали вместе этой ночью ду. ХӀинца долчун. ХӀара 44. 44 ма ду яра, ваша хьажал номер вукхун. Хьажал. Из 5470 аьлла ду кхун название. Да. Просто чё, го? Хьажа? Да. Вы провели эту ночь вместе ду старый чунчуа. Абу Тальха сказал: да. Посланник Аллаха сказал: «О Аллах, благослови их». Впоследствии Умм Сулейм родила мальчика. Это. По смыслу это один. По смыслу, смысл цигахь муха ду хьажа. Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала: «Он совсем успокоился», и подала ему ужин. И он поужинал, а потом переспал с ней. Кхетий, ладогӀа, хӀокху муха ду хьажал. Абу Тальха спросил: «Как мой сын?» Умм Сулейм, мать ребёнка, сказала: «Сейчас он более спокоен, чем раньше». Это хьалхачул чӀогӀа спокойно ву аьлла хӀокху. Он поужинал, а потом вступил с ней в половую близость, боху. ХӀокху хӀун дара? Он поужинал, а потом переспал с ней. Это всё равно подмена понятия, я ма йи кхузахь массо а. Аса мара кега хӀун дан деш ду, ша ма-дарра Ӏад хӀунда ца дитинара. Это вопрос. Уже, значит, кего план ю-кх церан. Иштта хийца дагахь бу, уже кечамаш беш бу-кх уьш усиленно. Суна хӀун хеташ вара цхьа хеташ? Автор, деш цо хьадис децар? Да, да. Между, среди могил. Суна хазан ца хезна. И ахь деш цо хьадис юха дешан, цунна полностью ца кхийтар со. Разобраться. Короче, давай экран трансляции еш вариант вай. Короче, яр вообще хьенан хьадис ду, яр Бухари, шейх Аль-Албани сказал, достоверный хадис, сахих. Книга о похоронах или о похоронах, похоронах, неважно. Сообщается, что Укба ибн Амир поведал о том, что посланник Аллаха сказал: «Пройтись по угольку или по острию меча, или починить свои же сандалии своей же ногой, любимее мне, чем пройтись по могиле мусульманина». Короче, уголь. Со сандалиш хӀун бадар деза, абсолютно тӀаьхьа вац, ну, короче, горячий уголь и по острию Мича, имеется в виду, ирс урс тӀе валар волехь ду шена, чем пройтись по могиле мусульманина. Вроде тут непонятно, он имеет в виду, что могила мусульманина ценная ю иза ала гӀерта иза, или важная ю иза ала гӀерта иза. Или, может, или имеется в виду, шен любимый ду, труднее. Шен гӀоле хета бу цо, мне любимый ца боху цо. Пройтись по улице. Цо хӀун боху? Ша урс тӀе вер вара ша, йогуш йолу агӀор тӀе волавелла вара ша, бусалба тӀе каш тӀе волу ца вала бохург ду иза, нохчийн маттара дерзийча. Хорошо, но продолжение интересное ю. Я не вижу разницы между тем, чтобы справить нужду среди могил, и тем, чтобы справить её на рынке. Рынок. Базара телчи, цу кешнаш тӀе телчи, один чёрт ду боху цо. Да, да, иштта, короче, да, юкъе ваьлла санна лоруш ву хьо базар юкъахь, кешнаш юкъахь. Собарнеш, иза понятно, юкъа меттиг хӀунда бац, кхеташ вац, вроде бы. Зударий бац, зударий бац, кхетийта боху, кхетийта боху, базар юкъа дӀахӀоьттина телчи, хьо пайхамаро вегаш лаьттачехь урамехь дӀасацахьош, миччанхьа дӀатуьйсуш бахарий. Собарне, ас яхьанчунна иза, только со нийса кхетий, короче, ира урс тӀе гӀолла вара гӀоле дара суна, тӀаккха йов угар лаьцна цу тӀе гӀолла вара гӀоле дара суна, церан кешнаш тӀе гӀолла воьдучул аьлла. Шен, короче, кешнаш юкъахь бехвалари, рынкехь бехвалари, цу юкъахь цхьа разница ца хета. Короче, вот, вот, лар тӀулуш ву хьо. Иштта боху цо. Да. Дац, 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 даже дац шун, царна дийца хӀун доккхуш ду? Урмо вач, не, собар де, собар де, собар де. Урмо вач лаьттача обычно, не смотревши по сторонам, дӀасацахьош, стаг во, зуда йо, бер доцу, миччанхьа охьахууш, бехлуш волу стаг вац, цо хӀун боху хаьий шуна? Ахь кешнаш тӀе хьала а ваьлла, чурт тӀе хьала а ваьлла, цу лакха тӀера охьателчи, базарахь телчи, один хрен ду боху, хьайн маста йолчу дӀатела боху цо. Шу ма чӀогӀа цецдойла кхунах, цхьа доккха хӀума, цхьа гадат деш вай шуна аш тоху. Сиха ву, МГБ вацара, цо хӀинца дац бахара. Савин хьажа МГБ. Цо боху хӀун ду, хьа, типа, и хӀуманна тӀе воцучула угар более болезненный ма дой, цуьнан урс тӀе валари, угар тӀе валари. Цу тӀе вер вара ша, как бы, шу боьха кешнаш тӀе вор санна боху дац цуьнан. Йо, в конце боху цо, ша кешнашкахь бехвалари, дац, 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 дац. Кешнаш тӀе нишка ма гӀо боху ду цуьнан. Итё. ХӀун бара? Кешнаш керта нишка ма гӀо боху ду цуьнан. Нишка ма гӀо боху ду. Туалет, по-другому. ХӀоштан олу цунах, нишка, иштта олу. Цо ма аллара, короче. Шена разница ца хета аьлла ма яздина цо. Я не вижу разницы между тем. Короче, ас хьадийш дуьйцуш ца хеза, иза, я думаю, иза дика дац, базар, пайхамаре зудри, абарде, пайхамаре зудри, абарде, собар де, цхьа минута. Пайхамаре зудри обычно мича арабоьдуш хилла, Меккехь долу кешнаш хьалха охьахевшина биттавелча хилла бохуш, хӀокху хьадис ду, агӀо бо, цига ма гӀо аьлла, дера ца бо, именно цига гӀо аьлла. Ӏумар бин Хаттаб, уьш мича богӀу хууш, цу кешнашка охьахиъна Ӏаш хилла. ХӀорш биттел кешнашка богӀий хууш. ХӀокхахь кешнаш название тӀехь ма ю хӀокхахь йохуш. Ас хӀинца дӀахӀоттадо-кх шен девел докъа тӀедеттарг. Мы видели тебя, боху. Ламанхо, со нийса кхетта аьлла хетий хьуна? Ас хӀинца И типа гинийла цхьа, типа хьоьх куьг Ӏоттучула, и цхьа боьхалх куьг Ӏоттар дара бохуш санна, цхьа иштта хета суна, наподобие. Нийса бах, нийса бах, шайн мача тӀехь кешнаш керта хула бехьа волчул атта хула ца боху цо, тур тӀе гӀолла вагӀий, ало тӀе гӀолла вагӀий. Хьажа, цхьа олуш цхьа хӀума дара, хьо ловчул, муха ала, нанос. Оцунах хӀуъа лара воле до оле. Цхьа иштта наподобие хӀума дац иза. ХӀунда аьлча в конце хӀунда язъеш цо, и рынкехь бехваларе, цига бехваларе шен разница хетара. Хеза шуна, и рынок яц, может, чӀогӀа дика меттиг йолу дена иштта. Рынкехь бех ма ле, кхуза бех ма ле, вариант. Рынок дуьйгӀа меттиг лоцуш шу, хьо рынкехь, короче, чекхволуш, постоянно цхьа доӀанаш деш лелаш ву. Сахих аль-Бухари, 13-я глава, о выходе женщин из дома по большой нужде. Нохчийн маттахь даьккхича, буьйсанна битта яла зударий бахар меттигах лаьцна иштта цӀе хьадис ду кхаьра. Ма-дарра дуьйцур ду вай хӀинца дуьйна. Передают со слов Аиши, да будет доволен ей Аллах, что обычно для удовлетворения большой нужды жёны пророка выходили по ночам на Аль-Манаси, обширное открытое место близ кладбища Аль-Баки в Медине. Кладбище и цунна уллехь хилла хӀокху битта йолу меттиг. Что же касается Умара, хӀара вай ночной охотник, то он часто говорил пророку: «Заставляй своих жён надевать покрывало». Однако посланник Аллаха не делал этого. Это, ну, короче, не делал это. Однако посланник Аллаха не делал это. Однажды вечером жена пророка Сауда бинт Замъа, которая была высокая женщина, вышла из дома. А Умар обратился к ней, сказал: «Поистине мы узнали тебя, о Сауда». Мы узнали, бохуш, Умар ша вац, целая бригада уже бухойшин, пайхамаран зударий хьийзош, короче, приходишь. Мы узнали тебя, о Сауда. Он сделал это, желая, чтобы было ниспослано откровение о необходимости ношения покрывала, бо. И Аллах действительно ниспослал такой аят, бо. Представьте, хӀокхо и мохь бечу гӀарчӀа гӀад амале Аллахи пайхамари иштта юкъадаьлла ду кхара аят, хӀара зударшна тӀе хӀумаш ван еза аят по причине Умара деана ду-кх, хӀара тӀаьхьара ца ваьлла. ХӀара битта яла, чишта яла, цхьана метте хӀара зударий бац, пайхамар уьш боху бита а ца битина хьо. ГӀад амале, хӀокху Умарс юкъадаьккхина ду-кх хӀара зударий бац, 21 веке галеш чохь. Зударий лелар Умар бехк бу-кх. Аллах вина пайхамар хууш ца хилла-кх и даита дийза, тӀаьхьара ваьлла аьлла. ТӀаккха хӀокхахь кечдеш долчохь ца боху цо, боху, хӀокхахь хьажа кечдешан название ю хьуна яздина. Выходили по ночам на Аль-Манаси, обширное открытое место близ кладбища Аль-Баки в Медине. Уггар беза нах дӀабоьхкина меттиг ю хьуна хӀара. Хетара? Прямо цига бехлуш хилла кхуш. Суна цхьа кхин муха дийца дезара. Ой, и туалет яйша шайна аьлла цхьа аят, хьадис цхьа аят, хӀума да дуй вообще? И хила еза шуна шу аьлла. Муха хьадис дуй? Хьажи цӀа баханаш бац, хьажи цӀа баханаш ларам эц метке биг ма биг, и кешнаш дац аьлла бакъ йолуш циге. Ког боккхуш ховш хила деза уьш циге, дан хӀума де ког ца биллийта. Аса хӀун боху, хӀинца и тӀехь хӀумаш йолуш йоцуш зударий ара а лелхаш, и гӀамарш охьахуьйш ма хиллий уьш. Цигахь дуьйцуш ма даций, церан сартийраш яра цигахь лаьтташ, цхьа мобильный туалеташ яра, вообще яра уьш аьлла дац цигахь, цхьа кешнаш долчу цхьана охьахуьйш хилла уьш, и цхьа тӀажимаш. Аравоьдучу правый ког чоьхьа ван, левый ког цӀера ван бохуш, и хӀун ду? Вот и ду-кх, и хьажа, вот и ду-кх, и мичара даьлла, чу воьдучу хенахь, хӀара ког хьала баккха, важа тӀехь баккха, доӀа де бохуш, и ша дерриге ду, шин кибички тӀе охьахууш хилла, правый кибички тӀе хьала ког билбеш хилар бу цигахь. Туалетехь, гӀум тӀехь туалетехь кхара инзаре болх бу, цкъа гӀум кего хьаьвсина шу, юха чу оьхуш. Всё равно, что чудо, цхьа цӀено духуш, цхьа хӀума деш бац и нах в любом случае. И ас ма ца боху хьоьга, дон, цигахь 2 метр ор даккха. Ну, къайлабовла шайн и гӀуллакх дечу хенахь, къайлабовла шайна цхьа хӀума ян ца еза, хӀун йина, дон, цхьа жима хӀума йина, дуй, хӀуш, ара целая бригада ма хилий, цхьа тӀаьхьа лелаш, кӀелхьуьйш. ХӀума, цхьа хӀума еза. ЧӀуьргаш тӀехь езар ма яра, сиха хьалуьзур ма яра, цхьа ши таг ван ма хиъна. Хеза шуна кхин цхьа интересный хьадис карийна суна. Интересно дара, дӀадеша ас. Деша. Так, сабар делаш. Гуш ма ю. Так. Сообщается, что Асаб бин Джассама, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды у пророка, который проходил мимо меня в Абве или в Ваддане, спросили, допустимо ли нападать на спящих многобожников, в результате чего могут пострадать их женщины и дети. На что он ответил: они принадлежат к их числу. Кроме того, я слышал, как он сказал: заповедным может являться лишь то, что принадлежит Аллаху и его посланнику». Короче, со жима волчу хенахь, цара тӀом бечу хенахь, зуда йистехь йоккхуш, беран кортах куьг хьокхуш, иза йистехь доккхуш, чисто цхьа урс буйнахь долу, къонахан мем урс ца тухуш, короче, цхьа чӀогӀа достойный Халиди, Умари, Ӏели, уьш, короче, чӀогӀа иштта цхьа честь соблюдать еш воинаш бу аьлла, бийцинера соьга кхузахь хьадуьйцуш дерг, короче, зудделла, берделла разница яц цара. Они принадлежат к их числу. Зударийн, берашийн цигахь цхьа шанс ма ца хилла, дуьйцуш ма дай иза. Уьш хӀума первый добыча ма яций, сразу дӀахьуш, нагахь санна дуьйцуш дацахь, дӀахьуш ду хьуна уьш, церан цхьа, цунца лучший вариант мел хилла церан. Дийна а висина лай хилар ю, или на месте шен ден цӀийне вер ю. Короче, и шиъ выбор яц церан цигахь. И ма ду, вайга иштта дийцина цара, иштта хаза дуьйцуш массо а агӀор дац. Ӏумар, Абу Бакар тӀулг бихкина вара, хӀара шиъ бихкина вара бохуш дац, иштта массо а агӀор дац. ЧӀогӀа ошлифовать дина цхьа тамашийна дийцина вайга. Амма дара хиъча, в общем, кхечу кепара до. ТӀаккха цец муха ца вало белхарах. Иштта дийцина-кх вайга, хаза дуьйцуш дийцина-кх вайга. Эвлашинца. И молланаш бу уьш вай коьрташ, хьийзийна дац, эцу Фатхьи тӀера дӀаволавелла, цара иштта ца хаьа хууш. И харц дерг дуьйцуш дийцина-кх вайга дона. Эвлашинца. Хьийзош бу хӀинца, со гӀуттуш бац хӀинца, цу дуьйцург ца ган дона. Кедахь яра и шура, короче, и цхьа случай бан хилла яц иза. И шура кедара дӀа а белла, и цунна, короче, иза верас нисвелла, и цунна бохуш. Хьан дуьйцуш бу уьш, хӀинца кхин яхь ца хеташ, хӀара нах, дона, хьашт доцург дуьйцуш бу, юкъара цхьаъ хьадаьккхина цхьаъ дуьйцуш ду бохуш. И ма-дарра, и гӀуллакх шорта ма ю, и случайш цара юьйцуш, ну, племянницега, верса, милийтина, бухбайтина, и нах арадайтина, важдайтина бохуш ду, и мел ду-кх и шура яра гӀуллакх дуьйцуш. ХӀокхо цхьаъ хьаийцина, и цхьа случай хьаийцина, иза кедахь хилла, и хьакхвелла вацара, дац, важа дац бохуш. Целый Нохчийчоь лелош ву-кх и стаг.